Saya sebenarnya cuma butuh dana itu, saya sekitar 2 T untuk bayar kapal, TC kapal 1 per 1, itu pun nanti ada support dari dia ketika kapal saya kita sandar di pemuatan, waktu itu pasti dibayar 20%, selesai muat bel keluar pasti dibayar 20%. Di sana pasti. Ya, hati-hati manitir Parbogor. Setuju sih, Pak. Saya ulang dohot Zoom lagi manitir. Kalau enggak nih, berarti lebih ke mungkin lumayan tapi, Pak, kalau misalkan nih, project ini kita Masa lang tarbege suarana lo. Coba ya, Pak, gitu ya. Mau coba itu possibility-nya tuh. Lang tarbege suaramu Parbogor. Hati-hati dalan. Oh, ya, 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 ya. Ama duduk mana nih, tapi naba inon. Andalan. Oh. Memang itu nih. Halo, tai hati-hati ma, ulang dohot mar-Zoom tingki manitir. Oke. Oke. Oke, makasih, makasih. Yo. Halo, Dear. Halo, Dear. Halo, Dear. Nathan, ada Dear, Nathan? Demikian, Tua. Sehat ya, Bang, ya. Ya. Sehat ya, Kak. Ini si Dear nih, adik-adik. Adik nih, adik. Yang Horas nami. Horas. Bandung atap Depok. Oh, ini mau. Ya udah menjai puncak. Oh. Aku dari. Ulang. Jam 10 udah dibuka kan? Aduh. Jam 3 dibuka. Iya. Jam by schedule ta? Jam 9, Ben. Ai marang undangan orang. Apa rumah? Ai dong undangan via Zoom on jam 9 ya, Ben. 30 Oktober jam 9. Cuman masuk angka kita, larong tenru, malam ini waktu sana. Jadi, sono nih, sesi B. Anggo di undangan jam 10 do. Oh. Ada tuh nih. Ai do. Oh, Zoom ibuka jam 9 berarti itu. Zoom, ya. Ya, mengenai tema itu, Mak. Tapi memang baik kopi tuh kin HP. Ah, boi dope, sopan dope. Horas sobat haganupan. Horas, horas. Horas, Bapak, horas. Horas, horas. Horas, songon na malum dope. Jam 3 dope buka. Anggo nina nangka jam 10 memang. Jam 10 sampai selesai. Cuma Zoom ni buka jam 9. Oh, itu nih. Ya, makasih Bapak. Oh, jam 10 ya. Jam 10 WIB do kan? WIB. Emang. Lang alani anggo hanami jam berarti jam 11. Halo, ti, Balikpapan tene. Ya, horas, horas. Berarti Riado dan siapa kon, tadi nak berarti ji, si Nah, saya naik. Isi rekam. Ai, helani tulang Haloho. Si Jepsi, Tua Jepsi. Ya, domma aktif ibagas grup do tongon, domma masuk. Ah, domma masuk. Oh, Lae Penji, siapa Lae Iham? Ham, an, jemaat ja do ham, Bapak? Salemba, Salemba. Salemba, oh, ya, Salemba. Ya. Kenapa kon sanina on Riap Pemuda, ya, Cililitan, hanami Salemba. Oh, itu nih. Ah, ma ro ia. Ya, horas. Horas, horas. Songon temu kangen do nih. Nah, sekarang. Aduh, jodoh ma si tua kapten, nah. Ponjeruk. Ope senior, senior Lampung. Si tua Hartono Sipayung. Jodoh ma sekretaris Surabaya, si tua Batiar. Sukses usaha ni, bah. Mantap, horas uhur. Mangihut berita ni ham. Horas, Sobat Gaduh. Ya, horas, horas. Horas, Porangin Salemba. Horas, horas. Ya, horas. Apa kabar? Baik, baik, Lae. Oh, tambah gemuk aja ya. Iya. Ini suaranya apa? Tertangar do, Lae. Ada juga diboto si tua Elida nih, suka baca statusnya juga nih, ibu dosen. Lampung. Ayo do, dosen Lampung. Tapi lang sompat ni pajumpah, au Lampung terakhir tahun tamat 12. Nah, lang sompat pajumpah. Wis, mic-mu, boto, klik jo be mic, mic, mic. Ah. Oh, lape pagara. Ipojam lape gara. Horas banta ganupan. Horas, horas. Horas, horas. Orang baru terekspos ke Distrik 7, boto Kostan. Anggo i dunia maya, baru. Dunia maya marcandaan tene. Jadi tahun 95 masuk hu Bandar Lampung. Jadi selisih jalan hita, boto. Iya, iya. Mungkin si tua Sipayung ma senior nami jainan. Iya, iya, senior huda itu koma. Guru nami dia, guru nami. Anggo goranmu terkenal do i Bandar Lampung on, tapi rupamu ope ga huida marbual. Pas koma ni anggo screenshot on andin pas ma, santabi itu rukuam, santabi. Gitu, kira si pemuda si kuliah Lampung. Iya, iya. Malas uhur. Ya, malas uhur pajumpah, ya. Kita online tene. Anggo boi namin kopi darat hinan lang kopi kon lang pajumpah. Jakarta tepi Bandung tene. Ya, apa kondisi Bapak ini kan. Ya. Terima kasih. Ya. Horas Kebon Jeruk. Kebon jeruk, kebon jahe, ada kebun di Jakarta ini kan. Rani itu hasil kebon jeruk. Dari Tanjung Kobun, aduh, Tanjung Senang. Kemiling. Ingat sampai Tanjung Senang, Bapak Kostan. Oh. Ingat kan dope. Ada Way Halim, panjang Teluk Betung. Iya, emang pas mah. Anggo Tanjung Senang, lape tanda Lae Kostan ai. Age, harangan pe ra anak enggak hai. Harangan dope ai, harangan toras betul. Dulu itu waktu jaya-jayanya perumahan Korpri ya, ya lah ya. Oh. Waktu jaya Korpri. Ah, iya. Iya, iya. Ah, arah hujai ma ai. Anggo sonari domma jadi kota rame, iya, iya. Boi ma hujon sali-sali holi anggo rapat koordinasi. Ya, iya. Mantan kursek don. Kusangka, kusangka dia kena mantan titik-titik ni muara mantan. Rando masuk kolam. Rakor sampai ma hita, madomi di tua Bansen Damanik tene. Itu nami. Sampai ma hita rakor. Sampai. Oh iya. Kalian manori sawit tadi. Iya. Horas Sampit. Horas. Sali-sali rakor Sampit ma hita, Sampit. Sosok. Halo. Tene, situ nami. Ase manorin-norin kelapa sawit kita Sabtu. Anggo lang Surabaya, Bali. Halo, Bali, Bali di hari Bali. Anggo lang Balikpapan. Halo, Balikpapan. IKN, IKN. Pas ma ai, boto. Songon, pas do on, ini natori, Pak. Iya. Ibaen lagu Simalungun i tene. Atik lagu Simalungun rohani, atik rohani, tapi na rohani, kan na rohani, na rohani. Ini inang na bujur kan rohana na rohani, kan? Ai. Udah tong lagu-lagu rohani. Asal mulang jam. Iya. Admin ni, host. Nasiam par admin, admin guru Purba ini. Oke, kan? Hostnya. Dapat si Koko. Iya, itu. Aduh, bani ting, aduh, bani ting ting nami. Iya. Aduh, parcel ini datang, bangsa ini datang karena buat John Nathanael, Saragi Sidauruk, Selat Tengah. Lang, lang, ero, dulu level book dulu. Ya kan, naik John Nathanael kemarin ini. Atau Sidauruk. Bayangkon ma kan, adong laeku kan i aha, i Bekasi, borhat bana laho pakorjahon lape puho gellengna. Mulak bana korjaanna mamodop gellengna. Nai ma, nai ma siklus ni. Hape na botoh. Tahu-tahu, tahu-tahu udah besoknya udah minta kawin anaknya. Ke Lampung pendeta itu ya, Pendeta Purba siapa? Menggantikan Pendeta Sriaman. Oh, Krisman. Ah, Krisman ya. Pendeta Doktor Krisman. Iya, baru selesai dia ngambil ininya ya. Ya, doktoral. Doktoralnya. Belum, ini nanti tanggal 6 ma dia ke sini sama-sama praeses. Serah terima. Oh, serah terima ya. Iya. Metro kapan, Lek, dibikin GKPS di Metro? Belum juga, belum ada progresnya ke sana loh. Karena pertambahan warga Simalungun yang ada di sana maupun yang ini belum ini. Belum ada ya. Kalau yang sudah di HKBP itu nggak mau pindah ya? Kayak orang siapa? Elinsa Simarmata itu nggak mau ya? Lang ma sompat ijai, adong do homa ni marga Purba ijai kan. Oh. Ya sudah ini juga, tapi sudah majelis juga di HKBP ya? PIB apa di GKSB. Kurang tahu saya. Ya, nggak enak juga. Sudah inilah gitu, sudah at home di sana gitu, di gereja. Iya ya. Ya, mudah-mudahan nanti semakin berkembang, semakin banyak yang datang ke sana. Dulu lahir berapa di sini, ninggalin tahun berapa dari sini? 92 akhir, 93 awal. Berarti sudah memang sudah lima ya, sudah lima kuria ya. Belum, iya. Belum resort ya. Udah resort, belum resort, ya? Belum resort, tapi sudah ada Kotabumi, Bratasena sama Metro, Bandar Jaya. Kotabumi, Bandar Jaya kan sudah. Belum. Ya? Sudah. Kotabumi, Kotabumi. Kotabumi itu yang orang-orangnya yang tua apa, yang mantri ya, tulang mantri itu. Itu belum, dulu dia masih bapak si Santi, masih bapaknya si ini dulu. Si tua siapa? Sinaga itu? Iya, iya, yang mantri kan? Mantri tentara. Bukan tentara. Iya, iya, Sinaga. Mantri Sinaga. Iya, iya. Sinaga marga Tarigan. Iya, di jodoh ma niombah ni tulang ai, Harapan Indah. Di Ancol ya? Ancol, Resort Ancol. Udah pindah, udah pindah lah ya, udah di Harapan Indah, Bekasi. Oh, dari sana mereka. Iya. Harapan Indah itu Resort Bekasi ya? Masuk ke Cempaka Putih, Cempaka Putih. Si apa namanya? Si Nelson. Ah ya, Ferry Nelson. Ferry Nelson, si Ferry. Ya. Kalau si Nelson ada lagi kan? Nelson Tangerang. Iya. Itu gimana itu? Kok nggak pernah kelihatan itu? Iya, sibuk dia itunya. Apanya itu, pengacaranya itu. Oh, mantap lah. Iyalah, yang penting sukses lah ya. Iya, iya. Ulang tarida, mau ko ma. Iyo, porhanger Bogor, Bogor pe lagi dalan do ma on. Mana macet lah. Horas porhanger nami. Bah, 2 jam lebih macet. Wah, ya. Yo. Luar biasa memang. Berarti ma horahan halak liburan berarti. Baik. Ai kasoman lahat siko pe sanina Sintua Bismarck kaluar ma nasida ibani rest area nai tolai, pom bensin ai. Oh. Iya. Halani begitu menjelang pintu tol ai ma padat nini bana nangkin, anggo hanami nangkin lancar do ijai nian. Oh. Iya. Yo, berarti bahat do pira mungkin na terjebak berarti. Songon sana anak aisa, lae Sintua John Nathan Alvin ini terjebak macet ini nak. Iya, iya. Betul. Sintua apa, Sintua Jabenso pernah kena mana macet juga ini nak. Sintua Jabenso ini dia posisinya i dalan dope homa berarti. Mobil dope. I dalan dope, Bang, i dalan, i dalan. Ah, i dalan dope ini nak. Ya, mau lampu merah sih Gadok, Gadok, Gadok. Oh, Gadok. Berarti sarupa. 3 jam juga ini, 3 jam. Ini pe daerah Gadog dope. 2 jam ya. Iya. Alani adong pemeriksaan genap ganjil ai do ai kan? Ai do ganjil genap. Sebenarnya nggak parah-parah gini kalau pagi-pagi. Soalnya Kok pagi memang jam 7 ma nasida mulai biasana beroperasi ya. Iya. Tuduh homa ni weekend tene. Ai do, pajumpah. Wah, itu udah dibuka itu. Bisa nggak itu? Ikutin. Nggak bisa, nggak bisa ke kanan. Awas, hati-hati tapi ya. Iya. Oh, tapi udah berhenti juga itu. Ya udahlah. Tapi cuma karena ada tentara buka jalan aja, mereka orang pada ngikut. Oh, gitu ya. Iya. Mobil tentara itu ya. Jadi anggo sekretaris Bandar Lampung sonari, Le, Ya, Le. Anak ni niombah ni dokter, dokter ta, Oh, Saragi. Dokter PU. Yang dokter itu. Ibana, roh do ibana. Oh iya, datang ya. Jadi kubilang sama dia, "Do, itu pernah guru sekolah minggumu itu, orang yang Salemba itu," kubilang. Iya, tiga mereka itu ya, tiga ya? Tiga. Tiga laki-laki semua ya, ya, ya. Dokter semua katanya. Enggak, satu aja yang dokter. Yang di Medika itu. Enggak, sekarang lagi ngambil ini dia, ngambil sub, udah selesai kali ya, sub Oh. spesialis. Masih sehat, masih sehat Bapak tua itu? Sehat kan? Sehat, sehat. Wah, kalau dia kan memang fit terus badannya. Disiplin ya. Ya, tuh makanan juga disiplin. Nanti datang tuh si Prando di sana itu. Horas, horas, proses. Kurang bagus, kritik-kritik dan saran yang membangun kami sangat menerima, dan jangan lupa juga untuk aktifin post notification kalian agar kalian bisa tahu karya-karya kami selanjutnya. Terima kasih, teman-teman. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarku, Ham rajaki. Ham parholong ni atei, ase lang au mandolei, itogu Ham do au. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, Halo, selamat pagi. Selamat pagi, horas. Selamat pagi juga, horas, shalom. Horas, salam sehat. Salam sehat. Sehat-sehat ganupan. Ai ma tongon, ate itu, Pak. Selamat marrapat koordinasi ma hita. Iya, rapat koordinasi ma hita tongon. Nah, sehat horja haganupan. Tapi lape kumpul ganupan tu. Lagi mangan dope deba. Mangan, minum. Oke. Siap, ya. Anggo mangan sonari ma dokah cuma. Masih mangan. Au mangan, mangan. Au habis marjombor ope. Baru siap marjombor. Iya. Lape John Budi ganupan pangurus-pangurus lain. Pandita-pandita, pandita-pandita lape roh. Lagi ibagas dia, lagi ibagas. Oh, ibagas. Ibagas. Nah, kita kan di darat kita. Itu tahan darat tuh. Hamu na Salemba do on. Salemba do hamu on. Au Cililitan. Oh, Cililitan. Au Naomihan, aha do, distrik. Oh. Naomi distrik, ya. Kau terkenal lah kita, Bu, sama Bu Rahmat. Oh, lo terkenal, jai kamu terkenal. Oh, ale. Terkenal dong kita kan penyanyi Benny Tuhan. Anggo pengurus ni Naomi lang inang Lendi. Oh, ai ma da. Nomor sahap ma ida, tulang? Nomor sahap. Nomor. Halo. Halo. Lagi. Au baru siap marjombor ope, Bapak. Jalan Keramat 7. Ya. Nomor sahap ai inang sintua Lendi baru lagi dah. Ah, ada Keramat 7. Ah, Keramat 7. Masih Legas. Sonda Legas sore sama tua. Ini gambar ni ham. Tadi itu tulang. Au Simon Sihaloho, mantan ketua ni Sihaloho. Nah. Oh, iya, do, si Simon do. Ai do anak ni ham, do anak ni ham. Iya, udah ada, Pak. Ai ma da. Ai sona, sona tebak sora kena sora ni ham ai. Ai ma da. Siap lah, ada berpesta. Berpesta Sihaloho kan. Iya. Au lang bara. Horas, Bang. Bang Simon. Horas. Horas, horas, horas. Sehat, kan? Puji Tuhan, sehat-sehat. Amin. Amin. Cuman lang boi roh puncak. Ganjil genap. Kan, ganjil genap. Oh. Pesan mobil na genap usengan. Ase lengkap, ganti-ganti mobil. Si hulu ganti na kena nomor ni. Dalam boi. Oke, Bang, lanjut. Iya, iya, iya. Lagi ija do, Bang? Lagi kantor, Bang, di kantor. Kebetulan adong Surabaya. Ya, Surabaya lagi dong jumpa kon malegan nangkanai. Pas baru selesai. Ah, pindah kantor ni Anton ya? Sedati. Ah, iya, gantian. Ham, lao ham John, au roh John. Tadi dah coba. Domma lambin dao, aku lambin gale, urupi. Lagi pemandangan dari ija do, lagi pantai. Om, selamat siang, selamat pagi menjelang siang semua. Siang. Horas, selamat siang. Enak ke puncak ko. Simon, Bang Faisal, lanjut bawah. Kabar sehat-sehat, Pak. Puji Tuhan. Enak do tahu puncak. Lah, lanjut tahu deh, Bah. Ini saya sama yang kiai baru ambil dua aja ya. Cuman bantu panitia ni. Enak nggak Sarah panitia ni? Udah ada panitia. Nah, beres aja katanya. Pas lagi Batiar. Batiar Sihaloho. Jam 3 do mulai. Jam 10. Jam 10 ibadah. Tapi Jam 8 sampai jam 10 kan pendaftaran. Malam belum bisa mendaftar. Lape ibagi link na te, link pendaftaran lape ibagi. Hona macet do ra ganup, lape das i puncak panitia kan? Ai do. Macet nangkin ai. Belum ada, nggak ada suaranya. Dingin kira, Mas. Ulang paturuta tarsosat bani dalan na golap. Tangkap Ham tanganhon, togu Ham tanganhon, boan ma au, boan ma au bani dalan na torang. Gantihon sohana bai pardalananki, ai Ham dassa Bapa pangaduanku. Tangihon, tangihon au Tuhan, Ham do na parorot goluhkon. Tapi ulang, ulang paturuta kahou bani hagoluhan on. Haleluya. Haleluya. Tahu suara ada. Shalom ni hita ganup. Ya, domu hubani jam na domu tonduhon, domu lewat hita di lain kami. Bani hita ganupan Bapa Inang na dong i sekitar ruang pertemuan ope, ase masuk ma hita, ase dear buka hita ma ibadah. Horas Sintua Sostan. Salemba sudah hadir. Multimedia sudah oke. Sudah hadir. Oke, baik, dear pasirsir hita dirita untuk Horas, Bu, horas, horas. Rapat koordinasi kita dari sadari. Marizon Purba. Marizon Purba dari Bogor. Puji hita ma Tuhanta, marhiteihon na mandoding Haleluya 402, ayat 1 pakon ayat 2. Tama tarompet gear bape, sondandu pakon gonrang husapi pe, irik homa sarune gesor dampe, ampa pakon ogung marolol be. Puji ma sombah ma marhiteihon doding na lurlur ijin. Puji ma Naibatanta, sipargogo na tarsulur in, parsimada harajaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Sangap ma goran-Ni, ai ganup na marhosai, ningon roh mamuji ijin. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Ahata ma tarompet gear bape, irandu pakon gonrang husapi pe, irik homa sarune gesor dampe, sonai ampa pakon ogung marolol be. Puji ma, unduk ma bani parhata ni parurat in. Sombah ma. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Tungkotmu pakon simambumu do na mangapohi ahu. Dohot do Naibata bani sagala na mandilo goranni. Haleluya. Tahan Tuhan, hatundangan na togu, humbai ganup parutorot na i tanoh. Pitah Ham panjaga na gogoh, ondos ma Tuhan anaionmu, setor sasada hagoluhan. Ase tonggohon hita ma rapat koordinasi GKPS Distrik 7 sadari on, ase boi dear mardalan, gabe hasangapon ibagas goran ni Tuhan Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, isombah ampa ipuji do goranmu Tuhan, marhiteihon ni haganupan holong pakon idop ni uhurmu, na totap ondos i tongah-tongah ni pargoluhannami. Isombahkon uhurnami do hu Bamu Tuhan bani panorang on, ai ma parsaorannami, riap pakon haganupan, ai ma juak-juakmu, pendeta, penginjil pakon haganup majelis jemaat, marparsaoran hanami Tuhan, na hadir bani panorang on, i ma na laho manrapatkon, ai ma horin, na domma ihobaskon bani tahun 2021 on, ampakon na laho sihol mansosialisasihon program pakon RAPB bani tahun 2020 on. Ham Tuhan, marianan ma Ham i tongah-tongahnami, ai Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria, puji hita ma Tuhanta, marhiteihon doding, ai ma Janji-Mu Seperti Fajar. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur na tarsulur, roh do hanami jolma pardosa on hu lobei-lobeiMu, laho mansopotkon dosanami bani na buei in. Tandai Ham ma ahu, pareksa Ham ma pakon uhurhu. Tandai Ham ma ahu, pareksa Ham pakon uhurhu. Uji Ham ahu, papake Ham pakon dalanku. Itandai Ham ahu, o Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganup jolma. Domma ihatahon Ham ase totap hanami mangkaporsayai Ham. Tapi gati do hanami manundalhon Ham. Lang ihaporsayai hanami Ham marhitei na martenger ni uhur hanami hubani na legan. Holong ateiMu mangidah ganup parlahouhu. Ai ma tongon, totop do sai kahou langkahku. Ai sasap Ham Tuhan Naibata, Bapa paridop ni uhur, idop ni uhurMu do na mandilo hanami gabe arga pinilih pakon harajaon ni hamaliman i lobeiMu. Gati do iladungi hanami dirinami marhitei na marsipakulah-kulah pakon pasintong-sintongkon diri, halani ginjang ni uhurnami. Gati do hanami madabuh hubagas panlanggaron na lang iharosuhkon Ham. Halani ai, roh hanami mangondoskon uhur, tonduy pakon dirinami na gok dosa on hu lobei-lobeiMu. Maidop ma uhurMu bennami, bere Ham ma Tonduy Napansing in, pasintongkon janah mangajari hanami, laho mananda hagogohon ampa holongMu ibagas pandiloonMu hubannami. Mangidah ganup parlahouhu, ai ma tongon, totop do sai kahou langkahku. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganup jolma. Domma ihatahon Ham ase ihaholongi hanami Ham, janah ihaholongi hanami hasoman jolma songon dirinami sandiri. Tapi gatinan do hanami mardomdom, marsubil ni uhur ampa mapas ni uhur bani hasoman, na mangelek ma hanami hu Bamu, tompa Ham ma uhur na bayu bannami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, sonai homani dompak hasoman jolma. Ajari janah pargogohi Ham ma hanami mandalankon hataMu ibagas goluhnami, ase totap hanami mangirikkon Ham ibagas goluhnami. ase marsangap ma Ham bani goluh nami, Ham Tuhan, marhasomankon idop ni uhur, holong pakon pasu-pasu na humbamu, pasada, paruhuri, papandai Ham ma hanami, ase boi idihuti hanami rapat koordinasi GKPS Distrik 7 on ibagas na dear. Hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa, ai mosor pe sagala dolog, anjaha dugur sagala buntu-buntu, tapi idop ni uhurhu seng mosor humbam, anjaha padan pardameian na humbangku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Hasangapan ma bani Naibata i babou. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhan, puji hita ma Tuhanta marhitei na mandoding Haleluya 349, ayat 1 pakon ayat 2. Jesus, sai marsora ai ganup dunia. Tuhan Jesus, pasonangko ganup na marhoru i. Goran i marpasu-pasu ai ganup pardosa i. Haganupan do idilo bani goman i. Goran Jesus sijengisan, au pabosi uhur i. Martarima kasih ahu ibahen na itobus au. Ayat 2. Goran Jesus marsinondang bani lagei tano i. Marmalas ni uhur hita pasangapkon goran i. Magoma pusok ni uhur halani goran ni i. Anggo porsaya bai Jesus, alu do na jahat i. Goran Jesus sijengisan, au pabosi uhur i. Martarima kasih ahu ibahen na itobus au. Martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, malas uhur nami Tuhan bani parjumpahan nami, juak-juakmu na adong wilayah GKPS Distrik 7 on, marhiteihon ni rapat koordinasi bani panorang sadari on. Songon ungkapan hasaksian nami bani doding nami nongkon ai. Goran Jesus sijengesan, goran Jesus sai marsora, goran Jesus pasonangkon. Ai ma tongon nolih, janah ai ma horja nami, na domma iondoskon Ham. Ase lambin lurlur ma parjenges ni sora ni Jesus ibogei haganup hasoman, ibogei haganup kuriamu. Halani ai, porlu hanami sauhur sapanriah, marhiteihon ni rapat koordinasi bani sadari on, ase hatamu ma ijalo hanami, laho manrahut, laho pasadahon hauhuron nami, bani na mangkobaskon horja in. Ase padamei Ham uhur nami, marhiteihon ni na manjalo hatamu. Amen. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus, ambilan na ipaondoskon nami bani ibadahta sogot ni ari on, ai ma na humbani surat ni apostel Paulus hubani kuria Korintus, ai ma na tarsurat bani 1 Korint 12 ayat 12. Memang uraian ni on agak ganjang sampai das hubani 31, tapi sungkup ma ayat na parlobei ibasa hita. Sonon ma ihatahon, 1 Korint 12 ayat 12, ai songon badan sada do in, anjaha marpagori buei. Tapi haganup pagorini in, age pe buei in, sada badan do in, sonai do age Kristus. Bahasa Indonesia ihatahon sonon. Karena sama seperti tubuh itu satu, dan anggota-anggotanya banyak, dan segala anggota itu, sekalipun banyak, merupakan satu tubuh, demikian pula Kristus. Amen. Sonai ma das ni tarima kasih hubanta. Syalom ma banta haganupan. Syalom hubani nasiam inang. Syalom hubani hita bapa. Syalom hubani garama. Iya, dong na double tene. Oh, i atas 50. Syalom bani na i atas 50. Syalom. Nasiam na. Iya, baik. Puji Tuhan, dengan kecanggihan teknologi, age pe melalui layar, hita boi marsiidahan. Baik, inang bapa, bapa inang na hinaholongan ni Tuhan Jesus. Adong sada palsapah ni hita Simalungun na sangat luar biasa, bani na mambangun sinergitas. Lang huboto te idingat hita pe on na i atas umur 50-an. Tontu anggo tulang Sumbayak idingat dope ra on. Aha ma palsapah ai? Mata marsihirdopan, uhur marsidadapan, tangan marsitoguan, ulang marsidoparan. Ya. Sahali nari, mata marsihirdopan, uhur marsidadapan, tangan marsitoguan, anggo ipaganjang, dompet marsibukaan. Huahap anggo domma sepakat hita sonai, ketok Bapak Preses ma rapat on. Janah ai ma siparayakonta age bani sadari on. Anggo ipaganjang hita use makna ni ai, humbani hata mata marsihirdopan, uhur marsidadapan, tangan marsitoguan, ai ma na ginoran marsiarusan. Halak na mampu marsiarusan ai ma halani adong uhur parbagasni, na domma saling marsiarusan, yang bisa saling memahami. Anggo adong pe istilah secara pastoral ihatahon empati, tapi anggo domma marsidadapan uhur itu lebih-lebih daripada empati. Halani aha? Ai anggo domma marsidadapan uhur, usih ma songon Jahowa na mangkawahkon hita, lang pitah mangkawahkon bagaimana tentang face, tentang wajah kita, tapi das do idadap hubani paruhuran. Anggo sonari musim PCR, nini sekjenta, au buka masker, mau PCR do laho hujon nini. Lang pitah igung pakon tolonan ijulluk, tapi anggo roh gak ni tonduy mintor scanning, screening paruhuranta on. Oh, malas uhur, sehat dope nini. Nah, on ma na ginoran bagaimana kita membangun bersinergitas. Halani ai Bapa Inang, adong do ongga sonon rapat bolon. Rapat bolon, mariah raja, martonggo raja, mangalop riah. Bani parsahapan on muncul ma moderator na gabe tangan. Ro ma nini tangan on hubani loloan on. Au songon na lang satuju do au bani pargoluhanta sehari-hari. Au loja mangangkat na borat. Au do loja mangangkat na etek. Hape boltok. Pitah anggo bosur ai malas uhur. Au do loja manangkap hu toru, au do loja manangkap hu atas. Marngayot ma huahap, nini tangan on. Lang pala ibuka peluang mintor marsahap do homa ni nahe on. Ai au pe datangan sonai do. Marrapot do hu villa das hu Bogor. Marrapot das hu jam mardalan, marngayot ma namin. Paspis ma bitis on, nini nahe on. Hape anggo boltok in, i atasku do, au do loja manjujung-jujung. Ro homa nini mata, ai au pe loja do da. Hupaksa do panonggorhu ase ulang tartundus sanggah manupir. Marsupir be do ganupan nahan Jakarta das hu Bogor on. Berangkat subuh, berangkat jam 2, berangkat jam 5. Anggo tutup do mata, sedo na boi das hujon ai, nini mata on. Jadi anggo sonai sonaha ma, boltok lang barani marsahap. Pokokna, au mulai sadari on, sitok ma lebe mangangkat. Ro ma nini nahe on, au pe mulai sadari on, sitok ma manlangkah, lang pala langkah-langkah be au, nini. Mata, au pe modom ma lah au, mardia lalap loja bollang-bollang ijin, nini homa. Ipasoh sidea ma tongok horja ni on. Sadari tahan dope. 12 jam do sadari kan? 16 jam, margoroki ma boltok, lohean ma tongon nini. Halani pamangan pe domma tutup. Ipon pe domma kaku, grogi ganupan. Tangan pe lang ra pamasukkon indahan. Hape halani lohean boltok, dihut do gale hape tangan. Hitir-hitir ma homa ni nahe. Pamangan pe gabe seng tarungkap be. Ih, bahaya do hape tongon. Sadar be ma sidea. Ibere hita hape mangan pamangan das hubani boltok, tapi mambere gogoh hubanta do haganupan ai. Jadi anggo sonai sonaha, mardear be ma hita. Horjahon hita ma horjanta ibagas na dear. Marhorja ma tangan hubani fungsini, marhorja ma nahe hubani fungsini, ulang asal langkah-langkah. Mungkin asal na langkah-langkah on do ra na mambaen loja ai tene. Makana hita das hujon age langkah-langkahta do songon hanami hak Kalimantan, lang loja pangat nami. Naha nasiam anggo parbogoron, loja do pangat nasiam das hujon. Mase? Halani ihamalaskon. Nah, domu hubani konteks on, songon na isobut hita nongkan ai, barangkali on gati terjadi i tongah-tongah ni kebersamaanta. Terjadi i tongah-tongah ni keluarga, terjadi i tongah-tongah ni kuria. Maka mangatasi bani haganup na masa na sonai ai, on ma na ipaingat marhiteihon ni hata ni Tuhanta. Anggo ididah hita nongkan ai, sada do in anjaha marpagori buei, sada do hita. Nah, halani isobut sada, maka sonaha do tongon hita bani na laho pamasmaskon mambangun hasadaon on. Jadi, adong sasintongni minimal opat prinsip na isobut ni si Paulus marhiteihon ni konsep hasadaon on. Na parlobei isobut ma, tanda ni na sada do hita isobut sada badan age pe pagori buei, tapi Kristus itu adalah tetap kepala. Parhorja do anggo hita. Uluni ai ma Kristus, maka age pe loja tangan, halani Kristus do na mambere uhur, Kristus na mambere pikiran, maka Kristus do na manggerakkon ai, janah Kristus do homa na marsuruh. Maka anggo isobut menjadi kata hatilah itu. Nah, jadi domu hubani konteks on songon na isobut hita nongkan ai bahwa sada badan do age pe adong perbedaan, memang harus ada perbedaan. Tapi justru on ma na sinobut ni si Paulus sasintongni, perbedaan itu adalah menjadi yang namanya panggilan iman. Buktini sada badan, na sogot pe sarupa do serapanta kan? Sarupa do ni pasirsir panitia. Anggo ituar hita homani lontong Medan, ai tambah-tambah ni na mando ai. Tapi konsep hasadaan bahwa itu sesungguhnya adalah panggilan iman. Maka anggo Paulus laho pasingatkon bahwa konsep hasadaon itu sasintongni lang halani persoalan hanami sijagonan, hanami sitekan. Tapi songon nini dodingta i, sauhur sapanriah. Sonaha do tongon kita membangun sauhur sapanriah? Memang anggo domma boi sauhur sapanriah, na ijia pe horja in, boi do ganup gabe urah. Isobut hanami otik on i tongah-tongahta, nantuari pe namin domma isobut halani pungkah Bapak Sekjen. Bapa inang, na ari Minggu ai ipungkah kita ma mamungkah salon, salon ma lebih sok kita, sada kuria na baru, pos pekabaran Injil i daerah Banjarbaru. Agak mahol do namin daerah on halani militansi ni hasomanta na tobang-tobang ijai. Tapi justru on ma gak ni sora ni Tonduy, mari kita renungkan. Mintor adong ijai sada satonga hektar tanohni laho mambahen perkampungan Batak. Bayangkon kita, ibere pamarentah. Janah adong ijai hasomanta na sadokah on lang hu pagori ni kurianta. Dua kapling ijai tanoh nami ai siap dihibahkan ke GKPS. Memang agak terlambat ma halani Covid-Covid on, tapi umbuk mariah, na ari Minggu ai roh ma hanami ijai, domma ipasirsir, sidea do homa pakon pasirsirkon surat hibahni, roh hanami ijai pakon anggota Sinode Bolon, majelis jemaat, tanda tangan na mando. Na paling luar biasani, husungkun do hasuhuton, sonaha kira-kira parbue ni hasomanta na roh. Paling ma 80 halak pandita. Anggo prediksi bani hasomanta sakuria on, tapi kenyataanni lobih 200 halak. Sampai opat gang na laho rumahni ai tartutup ganup dalan. Halak na laho mulak hu rumahni pe lang boi. Halani olat ganup dalan. Husungkun ai lang idemok halak on anggo kita. Lae ningku, pos uhurmu pandita, hita do RT nini. Memang dohor do mesjid homa ni rumahni ai, tapi ibaen bana ma merek ni rumahni ai, goranni maaf age pe lang ijual lai ai, Helvin Jocelyn Purba. Jadi ibaen ni ma H Jocelyn. Jadi halak tong haji. Ah, hasomanta do gak ni on ni uhurni. On ma gak ni na isobut ni Matius 10 ayat 16 ai, dingat kita do. Maruhur ma songon, maruhur songon ulok, bujur songon, ulang ipabalik. Makani maruhur songon ulok, bujur songon asas. Nah, jadi hita on, sedo na laho mangkatahon, ia laho maruhur songon ulok, tapi ate bujur-bujur songon asas. Amin. Anggo ma tertawa nini pandita Bekasi na kanasi maganai. Ah, 20.000. Tai dolar. Ah, on do koma. Nah, on ma na parlobei na isobut bahwa ketika itu adalah menjadi panggilan iman, maka ahu pe ma tangis ibagas uhurku sampai marambilan be, ai das hu darat-darat ai jolma, ai sonaha do na inon ni uhurku. Lang dong homa ni teologianta songon hasomanta kan sambil marambilan nibuka jar songon panasan mardalan-dalani diri hijai homa. Kin bingung sidea kan. Ih, mase sonon pandita GKPS nini sidea, apalagi on mamungkah-mungkah. Anggo na sonai do lang pala roh hita nini, use gabe pojam, kan pojam. Nah, tapi on ma na isobut sada badan age pe pagori buei. Maka ketika kita mengatakan bahwa horja na ihorjahon kita menjadi panggilan iman, lang dong alasan untuk marrayoh-rayoh. Janah on do na luar biasa, marpangurupi do hape tongon Tuhan. Sonaha do proses berikutnya on ningku. Anggo lang ibangun 7 tahun mulak hubannami nini. Yo. Berarti losing-losing do on. Naha nasiam panitia, siap membangun, suhut on do parlobei membangun. Siap, pondasini pe hambahku ganup boi do nini homa. Ih, on ma hape tongon anggo domma panggilan iman ni uhur. Maka hatahononta ma songon isobut ni ambilan on bahwa hasadaon ai adalah ketika muncul inner life ni laho mangidah soal bagaimana Tuhan bekerja melalui dirini. Uhur parbagason ni ma na laho mangidah ai. Sepakat sidea manandatangan haganupan bapa inang pakon haganup niombah. Tapi halani sonai bulus ni uhur ni sidea, hanami pe pintor maruhur do. Lang tarsurdukkon apala demban satampuk, lang tarsurdukkon apala dayok binatur, mintor icetak hanami ma piagam penghargaan. Ibaen hita bola kutik lengkap homa ni markasa. On ma gantih ni banggal ni uhur nasiam, na boi tarsurdukkon hanami. Iyo lang isangka-sangka sidea homa, mintor malas uhurni. Patar sip-sip roh ma hu rumah ni ai, na ija do igantungkon ai. Ai ma lengkap ibaen hita. Jadi sugar dong pe na manuntut haduan niombah ni on, Itu sudah ada rupanya surat hibah. Nah, itu dia. Nah, on ma na parlobei, ketika kita menjadi satu badan, berarti sapangahapan. Jadi lang pitah dodingta sauhur sapanriah, tapi mampu das hubani na sapangahapan. Na paduahon, setiap pagori berfungsi dengan kondisinya masing-masing. Setiap pagori, setiap tubuh berfungsilah dengan baik. Mase ase boi berfungsi dengan baik, memang maningon boi saling maparuhurkon, saling memperhatikan, saling kepedulian, punya saling kepedulian. Dob konsi adong saling kepedulian, on ma homa na isobut anggo i tongah-tongahta on bani sadari on, on ma na ginoran markoordinasi, sarupa songon na markoor. Sol, mi, do, sol. Ai lang mungkin sarupa anggaran ni Kalteng pakon anggaran ni Bekasi contohna kan? Bahatan ma Kalteng. Nah, ongkos hujong ge bahatan ma ge, PCR tumang pe ma sadia kan? Oh, mar-PCR on ma, laho hujon ijukjuk i, laho mulak pe maningon ijukjuk gan koma. Ih, lalap ma hape songon koor boi kalihir lalap ni nuhur. Tapi sonai ma na masa, lang boi homa ni hatahonon lang. Tapi on ma harus sesuai dengan fungsi ni. Anggo isobut hita be, berkoordinasi adalah bagaimana supaya menjalankan fungsi itu dengan baik. Menjalankan haganupan tugas tanggung jawab dengan baik. Anggo isobut bani istilah na lebih sekuler ni Bapak Sekjen nantuari, adong istilah audit kinerja. Wah, kan luar biasa do ai. Anggo audit kinerja, anggo na itorih ni hasoman, itorih ni katakan dengan struktur kepengurusan, boi do. Tapi anggo secara iman na lebih luar biasa, audit kinerjata, bahwa Tonduy Napansing 24 jam bayangkon hita maparuhurkon horjanta pakon sanggah modom. Makani ra do hita lupa nipinta na bodari kan? Adong do hita na lang marnipi na bodari. Tapi tonduy irekam do hape nipinta i. Maka on ma na ipagolpa bahwa fungsi daripada setiap badan-badan itu memang harus dirawat. Maka on ma homa ni horjanta, sonaha do marrawat tongon haganupan fungsi-fungsinta on. Adong na kategorial, adong na kuria, adong na resort. Domma adong haganupan patron na laho sidalakhononta. Tontu, anggo dong na salah, halani marhorja do ai kan? Ih, kan boi do hita bangga homa ni lang adong salah ningon halani lang ihorjahon. Ih, lang ma gera salah anggo lang ihorjahon. Nah, tapi ini mau diingatkan. Lang boi do tura marambilan tene halani ganjang pe acaranta. Paingat nasiam Bapak Preses. Tapi masa tongahon. Na patoluhon. Boi dope, akin sampai marambilan sampai mulak homa ni kan lang saut koordinasi. Na patoluhon, prinsip bekerja sama, on mungkin porlu ma isadari hita secara baik. Prinsip kerja sama ini adalah rumah besar GKPS on. Makani songon na husobut na di minggu ai, anggo ipajongjong pe ijon GKPS Banjarbaru, ulang anggap nasiam pitah gian nasiam on, gian ni Tuhan, gian ni GKPS do on. Tapi anggo mangindo dana, ulang pala pangindo nasiam makin hu kantor da ningku. Kan ibasa sidea bani abe, adong panggalangan dua kali satahun, ai ma be ham sadu jo pandita nini. Pas janah sosok do ai. Tapi hita kan na marranto ganupan ijon. Torih hita ge gerejanta na i huta. Adong dope na mardingding topas martayub rumbia. Sedo na ulang da ningku. Tapi ijon rumah, tapi ganupan marmarmar. Hape anggo halak Israel, lobei rumah ni Tuhan do ipajongjong. Tapi sadokah on domma loja hita pajongjong rumah ni Tuhan. Tapi sonai pe ulang mabiar ningku. Maka torhusuk sidea, on ma haganup hita na ro on. Sanggup janah ra do hita anggo sonari ipangindo untuk mambayar sasak dua sak semen ningku. Ulang antara sasak opat sak semen pe bere hanami nini sidea. Cuma lape dong penampungan ni semen ai maka na lang ijalo hita lobei. Oh. Anggo mintor ijalo hujaha ma ni benok kan, busuk akikko ma ni semen ai, marna busuk do hape semen, membatu. Tapi on ma na isobut bahwa prinsip bekerja sama, bahwa ijon ma adong sada kata kunci na maningon ihargai hita. Prinsip kerja sama harus diikat oleh kasih. Makani hubani bindu 13, ai ma na isobut bani 1 Korin 13 ayat 13, tolu do na totap, ai ma haporsayaon, holong, pakon pangarapan, tapi holong ai ma sibanggalan. Anggo domma ibagas holong, tontu boi ma haganupan taralomi. Janah on ma na sangat luar biasa sebenarna ipagolpa bahwa keakanan na laho siharapkonon itu bisa dilakukan dengan semangat. Alani ibagas holong. Janah na parpudi na paopatkon, bagaimana konsep untuk membangun kebersamaan? bahwa sebagai seorang pelayan harus punya yang namanya komitmen. Au lang tarterjemahkon au dope, aha do bahasa Simalungun ni komitmen ni nuhurku. Tapi sugar lang pe tarterjemahkon bahasa Simalungun, lang haganup tarterjemahkon, na jelas do ma marsiarusak hita. Seorang pelayan harus punya komitmen dalam arti, anggo be kita memang songon pendidikan bani sonari on, anggo dong sertifikat mintor mariah do on na roh. Tapi horja i tongah-tongah ni kuria sertifikatta olah ni SK kepengurusan do. Tapi sertifikat marhitehon ni komitmenta bahwa ai ma panggilan na totap bergelora i tongah-tongah ni paruhuranta. Halani ai, anggo domma memang idilo hita gabe parhorja, atap na badan na idia pe na banggal na etek, tapi di situlah komitmen kita sesungguhni. Halani aha? Songon kata bijak mangkatahon, bila kita melakukannya diri sendiri, untuk diri sendiri, itu adalah pekerjaan. Tetapi bila kita melakukannya untuk Tuhan, itu adalah pelayanan. Sehingga martuah ma hita ganup bapa inang, ihorjahon hita horjanta ibagas komitmen yang sesungguhnya karena Tonduy marsora humbani hadirionta. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan, ipaingat Ham hanami sebagai juak-juakMu, na adong bei tugas tanggung jawab nami, age pe marbeda-beda bani proses pelaksanaanni. Tapi mangelek hanami marhitehon ni hataMu na paingatkon hanami, ase bani na mandalankon tugas tanggung jawab nami, totap hanami ibagas komitmen na hum Bamu. Ase boi tongon hanami marsitogu-toguan, lang pitah marsikawah-kawahan. Anggo domma boi hanami marsikawahan, marsitoguan, ijai ma tongon turah uhur sapangahapan. Ase rahut Ham ma haganupan kebersamaan nami tongah-tongah ni kuriaMu GKPS on sebagai rumah besar. Janah khususni bani sadari on, bani rapat koordinasi wilayah distrik 7 on, Ham ma homa na marhorja, na mangajari, na mampargogohi hubani haganup hanami. Naibata nami na i surga, bani haganupan sura-sura i tongah-tongah ni kuria nami, i tongah-tongah ni kuriaMu, pos do uhur nami, tarbatas do homa ni gogoh nami, tapi lang paturutonMu hanami marhitehon ni keterbatasan in, janah mangelek hanami, ase bani keterbatasan, bani hahurangan nami, marsora Ham patoguhkon uhur pingkiran nami. Ase pasu-pasu Ham haganup hanami, totap hanami marpangunsandean hu Bamu, totap hanami marpangarapan hu Bamu, bani haganupan noli na laho sihobaskonon nami. On ma elek-elek janah on ma tonggo nami, na pinaondos nami bagas goran ni AnakMu Jesus Tuhan nami. Amen. Tarpuji ma Tuhan bani hata ni Tuhan na sangat luar biasa na domma itangar hita. Paima mandoding hita, tangar hita galangan pujian bani inang pendeta pakon penginjil distrik 7. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon na mandoding, doding rohani Anggo Hupingkiri Goluhkon i Lobei ni Tuhan Naibata. Dear pasonang hita ase martonggo hita. Ham Tuhan Naibata nami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, bani panramotion-Mu bani goluh nami. Janah malas uhur nami bani panorang on Tuhan, bani situasi pandemi na ihadapi hanami, ibere Ham panorang na jenges, boi hanami martumpu, mardingat bani rapat koordinasi nami na adong i Distrik 7 on. Tarima kasih ma homa ipadas hanami Tuhan, bani na boi pope hanami mandihuti rapat koordinasi on roh hu tempat on. Martonggo hanami hubani hasoman nami na i pardalanan pe, na lape homa das bani tempat on. Sonai homa hasoman nami na mandihuti rapat koordinasi marhite Zoom na ibahen panitia. Ijon nuan hanami na marlayani i tongah-tongah ni kuria-Mu, pandita nami, PHMJ nami, anggota Sinode Bolon, pengurus resort, janah hadir homa i tongah-tongah nami pimpinan Sinode GKPS, Bapa Sekjen nami, sonai homa Majelis Sinode na hun distrik on. Tarima kasih ma bani haganupan in Tuhan, janah sihol ma homa ipungkah hanami rapat koordinasi, na sihol mangidah sonaha dear ni pelayanan nami sadokah tahun 2021 on. Janah menyusun homa program pelayanan bani tahun 2022 na laho roh. Haganupan in Tuhan, iondoskon hanami ma hubagas tangan-Mu, ase Tonduy-Mu, Tonduy Na Pansing rup pakon hanami. Ase tongon ma goran-Mu marmulia i tongah-tongah ni kuria in, janah pasu-pasu hubani haganup kuria. Itonggohon hanami do homa kuria-Mu haganupan na adong i GKPS on, tarlobih i distrik 7 on. Buei pergumulan na ihadapi domu hubani na mandalankon horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria-Mu. On pe Tuhan, itonggohon hanami do hu Bamu sidea, ase rup pakon kuria in ma Ham Tuhan, ase boi homa ihamalaskon uhur ni kuria-Mu in, dear jenges ni pasu-pasu-Mu in, na dob ondos pakon na sihol ondoskonon-Mu hubani kuria-Mu. Tarima kasih ma Tuhan, bani haganupan pardalanan ni acara koordinasi nami on, bani na ipungkah nantuari humbani rapat koordinasi pandita panginjil das hubani sore on holi na itutup hanami, ase ibagas pasu-pasu-Mu ma in, ase tongon-tongon boi isahapkon hanami janah ihorjahon hanami. Lang pitah isahapkon, tapi boi idalankon hanami domu hubani pelayanan nami i tongah-tongah ni kuria-Mu in. Tarima kasih ma Tuhan, ondos hu tangan-Mu ma panrapotan nami on, janah marsangap ma goran-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat nami. Amen. Sihol ipatupa hita ma galanganta, hita manggalang hu lobei, anjaha na ipangindo ma hubani nasiam na hundul i pudi ma mamungkah. Puji hita ma Tuhanta, marhiteihon na mandoding Haleluya 503, ayat 1 pakon ayat 4. Sangap ni goran. Mega, mega mangkorjahon parentah. Boi au dirgas nuanon, Ham do na mamasuma. Torikon hita salinari. Ai malas ni uhur do au Mamuji Ham Tuhan, ipananom Ham hape au marhorja bai pohon. Mega, mega uhur mangkorjahon parentah. Huria. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih puji-pujian sombah nami hu Bamu Tuhan, bani haganup dear layakMu na ijalo hanami. Domma igalangkon hanami pasu-pasuMu, ase pasu-pasu Ham ma galangan nami on gabe uap na misbou, hite nami lambin pararatkon harajaonMu, ase mangelek homa hanami, lambin marpasu-pasu Ham bani horja ni tangan nami, ase lambin ungkap ididah ikawahkon hanami bani haganup hinadear ni layakMu hubannami. On ma tonggo janah elek-elek na pinaondos nami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, na domma mangajari hanami martonggo, riap hita mangkatahon tonggonta in. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham parlajouan, paluah Ham hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani hita haganupan. Amen. Horas ma banta ganupan, sonai ma ibadahta bani sogot ni ari on, dear ipaulak hanami sai hubani Bapak Presesta untuk manaruskon lanjut rapat koordinasinta. Ya, salam ma banta ganupan. Horas. Jadi paima itorus hanami parsahapan on, ibagas hormat, hanami ma hu lobei on, Bapak pimpinan sinodenta, Bapak Sekjen, pakon kepala departementa, ase hu lobei ma Bapak Sekjenta, panditanta. Nasiam bapa, inang, hita ganupan, nasiam hinaholongan nami, pimpinan harian Majelis Jemaat sa-Distrik 7, na dong bani ianan on age nasiam na mandihuti via virtual atap Zoom. Age nasiam hinaholongan nami pengurus resort, sadistrik 7, haganupan anggota Sinode Bolon distrik 7, pakon koordinator seksi tingkat distrik sadistrik 7. Terpuji ma Tuhanta, domma dear idalankon hita, ai ma ibadah pembukaanta dalam rangka rapat koordinasi distrik 7, na sihol dalakononta bani panorang on. Nini uhur nami, halani panorangta pe domma mardalan torus, boi ma lobei ididah hita jadwal pakon materi rapatta, ai ma lembaran patoluhon. Lembaran patoluhon, untuk sesi nomor 1 domma terlaksana, janah sesi nomor 2 pe domma terlaksana, hansi pe iarapkon hita hinan boi jam 11 selesai, tapi halani bage faktor i pardalananta be, gabe salosei hita ibadah jam 11.20. Sonari masuk ma hita hubani sesi na patoluhon, ai ma pembukaan, janah sambil ma nini uhur ipamait i roha samanta i pardalanan, sambil ma homa itoruskon hita rapat koordinasi on bani panorang on, janah bani jadwalta masuk ma hita hubani acara pembukaan na ibobahon ni Bapak Parasesta, tontu sekaligus ma on membuka rapot distrikta sadari on. Na bere ma panorang hubani Bapak Parasesta. Salom ma hubanta haganupan. Horas. Paima ibuka hita janah ipadas buha sahap i tongah-tongah rapat koordinasita on, nasiam na hadir ijon, Bapa Inang, i Wisma Remaja PGI on, pakon nasiam Bapa Inang na riap pakon hita bani Zoom meeting, bani ianan masing-masing. Tuhan ma na mangkasomani, Tuhan mamasu-masu hita. Ipangindo hanami bagas malas ni uhur pakon hormat hubani hasoman nami Majelis Sinode GKPS Utusan Distrik 7, ase riap ma hita hu lobei on, Bapa Sintua Sehat Damanik, Bapa Sintua Haris Sumbayak, Inang Samas Sordame Purba, ase riap ma hita i lobei on. Tolong adik Fikar, boleh diambil tiga kursi lagi. Pakon hasoman nami Kepala Departemen Diakonia GKPS, ai ma panditata, Pandeta John Christian Rokarden Saragi. Ase riap ma hita hu lobei on. Hubanta haganupan, paima ibuka hita rapat koordinasita on ibagas na resmi, halani nongkan ididah hanami janah ikomunikasihon hanami hubani panitia melalui pendaftaran, yang hadir, yang sudah menulis daftar hadir hanya 50 orang. Berarti buei pe hita na lape mangisi daftar hadir. Ase dear ma ase terdata haganupan na lape mengisi daftar hadir. Kalau di Zoom piga halak ma na domma masuk, Bang? Di Zoom meeting yang sudah masuk 94. 90 orang. 94. 94. Vikar, boleh ditanya berapa? Oh, 70. Na hadir bani offline 70 halak, na hadir secara online Zoom meeting 94 orang. Jadi na masuk bani rapat koordinasi ta on ai ma sebanyak 164 halak. Malas uhur, tarpuji ma Tuhan Naibata. Hita haganupan bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Paima buha sahap, ase dear ma ibuka hita rapat koordinasi ta on, ibagas hatotorsa, ibagas pangarapan, ibagas sada tonggo. Dear haganup, janah manumpak hubani na madear haganup. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sadari on Sabtu, 30 Oktober 2021. Ibuka ma secara resmi rapat koordinasi GKPS Distrik 7, bahen hamuliaon hasangapon ni Tuhan Naibata. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, na parlobei na hinormat ai ma pimpinan sinode, Bapak Sekjen na hadir i tongah-tongahta, na hinormat Kepala Departemen Diakonia, Pendeta John Christian Rokarden Saragih, na hinormat Majelis Sinode na riap pakon hanami i lobei on, na hinormat Bapak Moderator, Pendeta Dr. Richard Siboro, na hinormat Pendeta Penginjil, sonai homa adik-adik nami vikar, na hinormat anggota Sinode Bolon Distrik 7, na hinormat pengurus resort se-Distrik 7, na hinormat PHMJ Distrik 7, koordinator pelayanan kategorial, Bapa Inang na maposo pakon sekolah minggu, na hinormat pengurus lansia, Naomi pakon difabel. Sada malas ni uhur i tongah-tongah tarombang, ibagas panorang on, domma ibuka hita rapat koordinasi. Janah nantuari mamungkah jam 10 pagi, das hubani jam 7 borngin, domma ipungkah janah ilaksanahon ibagas na dear, ai ma rapat kerja pendeta pakon penginjil sonai homa vikar bani Distrik 7 on. Sada pangarapan, sada pangindoan bani haganupan laporan secara tertulis itu hanya bersifat informasi barita hun Distrik 7. Sadalan hubani tata dasar pakon tata laksana GKPS yang sudah diputuskan bani Sinode Bolon GKPS yang ke-44. Janah sihol do hita mangidah sonaha do program kerja bani tahun 2022 na laho roh secara menyeluruh i Distrik 7 pakon kategorial sonai homa lansia, nomi pakon difabel. Sisada horja do hita songon ambilan na pinadas ni pendetata, Pendeta John Hendrickson Haloho, kita bisa marhasadaon, kita bisa berkoordinasi, janah kita bisa bersama-sama untuk kerja sama. Ase Distrik 7 semakin luar biasa, semakin bersinar, janah haganupan kuria lambin mangahapkon hinamantin, hinajenges, ai ma pangidangion i tongah-tongah ni kuria ni Tuhan. Ase selamat berrapot ma hita bani rapat koordinasi on, Tuhan ma na mangkasomani, Tuhan ma na mamasu-masu hita haganupan. Horas ma hubanta haganupan. Tarima kasih ma hubani Bapak Paresesta, na domma mambuka parrapotanta rapat koordinasi Distrik 7 sadari on. Hita haganupan, nasiam bapa inang hinaholongan, masuk ma hita use bani sesi na mangihut, ai ma sesi na paopatkon, janah on ma manuhur nami, mungkahan hita masuk hubani inti ni parrapotanta sadari on, ai ma rapat koordinasi. Janah malas uhur, anggo nida humbani panorang, boi use kembali jam 11.30, hita use masuk hubani sesi na paopatkon on. Jadi sonari pas tumang 11.30. Jadi nini uhur, anggo ipirik-irik hita jadwalta on, dear ma homa holi das bani ujung ni torsa haganupan mardalan. Ia, tugah-tugah na parlobei soal mobil halani adong na laho kaluar. Pajero B 1264 STN. B 2564 TOM. B 2145 STQ. Terganggu sebentar nasiam, adong tolu ai, halani adong hasoman na laho kaluar. Terus kita ma masuk hita bani sesi paopatkon bagian A. Tontu halani rapat koordinasi distrik do on, songon somalni ihadiri pimpinan sinodenta do, laho mangkasomani hita, ronsi mambere arahan-arahan domu hubani pelaksanaan ni rapat koordinasi on. Halani ai, bani panorang on, jaloonta ma bimbingan arahan pakon mungkin informasi umum domu hubani kondisi ni kurianta bani panorang on. Na bere ma panorang hubani Bapak Pimpinan Sinode, ai ma Bapak Sekjenta. Horas ma banta haganupan. Horas bani nasiam na mandihuti secara Zoom. Horas. Horas. Iya. Hita haganupan, das ma salam humbani Bapa Eporusta, hubani nasiam haganupan. Sadari on Bapa Eporus mengadakan pelayanan mengikuti wisuda mahasiswa STT Abdi Sabda i Medan. Jadi, deba humbani na wisuda ai, tong do kuriata, warga GKPS. Bani panorang on, malas uhurta halani tahun na salpu, lang tarbahen hita mangadongkon rapat koordinasi, halani panorang sekaligus halani pandemi COVID-19. Jadi, mungkin adong do komunikasi antara nasiam i Distrik 7, tapi anggo secara rapat koordinasi songon na somal, lang tarbahen hita. Tapi malas uhurta sadari on boi iadongkon hita, age pe melalui cara langsung, tatap muka pakon melalui virtual. Jadi terima kasih hubanta haganupan bani kesediaan nasiam mandihuti rapat koordinasi i Distrik 7 on. Na ihormati hanami, nasiam hasoman nami anggota Majelis Sinode na dong i Distrik 7, hadir nasiam lengkap homa malas uhurta. Sonai homa Bapa Preses, haganupan Injil, Vikar na dong i Distrik 7, sonai homa anggota Sinode Bolon na hun resort-resort na dong i Distrik 7 on, sonai homa haganupan hasoman pengurus resort ampa PHMJ na boi hadir bani panorang on secara langsung pakon secara virtual. Malas uhurta, halani sampai sonari kita sudah mulai, bahkan mungkin sudah beradaptasi dengan suasana baru halani pandemi COVID-19. Memang tongon, halani COVID ai, halani pandemi on, hatahononta kita harus bekerja keras, meskipun dengan cara yang tidak biasa. Secara positif dan negatif, boi do idah kita atap idompakkon hita haganupan na masa on. Ibadah piga-piga bulan akhirnya tidak bisa dilakukan di gereja, tapi kemudian kita tetap bisa melakukan ibadah secara online. Dob konsi ai, keadaan semakin lebih baik, akhirnya dengan pembatasan hanya 40%, 50% di beberapa daerah, bahkan dong na bisa dihadiri juga lebih banyak lagi. Hansa memang untuk lansia pakon dakdanak sekolah minggu masih belum bisa dilaksanakan sesuai hubani anjuran pemerintah. Jadi, hatahononta kita menghadapi gelombang pertama, kemudian gelombang kedua pada Juni, Juli, Agustus yang lalu. Anjaha ai memang betul-betul kita bisa merasakan bagaimana kita bergumul dengan situasi ai. Anjaha secara keuangan pe kita mengalami hal yang juga berat bagi kita. Tahun na salpu ada penurunan penerimaan sampai 50%. Lang pitah untuk keuangan umum GKPS, tapi keuangan jemaat juga, keuangan resort juga akhirnya terpengaruh karena situasi, karena pandemi. Tapi malas uhurta, hatahononta kita masih bisa terus menjalankan meskipun dengan program yang terbatas. Tapi kita tidak menyerah dengan keadaan, kita bisa terus pelan-pelan, pelan-pelan, kita bisa terus menjalankan tugas panggilan kita. Anjaha na terlebih homa, peningkatan kegiatan diakonia itu meningkat. Kegiatan diakonia, baik yang dilakukan per jemaat, resort, bahkan distrik, itu kelihatan sekali. Jadi, marterima kasih hanami hubani nasiam, hasoman nami na dong i Distrik 7, karena kegiatan diakonia ini bisa menopang keluarga-keluarga yang terpapar halani pandemi COVID on karena virus itu, dan juga mereka yang akhirnya menghadapi keadaan ekonomi yang tidak enak, boi itopang hita haganupan ai. Jadi ini semua tentu karena Tuhan masih memakai kita untuk melanjutkan tugas pelayanan, khususnya bani masa-masa pandemi on. Secara kesehatan, ongga do iadongkon hita mungkin dalam laporan preses, laporan kegiatan pe isobut do bahwa ada banyak yang terdata kemarin, sampai ada 700 orang yang terpapar, dan na ya membuat kita bersedih juga, ada banyak warga jemaat kita yang harus meninggalkan kita karena COVID-19. Anggo mangihutkon data humbani Bapak Preses, ada 59 orang di distrik ini yang harus meninggalkan kita. Secara se-GKPS kita juga berduka, halani dong piga-piga hasoman pendetata yang juga harus meninggalkan kita karena COVID. Akhir tahun lalu, Desember akhir, Bapak Pendeta Lob Devijon Purba harus meninggalkan kita di Cengkareng. Kemudian Bapak Pendeta Tommy Purba di Resort Satya Negara di Pematang Siantar juga harus meninggalkan kita. Kemudian, ya memang bukan karena COVID, tapi kita kehilangan pendeta muda kita, Pendeta Mertiolina boru Purba, yang juga melayani di daerah Distrik 7 ini. Kemudian Inang Pendeta Dosmariani boru Sinaga, pendeta di Sarimatondang, yang juga masih 30-an tahun. Kemudian Bapak Pendeta pensiun kita, Pendeta Sarifin Saragih, juga harus meninggalkan kita. Dan yang terakhir, Pendeta Eni Dagirsang memang bukan karena COVID, tapi juga harus meninggalkan kita, masih aktif. Dan Pendeta Jumanar Harianja yang juga harus meninggalkan kita, yang juga masih aktif. Jadi kita berduka, kita kehilangan, dan tentu ini akan mengingatkan kita untuk lebih serius, untuk menjaga kesehatan kita. Artinya, virus corona ini bukan main-main, tapi harus kita hadapi secara bersama-sama. Jadi, halani ai, rup ma hita. Memang dalam kebersamaan kita, kita sudah tunjukkan hasoman-hasoman yang bekerja di medis, baik dokter dan perawat yang ada di Distrik 7 itu juga sudah memberikan perhatian, menolong, memberikan informasi, bahkan memberikan jalan kemudahan untuk mendapatkan perawatan bagi kawan-kawan kita na terpapar virus. Juga untuk Kota Pematang Siantar Simalungun, ipatupu hita do hasoman-hasoman dokter, anjaha ibaen hita do, kalau di negara ini ada Halodoc, kalau di Pematang Siantar kita pakai istilah Sise Dok, yang juga bisa berkomunikasi melalui WA, melalui telepon, ketika ada anggota atau siapa pun terpapar, ya mereka bersedia, mereka bagi waktu mereka. Ada sekitar 12 orang dokter warga GKPS dan orang Simalungun yang memberikan diri untuk selalu berkonsultasi. Mereka siap untuk melayani. Anjaha memang untuk di Pematang Siantar, perlu ipatugahkan nami homa mes tului kita yang ada di Pematang Siantar, itu akhirnya tidak beroperasi sebagaimana biasanya, tetapi dipergunakan untuk tempat isolasi mandiri bagi warga jemaat dan bagi pendeta yang terpapar virus corona. Jadi kita melakukan hal-hal yang bisa kita lakukan pada masa pandemi ini. Halani ai, mari, sama seperti dunia ini dan pemerintah kita, kita harus hati-hati. Ulang sompat gelombang ketiga terjadi di Indonesia. Jadi masih pala ipatakasan nami on, karena kita sudah dekat ke masa-masa perayaan-perayaan Natal. Natal, tahun baru, mobilitas itu mungkin bisa lebih tinggi, tetapi kalau kita sama-sama mengingatkan, ya kita pikirkan bagaimana cara yang terbaik untuk melakukan perayaan-perayaan Natal. Ai siholan ma tongon marnatal sekolah mingguta. Siholan tumang marliturgi, baju baru, mereka sangat merindukan itu. Juga siholan homa hita age seksi bapa inang na maposo, juga lansia, siholan ma hita untuk merayakan Natal. Tetapi kita harus bijaksanalah. Jangan sampai ada klaster baru di GKPS, entah di lingkup mana pun itu, mari kita sama-sama menjaga. Karena sudah sangat dekat juga dengan lingkungan kita, Singapura sudah ditemukan varian baru, Cina sudah membatalkan penerbangan internasional, Inggris, Rusia, informasi terakhir, juga sudah menemukan varian baru dan tingkat yang terpapar juga meningkat di sana. Halani ai, mari kita bersama-sama untuk menjaga ase ulang terganggu use horjata. Kasihan anak-anak kita yang sekolah terus di depan laptop, di depan handphone, dan ilmu yang didapatkan kita juga sedikit meragukan karena mereka harus berhadapan dengan, bukan berinteraksi langsung dengan para guru dan teman-teman satu kelas. Ini juga menjadi keprihatinan kita bersama. Jadi halani ai, halani hita do katakan menjadi ujung tombak di lapangan di jemaat-jemaat kita, na boi pasingatkon haganupan ai. Mari kita bersama-sama bergandengan tangan. Anjaha Distrik 7 domma tongon multimedia ini sudah sangat baik. GKPS TV dengan dikomandoi Diakonia Resort Cikoko atau Jemaat Cikoko ya? Jemaat Cikoko dengan membuka pelatihan di LBK, tentu ini juga menjadi berkat bagi kita. Yang terakhir, ada peserta dari orang muda yang ada di Jakarta sekitarnya, jadi bukan hanya Resort Cikoko yang mengikuti pelatihan multimedia itu, tetapi beberapa jemaat di Jakarta juga telah mengutus orang-orang mudanya untuk mengikuti pelatihan di BLK. Jadi kita bersyukur kepada Tuhan karena ada kesempatan yang seperti itu. Jadi ini kita manfaatkan untuk peningkatan pelayanan kita. Dob konsi ai hanami martarima kasih hubani nasiam hasoman nami na adong i Distrik 7. Karena pada awal Oktober na salpu, kita sudah mengadakan kegiatan fundraising untuk dana pensiun. Anjaha nasiam do yang lebih memberikan waktu, pikiran, tenaga untuk pelaksanaan acara ai. Mardalan do ibagas na dear. Anjaha itargetkon panitia bani rapat-rapat awal, kita harus mencapai 3 miliar untuk memenuhi pembayaran pensiun itu, tetapi malas uhur lobih hunjai do homa dapot. Memang panitia belum memberikan final report karena memang ada waktu sampai Desember sesuai dengan kesepakatan, tapi domma taridah lobih humbani na itargetkon hita ibere Tuhan hubanta. Jadi halani ai kami bersyukur, berterima kasih hubani nasiam hasoman nami na adong i Distrik 7, na dob marloja-loja mangkobaskon pakon melaksanakan semua, termasuk dengan cara virtual juga. Jadi bani panorang on tontu hasadaonta do songon ambilan nongkan ai, ai do na ipataridahkon hita. Age pe tidak duduk bersama dalam satu ruangan, tetapi kita bersama-sama sebagai angkula ni Kristus. Songon na isobut bani ambilan nongkan bani kebaktian pembukaan. Paruduk konsi ai, bani ambilan nongkan domma homa iarbiskon Pandita Tahaloho na hun Resort Kalimantan Tengah tentang pengembangan-pengembangan wilayah. Jadi ibagas hal on hatahononta dari hasil pengamatan, pengembangan jemaat, pertumbuhan jemaat itu ternyata juga memberikan efek yang positif. Selain pertambahan warga yang bisa mengikuti ibadah, juga kita bisa melihat bahwa kehadiran gereja itu juga bisa menjadi berkat bagi orang-orang di sekitar kita. Jadi, lang pala mahua tene i-share hanami informasi pasal huta nami, Resort Sipitu Huta 1 di Merek Situnggaling, sadokah on sada dasa ijai, Pendeta Meni dulu pendeta resort di sana. Sada dasa kuria i Situnggaling. Jadi tingkat kehadiran katakan 80 ke 100 orang. Sonari, minggu depan tanggal 7 akan diresmikan satu jemaat baru persis di simpang Sidikalang itu, di Merek Situnggaling itu juga akan diresmikan satu jemaat baru. Kemudian akan diresmikan pada bulan Desember nanti juga satu jemaat baru, ai ma GKPS Parbatuan di Nagori Tongging, itu ada kampung sebelum Situnggaling. Jadi tingkat kehadiran di Situnggaling induk itu tidak berkurang, tetapi jumlah yang sama juga beribadah di Merek, jumlah yang sama juga beribadah di Parbatuan. Jadi tidak berkurang yang beribadah di jemaat induk, tapi jumlah yang sama. Artinya secara positif, hita mangidah pertambahan gereja baru itu bukan mengurangi orang di gereja lama, tetapi justru memberi kesempatan kepada orang lain untuk beribadah di dekat wilayahnya. Jadi anggo i Kalimantan ini masih banyak kemungkinan-kemungkinan yang bisa kita buka tempat beribadah hubani hasoman-hasomanta yang di perantauan. Di Kalimantan Timur mungkin akan menuju kepada Kalimantan Utara karena sudah ada provinsi baru di sana. Di sana juga ada warga-warga GKPS yang notabene mereka tidak tahu beribadah ke mana atau mereka beribadah ke gereja lain yang ada di sana. Tetapi dengan semangat mereka membentuk Ikatan Keluarga Simalungun, partonggoan-partonggoan di beberapa kota, beberapa kota kecamatan di Kalimantan, ini menunjukkan kerinduan mereka memuji Tuhan marhite sahap ni sidea. Bahkan menurut kesaksian pendeta kita yang di Kalimantan, au anggo hata haporsayaon nai huboto do bahasa Indonesia, tapi sangkanan ma anggo sahap Simalungun. Itulah kerinduan mereka. Jadi hal-hal seperti ini memang mari sama-sama kita melihat pengembangannya. Halani tudu ini ada di wilayah Distrik 7 Kalimantan, bahkan mungkin di Sumatera bagian selatan, di Lampung juga masih ada beberapa potensi yang bisa dikembangkan. Ase rup ma homa hita untuk mendoakan para pendeta, para vikar yang melayani di daerah-daerah pengembangan itu. Tantangan pasti ada. Tetapi kita tidak menyerah dengan tantangan. Sama seperti pandemi ini menjadi tantangan bagi kita, tapi kita tidak menyerah. Kita maju terus karena kita percaya akan kuasa Tuhan yang melebihi dari segala tantangan yang kita hadapi. Jadi halani ai, mari kita juga bersama-sama memikirkan kepada hal-hal tersebut. Sonai homa, mari kita mengembangkan potensi-potensi yang ada. Ya, baik itu potensi SDM yang mungkin selama ini belum memberikan dirinya secara penuh untuk ikut melayani di GKPS, mari kita juga membuka peluang-peluang untuk ai. Jadi malas uhur dengan GKPS TV, orang-orang muda ternyata mereka ahli sekali di bidang IT, akhirnya mereka bisa berkreasi untuk Tuhan melalui GKPS. Kita sangat bersyukur dengan hal itu. Dan masih banyak potensi-potensi yang lain juga yang mungkin bisa kita kembangkan. Jadi halani ai rup ma homa hita, termasuk potensi-potensi untuk menambah potensi-potensi itu mungkin masih bisa kita kembangkan. Sehingga pekerjaan pelayanan ini bisa terus kita lakukan i tongah-tongah ni dunia on, khusus ni i wilayah-wilayah pelayanan GKPS. Rup ma hita homa mangidah das hujai. Jadi yakin do hanami, nasiam hasoman nami na dong i Distrik 7, anggo secara se-GKPS, hanami mengakui bahwa potensi di Distrik 7 ini lebih dari yang ada di distrik lain. Jadi halani ai, rap ma homa hita memakai potensi talenta yang Tuhan berikan kepada kita untuk pengembangan kerajaan Allah. Jadi nasiam hasoman nami para pendeta, penginjil, sonai homa sintua, syamas, age guru-guru sekolah minggu na dong i Distrik 7 on, rap ma hita bergandengan tangan untuk memadukan kekuatan kita sehingga kita bisa tetap eksis, bahkan bisa, mungkin terlalu jauh kalau saya katakan to be a leading church in Indonesia, mungkin itu terlalu jauh, mungkin kita rasa, tetapi tidak, kita harus menunjukkan itu di tempat kita berada. Secara jumlah 227 ribu do sa-GKPS on warganta. Dibanding gereja-gereja lain yang HKBP sudah sampai 5 juta, GKI, GPIB, dan yang lain jutaan, memang kita kecil secara jumlah. Tetapi apakah kita kecil akhirnya terus menjadi kecil? Tidak. Kita bisa berkontribusi dalam arak-arakan ekumenis di dunia ini karena kita punya potensi, karena kita juga diberkati oleh Tuhan. Jadi bukan soal jumlah yang besar itu, tidak, tetapi soal kualitas ini juga harus tetap kita perhatikan. Jadi hubanta haganupan nasiam hasoman nami, age na mandihuti melalui Zoom, untuk tahun 2022 memang kita masih berjuang menghadapi virus corona ini, tetapi kita tetap harus mengingat bahwa tugas panggilan kita untuk beribadah, untuk bersekutu, bersaksi, untuk melayani, berdiakonia, ini masih harus terus kita lakukan dan harus kita lakukan secara bersama-sama. Anjaha bani tahun 2022, iadongkon do sesuai hubani jadwal Sinode Bolon GKPS bani akhir Juni das bani awal Juli, iadongkon hita do Sinode Bolon, Sinode Kerja, istilahna gati itangar hita. Anjaha ai pe kita berdoalah untuk bisa mengadakan sidang itu dengan tatap muka supaya lebih enak berbicaranya. Tetapi tontu haganupan on juga kita berkontribusi untuk itu. Berkontribusi anggo dihut homa hita menularkan virus, akhirnya terjadi the third wave pandemi ini, ya nggak bisa juga kita lakukan. Jadi halani ai, mari kita bersama-sama untuk memikirkan, menjaga, bahkan ikut dalam rencana-rencana, program-program yang sudah diputuskan oleh Sinode Bolon untuk kita lakukan, khususnya pada tahun 2022 yang akan datang. Jadi hita haganupan, terlebih nasiam hasoman nami na dong i Distrik 7 on, ya, elek nami hubanta haganupan, rap ma hita ibagas na laho mandalankon horja pangidangionta. Songon na isebut hanami nongkan, potensi nasiam untuk melayani itu luar biasa. Mari sama-sama kita pergunakan talenta na dong banta ai. Jadi melalui Bapak Praeses i Distrik 7, ya, silakan dipikirkan, direncanakan, dikoordinasikan dengan baik pelayanan-pelayanan yang akan kita lakukan secara bersama-sama untuk tahun 2022. Jadi ai ma mungkin na boi ipadaskon nami bani panorang on, sai marsangap ma Tuhan, sai lambin bersemangat ma hita laho mandalankon horja pandiloon in. Sonai homa kita doakan jemaat kita juga akan mampu menghadapi suasana baru akibat pandemi COVID-19 on. Ai ma na boi ipadaskon nami hubanta haganupan. Horas! Terima kasih ma hubani Bapak Pimpinan Sinodeta, Bapak Sekjenta, na domma padaskon arahan pakon dilo-dilo hubanta, sekaligus homa padaskon informasi umum kondisi ni pardalanan ni kuriata GKPS, khususnya dalam rangka menghadapi kondisi COVID 2 tahun terakhir on, terkait do ai hubani kehadiran marminggu, terkait hubani keuangan jemaat, resort pakon pusat, terkait homa ijai nongkan disebut tantangan pakon peluang. Janah ijai ma sonari hita berada. Janah parpudi hata Bapak Sekjenta nongkan rap ma hita. On ma na goran arahan ai. Terima kasih ma nasiam Bapa, Inang, peserta rapat koordinasi na bani ianan on, age nasiam na dihut melalui Zoom. Masuk hita ma hubani sesi na mangihut, ai ma sesi na paopatkon bagian B. Sharing untuk peningkatan kehadiran beribadah di Distrik 7. Nah, panorangta sonari domma pukul 12 tepat, janah memang ibere do panorang hubanta ibagas rapat koordinasi on, age hita na bani ianan on, age nasiam na bani Zoom, mari kita sharing, memberikan pengalaman, memberikan ide-ide, atau bertanya juga boleh. Naha do tongon baen hita, naha do na domma ibaen nasiam, ase boi nongkan tantangan ai ihadapi, ase boi ididah hita peluang-peluang na jenges age pe situasi Covid. Tontu pengalaman on ma na sihol homa berbagi hita marhitei ni sharing on. Jadi nini uhur sonari panorang sharing ma banta, tapi age pe berbagi pengalaman nini uhur nami, tong ma partibakon hita panorang. Halani lambin boi hasomanta na mambere pandapot lebih jenges. Ulang namin mambere pandapot, maganjang tu panorang gabe hasoman na legan pe lang sompat use. Age na bani ianan on, age na bani Zoom. Ia, nini uhur, ipangindo hanami, halani sharing do on, boi do mambere pandapot, boi do mangindo informasi. Tetapi nini uhur, horjanta on ai ma rapat kerja pakon koordinasi, lang pertanggungjawaban. Artinya, jadi kita hanya koordinasi untuk saling memberikan ide pakon gagasan na perlu maningkatkon pelayananta pakon peribadahanta. Halani ai, panorangta holi sampai jam 13, jam 1, on ma kesempatan banta, ibere hubanta haganupan peserta na bani ianan on, age na bani Zoom, mambere masukan-masukan, mambere ide-ide, naha do tongon hita menghadapi tantangan, naha do mangidah peluang age bani situasi Covid sonari on. Dengan harapan sibahatan ma mamake panorang 5 minit sahalak. Terima kasih ma, nini uhur nami, na bere ma panorang hubanta, dalam rangka sharing on, ibuka ma termin pertama. Silakan, ise hita na sihol mambere sharing pandapot untuk on. Halani ai, na parlobei, parhangirta hun Depok, na paduahon bendaharanta hun Cikopo, na pangindo hubani adek vikar, tolong di meja vikarta i. Tolong, Bang, ya. Notulen dicatat, Bang, nomor. Na parlobei parhangirta hun Depok, na paduahon inang bendaharanta hun Cikopo, na patoluhon Ompu i, maloni Ompu i mon, olo. Sintua Jan Kandi Sumbayak, Serang, Banten. Anu tong. Na patoluhon, na paopatkon adong ope? Age nasiam, coba diperhatikan, Bang, yang di Zoom. Age nasiam orang na i Zoom pe bere do panorang, ada yang hand raise? Dikasih tahu, Bang, ya. Paopatkon, Bapanta Sintua Erwin Rumahorbo, pengantar jemaat Cempaka Putih. Palimahon, parhangirta GKPS Bogor. Ai ma lobei nini uhur. Lima ma lobei sesi pertama, ipaima hita do homa humbani hasomanta na Zoom, janah mungkin paduahon untuk jumlah nanti kita kasih. Ya, nanti diperhatikan, Bang, ya. Halani ai pungkah hita ma sharing on, na parlobei Bapanta pengantar jemaat GKPS Depok. Baik, Bapa? Iya, maksimal 5 menit. Silakan. Ya, sebentar, Bapak. Anggo laho marsahap, ipatugah goranni pakon kuria ja, pakon jabatanni i kuria ai. Terima kasih, silakan, Pak. Oke, terima kasih. Jadi, nami parlobei, mudah-mudahan lang das 5 menit. Jadi, na parlobei hanami margoran Sintua Indra Sahri Saragih, hun Depok, sebagai hadir ijon sebagai ASB pakon ni pengantar jemaat i GKPS Depok. Na parlobei, terima kasih tong hita bani Tuhan boi hita kumpul ijon bani panorang on. Hassi pe memang nongkan kami juga sebenarnya karena ini pertama kali dengan periode pimpinan sinode yang baru, sebenarnya pasti semua peserta rindu kehadiran Ephorus dalam rakor. Tapi karena bentrok dengan nongkan ai wisuda, memang tidak ada pilihan, wisuda yang menjadi nomor sada. Nah, sihol ibereskon nami, apakah tidak bisa di-reschedule sebelum ni acara on, sehingga kita dapat benefit sesuai dengan homa pengorbanan kehadiran hujon, karena ini pertama kali kita bertemu dengan Ephorus sebagai pimpinan sinode ijon. Ai ma na parlobei. Masukan dasai untuk ke depannya, halani anggo holi rakor paduahon patoluhon, pori lang pe hadir lang masalah. Karena kita semua rindu mendengar aha do na dob terjadi secara GKPS secara keseluruhan. Tadi domma ijelaskon Bapak Sekjen, tapi saya kira terlalu general. Kita ingin semua by data. Ase taridah bagaimana GKPS sekarang dan bagaimana ke depan. Karena itu perlu dalam 5 tahun bani situasi kondisi pandemik, di mana kita tahu pandemik belum tentu berakhir sampai 2025 holi sanggah marganti pimpinan sinode use. Ai ma na parlobei menurut hanami yang mungkin kalau Bapak Sekjen tadi menyampaikan by data, itu akan jauh lebih bagus. Sehingga kita punya patron, ya. Nah, sihol ibagas hanami, karena pengalaman nami, halani on dalam rangka peningkatan kehadiran berminggu, ini juga yang kami alami, Bapak Sekjen. Begitu pandemik hadir, gereja kehilangan leader. Gereja kehilangan leader karena tidak ada yang mengambil satu inisiatif untuk mengambil patron untuk dalam situasi pandemik. Kami artini lari ma on hubani PMJ, PMJ. Depok panorang ai, begitu ditutup tidak boleh ibadah, kami langsung live streaming dengan handphone. Dan itu kami tidak ada ibadah di Depok tanpa live streaming sejak pandemik ditutup. Ai ma na parlobei cara GKPS Depok beradaptasi untuk pandemik. Dan sampai hari ini kami berusaha tetap live streaming dan itu boleh menjadi berkat banyak orang. Gonokan disebut kam gabe pasu-pasu do hita bani bahat halak dan kami punya data untuk ai. Anjanah dalam situasi mulai terbuka, mungkin na sharing hanami adalah kami berusaha sonon Bapak Banes Jama ganupan, hita ganup na hadir ijon, kami menyesuaikan dengan peraturan. Kami, kalau pemerintah mengatakan dibuka, kami buka. Kalau pemerintah mengatakan 50%, kami 50% dari kapasitas. Kalau 75% seperti sekarang, kami 75%. Kami ikuti aturan dan itu yang kami sampaikan kepada jemaat dan akhirnya taridah sonari peningkatan marminggu dua kali ibadah dan itu 125 sekali ibadah hadir di luar yang live streaming. Dan yang perlu kami sampaikan juga memang bahwa kami sampaikan songon on. Jadi on mungkin hanya sekedar sharing hubanta, ipadas hanami do bani hasoman majelis. Horja banggal na pansing, tata laksana, itu empat kali minimal. Padas hanami do, ise juma tanganan ni hita na lape ongga opat, na lape na terbatas, na lape ongga mandihuti horja banggal, harus hadir horja banggal i gereja. Tapi totap ma sintua pakon samasni ma parlobei, halani sitiruon. Dan akhirnya horja banggal na pansing bani bulan na salpu, kehadiran na marhorja banggal luar biasa. Ijon do tim gugus nami wakil ketua, wakil porhanger, luar biasa kehadiran. Jadi tiga kali ibadah, sekali horja banggal 100 lebih kalak hadir dan tetap dengan prokes. Nah, sihol disebut hanami ai ma adalah ketika kita gereja menyesuaikan dengan aturan yang sudah disampaikan oleh pemerintah dan kita langsung terbuka dengan jemaat, maka itu juga menjadi salah satu cara untuk menjaring. Nah, berikut ni sukun-sukun ni ai ma, memang on lang urah. Naha do merubah kebiasaan online menjadi hadir di gereja. Memang anggo humbani hanami hun Depok, ya kami hanya desak dari majelisnya. Tene. Desak hanami humbani majelis halani itu menjadi pertanggungjawaban majelis jemaat. Jadi sampai kapan pokokna tigan lang boi dong kita boi na boi memprediksi, tapi yang kita bisa lakukan adalah menyesuaihon bani kegiatan-kegiatan. Na parpudi sahali, na sihol i-sharingkon hanami adalah naha do menutup atap naha goran ni ai, mambahen ibadah ini menjadi ibadah yang terstruktur i tongah-tongahta, karena sekarang kita menghadapi, on ma sukun-sukun nami mana tahu dong paling menjawab. Karena dong bahat sonari tawaran-tawaran dengan live streaming pokokna legan-legan. Ini juga menjadi salah satu tantangan i tongah-tongah ni hita na mar-GKPS on. Jadi sonai ma sharing nami, salinari nongkan otik titipan sebenarnya Bapak Sekjen, Nongkan lang pala isobut ham bagaimana dampaknya tata laksana, pelaksanaan tata laksana 1 tahun terakhir on. Mungkin kita juga ingin melihat itu secara GKPS, halani dong program ni Sinode Bolon untuk merevisi tata laksana ini di tata kerja tahun na roh. Artinya kalau itu dipunya oleh kantor Sinode, data sampai mungkin ini menjadi na jenges. Sonai ma sharing humbani hanami, terima kasih. Terima kasih, pengantar jemaat, na paduahon, inang bendahara jemaat GKPS Cikoko. Horas, selamat siang ma hubanta haganupan. Oh, jongjong do. Oh, oh. Oh, jongjong tene, sesorot tene. Songon na dob ipadas Voorganger Depok, sebenarnya ada sama lah, hampir sama. Tapi mungkin yang mau kami sampaikan juga, ada tambahan dari sana, menghadapi masa pandemik ini memang terus terang yang perlu kita butuhkan sebenarnya adalah komunikasi ya. Jadi antara majelis atau PHMJ dengan apa, jemaatnya gitu. Itu harus, karena namanya kalau udah komunikasi stuck ya berarti kan macet. Jadi sepanjang apa tuh tersampaikan apa yang diharapkan oleh gereja kepada jemaat, itu mungkin jauh lebih bagus, lebih bisa di-achieve kalau itu tersampaikan. Jadi mungkin pada saat pandemik seperti ini diperlukan kreativitas dari PHMJ-nya atau majelisnya untuk menjangkau itu, lebih-lebih PHMJ-nya ya harus kreatif ya untuk hal seperti itu gitu. Itu mungkin yang bisa kami sampaikan juga. Terus yang kedua, mungkin saya sharing sedikit. Tadi kalau Ephorus bilang, kok sorry, Sekjen bilang tadi kan, kalau nggak salah kan jumlah gereja GKPS kan bertambah ya. Baik itu di desa, maksudnya di kampung-kampung kita di sana, maupun di perkotaan. Cuma yang menjadi tantangan bagi kita, jangan hanya membangun gereja. Kalau bisa kualitasnya ditingkatkan. Dalam arti kata, mungkin songon nasiam, apa, full timer juga harus mengimprove ya, bagaimana tuh melayani jemaatnya gitu. Halani terus terang nasiam do yang menjadi idol nami, apa, pimpinan, membawa, dibawa ke mana itu gereja. Nasiam do menjadi contoh bennami. Nasiam do menjadi sitiruon bennami, jemaat gitu loh. Jadi maksud saya, full time harus tetap juga improve cara pelayanan nasiam, baik itu knowledge-nya, baik itu bagaimana berkomunikasinya. Nah, kemarin dari distrik ya, distrik yang apa, majelis apa, Resort Cikoko ya. Resort Cikoko ya, yang ada si itu, yang bagaimana tuh berkomunikasi distrik itu ya, program distrik. Nah, hal-hal yang seperti itu tuh sangat-sangat membantu mungkin. Lang hubani nasiam hasa, hubani hita haganupan kan. Karena sekali lagi komunikasi itu sangat-sangat penting sekali. Bagaimana menyampaikan ide itu, bagaimana menyampaikan ya firman. Itu sangat, sangat, sangat menentukan sekali. Termasuk do homani age, secara di kantor ma lobei ningku banyak peraturan, tapi kalau tidak tersampaikan, tidak ditahu orang yang anggotanya itu, ya itu tidak akan tercapai gitu. Jadi itu na paduahon, na patoluhon, apa, saya kasih contoh mungkin bagaimana kan hita apalagi songon kemarin itu kan apa, untuk majelis ya, penambahan majelis atau gimana ya. Boi sharing mungkin au songon i Cikoko ma lobei ningku ya, songon hanami sonari belakangan on. Jadi bagaimana setiap majelis itu terlibat dalam mempelajari firman. Jadi aha na ilaksanakon Cikoko belakangan ini. Jadi kalau kami sermon, itu setiap minggu ada dipilih tiga orang sintua, apa, majelis lah, sintua atau samas, untuk dia tuh harus memberikan apa, opini, bukan hanya opini, bagaimana pendapatnya tentang firman yang akan disampaikan minggu depan. Jadi dengan seperti itu, itu sebenarnya sedikit memaksa majelis itu mempelajari firman itu. Jadi bukan hanya pendengar. Jadi lebih hidup lagi. Jadi mungkin itu sesuatu hal yang bagus menurut saya ya. Anggo selama on kan one way dah saya. Memang pertama-tama itu dari pendeta yang menyampaikan kan. Nah, baru kita memang ada terbuka untuk tanya jawab. Tapi kalau di Cikongko sekarang itu tiga orang dari majelis itu dia harus memberikan pengertian dia, understanding dia tentang firman itu. Baru nanti diinin sama pendeta yang bertugas malam itu sama kami jemaat, majelis yang lain gitu. Jadi itu hidup gitu loh. Nah, itu mungkin salah satu untuk meningkatkan bagaimana tuh, apa, melibatkan para majelis ma lebe ni gutene, halani kan itu katanya harus menjadi, itulah kalau bisa menjadi contoh di jemaat itu gitu loh. Ase taridah buahni kan ai do. Halani kalau memang pelayanan itu bagus di gereja, dalam arti kata mungkin dalam hal memberi jemaat juga tidak, apa ya, mungkin tidak merasa susah memberi. Untuk masa pandemik ini mungkin ya kalau di Cikongko terus terang masalah keuangan sih tidak begitu bermasalah ya. Kalau untuk di Cikongko gitu. Mungkin karena jemaat merasa, apa, dengan senang hati memberi ya. Jadi mungkin itu dari para khotbahnya, Pendeta Elfrida, mungkin Pendeta Alex atau Pendeta Dendi. Ya, pokoknya yang melayani gitu, melayani di Cikongko mampu mereka tuh, jadi kuria i merasa dong na dapotsi gitu loh. Jadi itu kan kerelaan, kerelaan ya kalau memberi itu. Jadi mungkin itu jadi tantangan juga buat nasiam para full timer juga ya. Halani songon kayak kemarin itu kita harus ngumpul uang segala macam. Apa pun ceritanya, kalau nggak ada uang itu nggak mungkin organisasi bisa berjalan gitu. Itu mustahil. Jadi salah satu cara, memang kita tidak mata duitan ya, tapi bagaimana jemaat itu merasa terberkati. Pasti dia juga dengan rela gitu loh memberi buat keperluan apa, penyebaran firman gitu. Jadi salinari mungkin tantangan hubanta, baik itu full timer dan majelisnya, bagaimana kita tuh meningkatkan pelayanan kita di gereja kita masing-masing dengan cara ya, tapi nasiam ma lobei na membohali kami juga penguatan akan firman Tuhan itu dari nasiam para full timer. Itu mungkin tantangan hubani nasiam tene. Terus bisa sharing ke seperti kami ke majelis atau PHMJ, karena dalam gereja itu kan itu harus kerja sama ya. Jadi mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Terima kasih Inang Sintua Rospelita boru Sinaga. Na patoluhon Bapanta Sintua Jan Kandi Saragi Sumbayak na bujur. Na ganteng nini Pak Sehat Damanik. Age tundali lang ma huda, Pendeta. Jadi santabi banta haganupan, au maropini ulang iboan hita hu publik. Kalau ditangkap au. Ditangkap polisi. Jadi sonon, masukan ase mantap GKPS on. Maningon mantap lang kualitas tumang, kuantitas pe maningon bahat do. Jadi halani ai do usulan ase bani nasiam pendeta-pendeta, bani pranikah, ase tetap ma ibaen sada panorangion hubani sidea na calon pengantin baru, ase siutikan tolu. Anggo boi opat. Anggo so na bayak do bapana, boi inangna, boi age lima, age onom. Ea. Olo tumang. Kompetisi. Lang botoh buat manusia. Jadi ai masukan, ulang hita terpengaruh akibat Soeharto. Soeharto do mambaen hita sonon. Naboru on mantap do hita hape halani program keluarga berencana domma roh otik ni hita. Ya. Baru na paduahon. Nokkan ai au satuju do na ibaen ni GKPS Cikoko masalah BLK. Memang masa pandemi on maningon boi do ipantau hita aha do kira-kira na porlu sibutuhkononkon. Age GKPS. Au setuju do bani lekon Sinurat on, iundang nasiam na buda, age pe au lang iundang. Turi-turi angka sauboto. Jadi maksudku sonon. Anak-anakta ulang haganupan isuruh hita jadi pemain asuransi. Ai bahatan do hutilik-tilik ganupan bahat do hata generasi muda marosuh asuransi. Hali manggo asuransi dapot salima, dapot sa. Na penting jadikan perawat. Hubani inang ulang patuh jadi pendeta. Jadi perawat. On do na boi menghasilkon dana. Age songon pe nimu bapa, sampai salosei holi dunia on, lang ma salosei ba pandemi on. Au marpikir do au, tahun 22, radu. Ion porlu tenaga-tenaga terampil, na mengerti homa komputerisasi. Perawat on, ulang marlumba ganup borunta, laho pandita. Patut ma bapa in jadi pandita, dalahi. Pador ham. Ya. Pador hita ma bapa, ulang inang ganup marompap. Perawat, guru, on do na porlu. On marangko hita, ajari hita humbani sekolah minggu. Ho holi nang guru da. Ho holi jadi perawat, ulang holi ho jadi pandita. Bahat tu. Boi do, tapi ulang bahat tu. Ai do. Ai ma na paduahon. Ase on kan programta do on. Nah, ase mantap. Boi. Bapa pe halani pengalaman. Bapa pe boi do jadi perawat. Terlebih halani bapa boi mangalut. Ai on do. Halo. Baru na patoluhon. Na patoluhon bapa. Au kebetulan domma hampir 5 tahun berusaha sendiri. Lang adong dapot au ope ahli-ahli wiring. Mambaen wiring ge, wiring, aduh. Rangkaian-rangkaian listrik ai. Wiring, wiring do kan, John? Ah, wiring. Husa-husa pe tong hutori hita, halak Sunda, halak Jawa. Ya, jadi maksudku namin, Bapak Pendeta, domma i BLK ni, na i BLK-BLK-ta, i gereja-gereja, baen hita do homa, ase adong ijai pelatihan-pelatihan, pemaparan-pemaparan, anjaha bahat jo angka pengusaha-pengusaha. Huidah gereja tong bahat. Boi memberi keterangan. Sonai bagian perkapalan, John Radiman on. Boi. Na do ahli kapal. Ai anggo i kapal ai ganupan bahat do sipake sihorjahon. Tukang koki, tukang sapu pe boi ijai. Iya, jadi ai do ase baru bahat na GKPS on, ulang ibuat hita tong horja-horja na aha do goran nai. Na ulang legal, legal memang legal do, ulang ilegal. Tapi na formil. Sonari hita orang-orang GKPS on mambuat horja-horja na formil. Hape bahat do horja-horja na informal, tapi lumayan do pendapatanni. On ma ase ro bahat na hita GKPS on. Na terakhir, humban nami. Au setuju do au isebut Pendeta Richard on nokkan ai ompung. Halani marpikir nokkan ai au piga taon nari ma tene au holi iundang GKPS on marrapat koordinasi. Halani adong do prinsip, Bapak, age Bapak Sekjen, GKPS on habis manis sepah dibuang. Halani anggo domma matua diri, songon lae-lae Damli ongkoli kinari dua pensiun bana, lupa ma hita hubani. Padahal semasa ia horja, bahat tumang sumbanganna. Jadi adong kan hubata do, hubata padas do bani Pendeta Sekjen, bani Pak Sekjen. Adong do isu-isu sonai. Lupa hita hubani hasomanta. Jadi anggo angka kaporhanger on pe, songon abang ai, daihon Kebayoran Baru, aha ai, Kebayoran Baru ai. Anggo domma holi matua pensiun bana, ihargai tong bana porhanger. Mantan porhanger. Bila perlu, hundulan ni on i lobi. Halani bahat dope duit ni on. Ah, jadi hita halani lang boi manfaat hita. Na poso-poso ongkas tong imanfaat hita. On na mambaen bahat sonari na matua-matua. Ah, nasiam ma i lobei nini. Jadi ai do, au maroso anggo boi na kita ompung ma ijon haganupan, ase boi hita tong mandihuti. Anggo bila perlu Bapak Pendeta, pendeta-pendeta na dob pensiun pe, sintua-sintua na pensiun pe, be kita homa undang kita. Apalagi adong duitna. Halani songon nini Bo Ros nongkan ai, Boto Ros, Kakak Ros. Uang bukan segalanya. Tapi anggo lang adong duit, miut pe lang boi. Jadi anggo bahat do na matua-matua on, bahat duitna. Ya, jadi adong au usulan nami nongkan hani nongkan hita sharing, sonaha do pengembanganta ase ro bahatna hita. Jadi na terakhir ta on na pangabisi, Pak. Ulang dukah-dukah tu. Oma, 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 terakhir, terakhir, Banda. Na parpudi sahali. Halani bahat do huboto, songon i si Koko bahat duitna. Seng binaha, utuk si Koko binaha duit ai simpan-simpan i jemaat. Sonai gi simpan, binaha ai. Tapi anggo adong misalnya par Tangerang, par Depok, Tajur Halang, anton angkikon si Dayan on, dong ijon tanoh bah. Boleh hita. Binaha ai. Ya pusat pendidikan GKPS. Daripada duit ai simpan-simpan kita. Binaha. Binaha ai. Hab, toba, lumadung sopo marpikir, marpikir ke jolma jai. Hita, anggo adong do, songon laengku, ha Tangerang, dong pakaluaran pondok cabi ai. Tapi hana hurang duit ni par Tangerang. Hape bahat do duit Cempaka Putih, duit ni abang. Boleh kita. Lang milik ni GKPS do ganupan ai. Ai do maksudku, jadi ma hita agen-agen na mambari sumber informasi, jadi ma hita agen-agen na mambere, laho mambolihon, manjadihon ai. Ase be kita ai ganupan bersyarat milik GKPS. Au pe siap do au, ulang sai mangkatahon tumang. Siap do au, satup ni gogohku. Huurupi do. Asa ma dong bagian ni GKPS. Hujapa di mana lagi, oh, bagian ni bagianta. Anggo songon i Kotari kan, ita si depar Kotari do ai. Ajangta, janganta. Ada di Kotari kan, janganta. Ini kan. Ayo. Jadi nai ma usulan nai ma pendeta. Ulang simpan-simpan hita duit tai kas jemaat. Seng binaha ai. Ganti tahun berputar tong duit. Ulang simpan-simpan ai binaha ai. Ai ma usulan bennami. Terakhir, Pak Sibayung ma. Alaikum. Terima kasih ma Bapakta Situjuah Kambing, na paopatkon pengantar jemaat tahun Cempaka Putih, Bapa Sintua Erwin Rumahorbo, dakam Bapa. Ya. Horas ma banta haganupan. Salam jumpa bani sekjen nami, pakon Pendeta John Christian, pakon Bapak Praeses nami, pakon haganup hita na hadir ibagas malas ni uhur, acara Rakor Distrik 7 ta sadari on. Au lang menunjuk tangan, tapi ditunjuk oleh sanginangku Sintua Kandi. Langsung patau persiapkan aha laho hutanyahon, tapi domma iputuskon au marsahap. Jadi terima kasih ma. Parlobei mengenai peningkatan kehadiran. Jadi memang sudah setahun 2020 masuk 2021. Di sini ada Pendeta Jesse, ada Pendeta Meni yang mengawali kami pada saat kami mengalami pandemi. Pandemi ini mengajarkan kita semua untuk tetap, khususnya PHMJ, berkreativitas dalam hal melayani jemaatnya. Karena tidak mungkin ibadah Minggu tidak ada. Ini satu hal yang kita harus sadari bersama pada saat itu, tidak mungkin ibadah Minggu tidak dilakukan. Walaupun banyak tempat-tempat lain yang bisa kita saksikan. Tetapi seperti kita ketahui bersama, militansi dan fanatisme orang tua, termasuk bapak inang di gereja kita masing-masing, tetap mengharapkan ibadah melalui GKPS. Dan GKPS-nya juga khusus GKPS di mana dia hadir dan terdaftar di gereja tersebut. Jadi memang Itulah yang kami lakukan, itulah yang kami kerjakan, sehingga banyak variasi yang kami lakukan pada saat itu, dari rekaman baru menuju kepada live streaming. Dan kami berpuji syukur kepada Tuhan, kami belum pernah fail dalam melaksanakan ibadah di setiap minggunya. Nah, untuk peningkatan, sekarang kami juga sudah melakukan suatu kegiatan ya, mungkin Pendeta Richard Siboro juga bersama-sama dengan kami. Ini kan sedang landai. Covid sedang landai. Nah, mungkin juga sharing kepada PMJ yang lain. Kita kan sudah lama tidak bertemu dengan jemaat kita, terutama mereka yang lansia. Ini kami mulai, Pak Sekjen, dengan menelpon untuk hadir ke rumah mereka. Terutama mereka yang sedang sakit, atau mereka yang memang membutuhkan dukungan kehadiran daripada majelis jemaat. Jadi ini pola kami terus lakukan secara bervariatif. Kita pernah lakukan secara video call, bukan video Zoom ya. Karena orang sakit itu tidak semuanya suka dipandang wajahnya. Jadi lebih bagus kita pakai WA call, karena itu bisa delapan orang kan. Bisa delapan orang ya. Kita bisa marsahap, kita bisa manungkun aha do lagu favorit ni ham. Boi hita dodingkon ibagas telepon. Ditutup doa. Jadi karena landai, kami coba lagi yang lain dengan cara mengunjungi jemaat-jemaat kami. Ya, kami sepakat sama Pendeta Richard Siboro, anggo boi dua halak ma, dua orang tua ma tiap minggu. Ya, sampai akhir nanti Desember. Boi hita menjumpai orang tua hita lansia, na lang boi sampai sadari on masuk ibagas gereja. On ma hal-hal na hanami coba lakukan supaya, karena kehadiran ini kan ada dua hal. Sekarang ini kan tidak boleh hadir secara full di gereja. Tapi kita juga harus menjaga agar mereka juga menyaksikan live streamingnya melalui GKPS. Jadi kan, ini kita mesti jaga kan. Karena ada dua hal kehadiran saat ini. Ada yang bisa hadir di gereja, ada yang bisa melalui offline. Nah, yang kita jaga adalah jangan sampai yang online ini mengikuti ibadah dari gereja yang lain. Nah, itu yang sehingga nanti komunitas GKPS jadi berkurang akibat adanya pandemi. Waduh, ini repot lagi nih. Jadi repot lagi kan. Masa akibat pandemi jemaat GKPS berkurang karena banyak tawaran-tawaran dari gereja lain yang memberikan ibadah online secara lebih baik. Jadi yang itu sharing saya. Nah, mungkin tambahan berikutnya, saya belum tahu apakah ini masuk dalam topik. Anggo boi sekjen mulai ma hita boi memberikan apresiasi hubani resort-resort na boi memenuhi target tahunan. Nah, halani au domma 5 tahun benda resort GKPS Cempaka Putih, terus do hanami melebihi target. Tapi lang pernah nami mendapatkan apresiasi. Jadi maksudku gini, ini kami lakukan juga kepada majelis kami. Siapa yang sibahatan sermon, kami lakukan juga itu. Di rapat majelis kami, kami berikan apresiasi kepada mereka. Sehingga mereka tetap mempertahankan hal positif tersebut. Terus dari sektor, ketua-ketua sektor mana yang bisa terus mengingatkan jemaatnya akan persembahan bulanannya, agar tetap menyetor ke gereja. Itu kami juga apresiasikan, bahwa sektor A bisa melebihi 60% dari jemaat di sektor tersebut bisa melakukan sumbangan apa, kewajiban bulanannya kepada gereja. Nah, jadi anggo boi hita di Distrik 7, khususnya Bapak Presesta, ya, mana resort yang mendekati target, boi pa ibagas rapat koordinasi atau rapat na legan, ibere apresiasi ma atas effort yang sudah dilakukan. Jadi sonai ma hata hubanami, terima kasih, Tuhan berkati. Terima kasih ma Bapanta Pengantar Jemaat Cempaka Putih. Na parpudi, Bapanta Pengantar Jemaat Bogor, Bapanta Sintua Maijon Purba. Dokam Bapa. Na hinormat Bapa Pimpinan Sinode, Pak Sekjen GKPS, dob ai Bapa Preses nami, anggota Majelis Gereja, Pendeta Dr. Richard Siboro selaku moderator, pakon nasiam haganupan pandita nami. Terima kasih untuk kesempatan na ilean hubannami. Na pertama, marsaksi ma lobei hanami. Ya. Kesaksian nami sonon. Mulai 2018, mulai ma gelisah jemaat nami, halani domma jumpah panorang ni sebetulni untuk irenovasi GKPS Bogor. Ya. Tapi mardomu hubani berbagai hal-hal mungkin na sangat prinsip, termasuk ma ai mungkin masalah dana. Dob ai pengantar jemaat pada periode ai, ibaen sidea ma au selaku panitia renovasi. Jadi borat do sebetulna au manjalo pada saat ai, tapi marsungkun ibagas diringku. Ai sanggup do au mangkorjahon on, Tuhan, ningku. Tapi anggo hasomani Ham do au, ra do au mangkorjahon ai, ningku. Nah, tidak lama kemudian muncul use ide, lang cukup untuk renovasi. Halani martamba-tamba ma sikola minggunta on. Dob ai porlu ma homa bahenonta bangunan ni tambahan on, ija bahenonta sikola minggu ai do masa depanta. Wah, on ma pergumulan bani pada saat ai. Nah, sehingga dengan singkat ibagas tonggo hanami, idalankon hanami. Tapi memang luar biasa do Tuhanta, ya. Ibani hampir 1,5 tahun, dengan upaya-upaya doa oleh kami, mintor tarpapungu hanami do dana 1 miliar. Iya. Dob ai iundang hanami ma para senior nami, para alumni, pakon ni pandita na dob ongga martugas i GKPS Bogor melalui Zoom untuk meminta saran-saran. Sonaha pe ningon kan porlu do tong aha podah ni na matua, senior. Jadi marhitehon ni ai, ya, semakin percaya dirilah kami. Nah, tarpatupa hanami ma adong tolu ai horja na banggal tongah-tongah ni GKPS Bogor ma parlobei. Na pertama balik nama. Halani sadokah ni on atas nama perseorangan dope GKPS Bogor ai. Dob ai na paduahon ai ma untuk renovasi. Dob ai na patoluhon untuk pembelian lahan parkir. Halani lahan parkir on ma salah sada na sangat krusial di tongah-tongah ni hita. Bukan hanya GKPS, tapi Kristen lah ya, di seluruh kota-kota besar. Nah, jadi kesaksian nami, setelah 2 tahun hanami manewa lahan parkir ai, ternyata yang punya tanah itu ingin menjual ke gereja. Wah, padahal dia Muslim loh, iya. Iya, makanya, wah, ini kok luar biasa Tuhan, nggak pernah kami sangka seperti ini nih. Nah, jadi sehingga hasoman haganupan ai sangat memberikan dorongan, iya, memberikan motivasi tinggi. Tapi memang lang gogohta tongon na markuria on. Iya. Jadi hubanta haganupan, untuk nomor sada pakon nomor dua, ma boi itangani hanami ai. Ai ma untuk balik nama pakon ni untuk renovasi gereja. Na lape salosi das hubani panorang on, ai ma lahan parkir on. Ijualni ma on hubannami 2,7 M. Janah boi, nggak apa-apa dicicil, Pak, nini halak ai do homa, simada rumah ai. Jadi ai do ase adong permintaan nami pas sanggah rapat koordinasi presesta hu Bogor, pas masa-masa renovasi hanami, langsung husungguli ai hubani presesta. Jadi Bapa Preses, pangindoan nami, anggo boi namin 2022, baen ma pesta pambangunkon nami, anggo boi namin giliran nami ma lobei, halani porlu dan masa tenggang waktu adalah antara April 2022. Jadi ai do ase koordinasihon bani pendeta resortta, Pendeta Novel, sonai homa bani preses. Ai ma salah sada kesaksian nami. Jadi adong dope kira-kira mar 500 nai utang nami na laho sibayaron nami untuk cicil ai. Jadi 2,2 beres. Iya. Puji Tuhan. Iya. Nah, jadi i luar ni piga-piga pagori na palobehon, anggo ai artina 1-2 tahun pun nggak apa-apa. Jadi menurut spontanitas do pagori ni kuriata palobehon adong piga-piga ai sekitar 780 juta. I luar ni na 500 on ma ai. Jadi 1 M ma na ibutuhkon kira-kira untuk pesta ai. Dobos ai au langsung martelepon hubani Bapak Sekjenta melalui pendeta resort. Anggo boi namin ibani kunjungan ni Bapak Sekjen GKPS Bogor, dan puji Tuhan patar marambilan ni GKPS Bogor do Pak Sekjen on. Jadi ningku, Pak Sekjen, sebelum ibadah ase ididah hita ma lobei renovasi gereja ai, pakon ni lahan parkir ai, pakon ni rumah. Jadi ma ituhor ai. Jadi halani aturan sonari maol, atas goranku dope pakon di bendahara jemaat untuk rumah ai. Jadi holi adong dope PR, sonari holi ai ase atas nama GKPS. Iya. Ai do ase hupangidohon hubani nasiam pimpinan sinode, surat hubani nasiam ai, mambere surat kuasa. Jadi tarima kasih ma surat kuasa na ibere nasiam ai. Jadi holi ai ma ibere nami proses untuk masalah inventaris, masalah tano ni kuriata i GKPS Bogor. Ya, na paduahon, sharing mengenai kehadiran jemaat. Jadi memang lang terbaen lang memang ate iaku hita do bagaimana dampak pandemi COVID-19 ini. Ya. Tapi dong sharing nami, ai ma memberdayahon setiap sektor. Ya. Jadi bani partonggoan, partonggoan gabungan, sonai homa bani kebaktian Minggu, na martugas ijai, igilir hanami ma par sektor. Ternyata hal positif na igilir melalui sektor-sektor ai, semangat ni par sektor ai sangat tinggi. Iya. Janah tetap iupayahon homa adong variasi atap pe lagu atap segala macam laho, ya, meningkatkan kualitas ibadah. Nah, jadi mungkin on sharing. Jadi perlu memang pemberdayaan pagori melalui sektor. On ma didahkan nami. Dobkonsi ai memang na perlu siidahkononta sebagai dampak dari pandemi COVID ini, ai ma pagorita na horja i sektor non formal. On ma na sangat terasa ai. Jadi menurut evaluasi nami, kadang-kadang evaluasi hanami homa sebagai PHMJ pakon ni pandetata, unang-unang piga-piga jemaat na mandihuti ibadah secara online ai, hanya dinyalakan, dobkonsi ai video dimatikan, tapi dia ke mana gitu. Iya. Kita juga harus menganalisis ke sana. Dia mengikuti ibadah itu enggak dengan secara penuh? Atau dia nyalakan, video dimatikan, di-mute, ate hujai songon si Tuan Kandi misalna, ate na manoreh, aha do nangkin ai, order ai kan, misalna. Lo, order on ma lobei, alani perlu on ma. Nah, itu hal-hal yang perlu juga kita cermati. Sehingga songon na isiatar nangkin ihatahon ni sekjenta, ada orang-orang tertentu, pemberdayaan SDM tongah-tongah ni kuriata, laho meningkatkon atap pe laho pagoluhkon use sonaha haporsayaon atap pe sonaha membangkitkan na paling utama memang ekonomi keluarga. Anggo madear ekonomi i jemaat ai, das hu pusat ai, kami yakin dan percaya lang adong masalah. Tapi saya bersyukur juga ya, sekali-kali saya lihat juga itu bani ambilan pakon berita ai mengenai setoran-setoran per resort itu. Artinya ya makin cukup bagus lah, tidak terlalu ini kalau saya lihat. Adapun yang masih terlambat mungkin 1-2 bulan. Itu wajar karena ya pandemi COVID itu udah luar biasa do da. Lang holan hubani sosial ekonomi dampak ni, tapi hubani kejiwaan, hubani mental. Ijon ma perlu ni uhur nami ai homa ya, semacam bagaimana kita SDM yang ada di GKPS yang berprofesi sebagai psikolog misalnya. Bila perlu sampai menyentuh ke sana. Ase aha do goran ni anggo hita Simalungun. Tartudi ni, adong do na tartudi ai bani pandemi on. Nah, jadi ase mulak hu Sitonduy ni ai nina kan, perlu ma homani ai dong sentuhan hubani, ya, katakanlah pendeta, ya, atau pendeta memanfaatkan SDM ise na dong tongah-tongah ni kuria. Jadi lang pala bah hanami mambere saran, tapi adong sada nai nang tertinggal hanami halani au homa perutusan Sinode Bolon hubani Resort Bogor, ya. Domma namin huarbiskon ongga hubani Bapa Pendeta Distrik 7, waktu i rumah ni Pendeta Resort. Perlu juga perhatian kita memang untuk Sukabumi ini, ya. Tapi hanami martarima kasih hubani Pendeta Resort, Pendeta Novel, Pendeta Amri yang selalu berupaya. Tapi kalau kita lihat sudah sekian puluh tahun gitu loh, ya. Jemaat kita yang ada di Sukabumi ini, ini sekarang pengurus resort na baru on, termasuk ada di sini Sintua Jabenson pakon Sintua Jonathan Sipayung, saya sudah mulai apresiasi juga, alani tetap didorong juga oleh Pendeta Resort Bogor, Pendeta Novel. Jadi on ma, jadi na i Sukabumi on perlu perhatian juga ini. Halani madokahon, iya. Jadi masa kalah dengan Cibinong, kan gitu ya. Cibinong ini dinamis, sehingga jangan hanya dua. Jadi hanami peduli juga bagaimana dengan Sukabumi. Terima kasih ma, horas ma hubanta haganupan. Terima kasih ma, domma lima halak, halani sharing do goranni on, berbagi pengalaman. Terus kita ma sharing berikut. Untuk tahap kedua, na jumlah lobei, anggo lang das lima baru ibere hubanta. Na parlobei ai ma Bapa Sintua S. Saragi Garingging. Lubang Buaya, Lubang Buaya. Lubang Buaya. Ya, horas ma hubanta ganup. Na parlobei Sintua S. Saragi Garingging Lubang Buaya. Na paduahon Bapa Sintua M. Lingga. Hanami. Banger Surabaya. Lubang Buaya. 221. Ya, berarti. Lubang Buaya, boleh dengan Lubang Buaya. Ise goran ni Bapa? Sitorus Mansen, Sitorus Mansen. Ya. Gimana caranya? Buaya, tolu dope na hajum. Halani ai tambah hita ma paopathon Bapanta han Jogja, Bapa Sintua Sumbayak. Na palimahon Parahanger Bandung Timur, na paonomkon Wakil Resort Depok, baru papituhon do ai, papituhon Parahanger Tangerang. Homani uhur nami, terakhir, dungkon sihol i, masuk hita makan siang. Silakan Pak Garingging. Ya. Hanger Surabaya. Banta ganupan. Horas. Horas. Ya. Sungkun-sungkun nami hubani Pak Sekjen na parlobei. Halani Eporusta kan lang boi mandihuti on, halani dong mahasiswa na iwisuda. Ai na parlobei, sungkun-sungkun nami, bani piga halak do na iwisuda on setiap tahun. Janah sesuai do ai hubani na kaluar pakon atap pensiun hubani pendeta na tahun berjalan, anggo sesuai do, artini anggo na pensiun lima, hape na iwisuda dong 40 kalak, berarti melebihi kuota. Na jadi sungkun-sungkun nami, anggo umpamani terjadi ma songon on, apakah ada penerimaan mahasiswa baru di tahun ajaran yang berikutnya? Anggo terjadi penerimaan mahasiswa yang baru berikut ni, berarti semakin banyak calon-calon pendeta na akan, artini, lang dong job untuk pendeta berikutni. Artini halani botoh hita sonari on memang anggo ibandingkon hita humbani na sapari, pendeta kan otik hinan. Sonari kan domma pendeta bahat. Songon hanami i Kaltim, pendeta dua halak, vikar sada. Hape gereja nami pe gereja na banggal dua, PI sada, pakon ni persiapan sada. Memang luar biasa dong i tempat on huban nami sada vikar pakon pendeta resort sada pakon ni pendeta sada ijon, luar biasa. Nah, na menjadi sungkun-sungkun nami. Naha do parpusat menyikapi hal on di dalam hal, mohon maaf hubani nasiam Bapak Pendeta pakon Inang Pendeta, masalah penggajian on. Halani kan masalah berikutni kan anggo domma marumur berarti pensiun. Berarti tontu kuria in do tong memikirhon naha gaji pensiunni. Jadi anggo boi namin usul nami, anggo sadia na pensiun pendeta ai, ihurangi ma namin untuk penerimaan mahasiswa berikutni. On ma sungkun-sungkun nami. Na paduahon, anggo i Balikpapan, terus terang sonari on di ibagas pandemik on, anggo hanami menggunahon sekitar 60 hubani 65% pe ope na marminggu. Tapi dengan catatan mendaftar lewat Badan Diakonia Sosial. Tapi anggo lobih ma ia, berarti ia marminggu lewat Zoom. Na patoluhon, kebetulan hubanta haganupan, kebetulan hanami martugas patar. Jadi basa-basa hanami agenda sampai hubani model F, hape bani model F on, ai ma pasal ipadomu pakon horja banggal na pansing. Berarti na maragenda on pendeta. Nah, jadi sungkun-sungkun nami, ija do posisi ni siparagenda on? Humbani anjap-anjap do atap i toruh? Mohon penjelasan, siapa tahu holi pake hanami model F on. Jadi hanami lang kaku, halani kebetulan hanami wakil porhanger Balikpapan. Jadi sonai ma, tarima kasih kesempatan na ibere huban nami. Terima kasih. Sintua Garingging, wakil porhanger Balikpapan. Na paduahon, Bapanta porhanger Surabaya, Bapanta Sintua Emri Lingga. Baik ham, Bapa. Terima kasih, moderator nami. Audio lobei tene, tangar nasiam do sorakku? Cukup jelas, cukup jelas. Terima kasih. Parlobei salam hormat nami hubani pimpinan sinodeta, Bapak Sekjen, sonai homa hubani Praeses Distrik 7, sonai homa rombongan ni Sekjamta, Kepala Departemen, ganupan full timer Distrik 7, hasoman HSB Distrik 7, Majelis Sinode pakon ganup HMJ tene. Parlobei goranhu Emri Lingga, kebetulan sonari iporsayai majelis sebagai pengantar jemaat sekaligus homa HSB hun Resort Surabaya. Na parlobei, sihol sobuton nongkan ai sharing pasal naha peningkatan kehadiran markebaktian masa pandemi on, ipadaskon nami bahwa memang sebelum pandemi pe 3 tahun terakhir, bahkan 10 tahun terakhir, dong do tong program nami kuria meningkatkan kehadiran mengikuti kegiatan gerejawi, baik kebaktian Minggu, tonggoan, pakon na legan tene. Itu terkait pandemi dengan segala tantangannya, perlu strategi baru tene humbani majelis. Lang pala sobuton nami on success story, tapi on ma na ihorjahon hanami. Na parlobei ketika terjadi pandemi gelombang pertama, tontu songon na isobut ni hasoman nongkan ai han Depok, kami terus mengikuti aha na iaturhon ni pemerintah tene. 3% ni na boi ikuthon hanami. Nah, bani gelombang pertama, Ini bikin mengikuti. Kalau Papa buka video gitu gimana? Jangan dulu, jangan dulu. Terus nami sesuai persentase kehadiran berkumpul, gelombang pertama ai horjahon nami, sisani mandihuti han rumah. Jadi baen nami dua cara, tatap muka sesuai persentase na itetapkon ni pemerintah, sisani secara online han rumah dan mardalan ibagas na dear. Kemudian sempat melandai, teruskan nami secara dua sistem, mai gereja kan meningkat. Masuk hubani gelombang kedua, Surabaya masuk sempat kategori merah, i hanami ganup. Nah, sempat do lumayan bahat kuriata i Surabaya na terpapar, khususni selama gelombang kedua. Hal-hal na ihorjahon hanami na parlobei iintensifhon hanami horja parjumatanganan. Hubani sintua-sintua jumatanganan untuk kemudian terus berkomunikasi hubani kuria-kuria jumatangananni. Jadi kemudian aha na masa hari per hari bani kuria boi dapot kabarni tene. Na paduahon untuk menguatkan kuria na terpapar, khususni na terpapar, ibaen hanami do partonggoan penguatan dua hali saminggu. Ibaen hanami tingki ai Senen pakon Jumat, dua hali saminggu khusus hubani kuria na terpapar. Tontu na patoluhon, nini uhur hampir ganup do hita GKPS mangkorjahon on, mangkorjahon bantuan sosial melalui Badan Diakonia Sosial nami, halani domma hampir 10 tahun anggo i Surabaya domma dong Badan Diakonia Sosial. Marhitehon ai, boi hatahon nami melayani do jemaat, age pe masa pandemi, janah malas uhur do ahu mangkatahon, mungkin hanami salah sada kuria na punya ketahanan agak bagus menghadapi pandemi. Salah sada alat ukurni, ketika kami menjalankan bantuan sosial, maksimal 10 halak kuria menyatakan menerima bantuan sosial. 11, pertama 11, jadi rata-rata 10 sampai 11 KK maksimal na siap, tanda kutip, menerima bantuan. Artini, di luar ni na 10, 11 ai merasa tidak terdampak secara signifikan, khususni ekonomi ni ibagas masa pandemi. Na patoluhon na luar biasa menurut hanami, ketika masuk gelombang dua dan kami semua beribadah secara online, ma sada hal na luar biasa. Persembahan Minggu naik 50% humbani na biasa. Apalagi duga hanami sebelum ni on. Artini, anggo biasanya 1 juta saminggu menjadi 1.500.000. Kira sonai ma hitung-hitungan kasarni. Jadi berarti justru tambah tubuh do hamaningon. Rasa kebersamaan, rasa memiliki bani kuria on marhitei sebuah tantangan na besar bagas pandemi. Jadi malas uhur nami, dan sonari Surabaya sudah di level 1, mulai asogot tanggal 31, ipukah hanami ma 75% mandihuti kebaktian tatap muka gereja, sisani tong dope homa ilayani melalui online. Ma na ihorjahon hanami i GKPS Surabaya, bagian na padua, mumpung ijon sekjenta, marapadaskon lagu permintaan, kan sonai sekjen nami. Na parlobei sompat nangkin hubasa-basa paparan materi rakorta terkait mengenai vikar. Mulai jongjong kuria GKPS Surabaya, lape ongga dong vikar das bennami. Mase sonai ningku, sekjen nami, memang secara jumlah KK lang das kuriata 80 KK. Tapi secara cakupan luasan, Surabaya Sidoarjo, anggo secara jarak mungkin bisa do ai sekitar 1000 dolok. Anggo iukur han ujung hu ujung. Jadi misalna anggo dong sada panorang das hubennami vikar mungkin boi on mangurupi pandita resort ne, na parlobei ma ai untuk muda na maposo kuliah. Ani bahat dope mungkin lape terjangkau hanami mahasiswa-mahasiswa na han huta na kuliah i Unair pakon ITS. Na paduahon, domma sebetulni programhon hanami pendirian pos pelayanan PI i Malang sampai sadari on memang lape menunjukkan progres na sesuai rencanahon. Bahat do kuriata i Malang, baik keluarga, baik homa mahasiswa. Anggo dong namin vikar, boi ma homa ai jadi salah sada sumber daya tene untuk meneruskan pelayanan na i Malang. Na paduahon, Sekjen nami, terkait hubani pembinaan melalui Departemen Pembinaan, nini uhur nami boi namin lebih berdaya guna. Sampai sonari kuriata Surabaya lape boi jatah nami tahbisan Sintua Samas na terpilih melalui berdasarkan produk tata gereja tata laksana na baru. Halani memang terkait hubani tahapan pembinaan, halani bani aturanta kan mandihuti kursus hasamason, hasintuaon kan nai dasa. Lang terukur dope ijai hal-hal aha do materi na harus ipadas hubani calon sintua, calon samas, ase ia kemudian dinyatakan boi itabalhon. Jadi pangindo nami ya, ngurupian peran serta hubani Departemen Pembinaan nian, ase boi lebih tangkas naha do pembinaan pasal khusus ni lobei sementara calon sintua pakon calon samas, i luar ni ai pembinaan secara umum. Ai ma na boi padas hanami, hurang lobih ni mangindo maaf hanami, bolak hanami use hubani moderatorta. Horas ma hubanta haganupan, salam nami humbani Kuria GKPS Surabaya. Ya, terima kasih ma hubani parhangerta. Halani domma mangkei jam 1, nini uhur nami, na bere ma panorang sebelum makan 1 nari, dokosi mangan ma holi ise iteruskon hita. Ya, 1 nari, ai ma bapanta parhangan Lubang Buaya, bapanta Sintua Reunan Sen Saragi, hajum ma lobei. Silakan Bapak Jemaat Lubang Buaya. Oke, terima kasih. Mohon maaf, santabi, mohon maaf, lang boi on kamera hanami, halani posisi pardalanan tene. Salom hubanta haganupan peserta rapat koordinasi, salom bani nasiam, haganupan pendeta penginjil pakon na hun pusat. Icoba hanami to the point, na pertama masalah kehadiran. Haganup do hita maruntol pasal kehadiran, bahkan ekstrim ni sonari, lang ibotoh kita apakah jumlah jemaat kita masih sama dengan yang terdaftar. Halani on, lang ibotoh kita huja sidea marminggu, lang ongga marsididahan, pakon na legan. Nah, dengan adanya kondisi pandemik, haganup jemaat berjuang masing-masing mandiri. Jadi, mohon maaf Pak Sekjen, bani panorang ai mungkin karena kita semuanya juga kalut, bingung, akhirnya panduan han pusat pe lang clear, panduan hun resort pe lang clear, akhirnya masing-masing jemaat mencoba berkreativitas sendiri, ase pangidangion tetap mardalan dan mencoba menyajikan ibadah yang menarik. Ase ulang adong jemaatta na lari, mulai han ibadah WA, ibadah han Facebook, masuk ke YouTube, masuk ke Zoom, pakon na legan-na legan tene. Ai ma kondisi bani panorang ai. Nah, hanami hun Lubang Buaya, mangidah parbualan nongkan hun Bogor, hun Depok, hun Cikoko, tersentak dan ya bahagia tapi sedih juga gitu. Mase hatahon hanami, halani begitu ada kondisi pandemik, keuangan kami minus. Minus. Jadi hampir ma tiap minggu hanami margugu untuk keuangan, hu olop-olop, hu rumah ni distrik. Terus terang lape bayar hanami. Hu rumah ni distrik, olop-olop pakon kewajiban-kewajiban na legan. Itu kita terpaksa lakukan, ase boi haganupan tartutupi tene. Nah, jadi artini, lang na curhat, tetapi ai ma kondisi na ihadapi hanami, bahwa lang haganupan jemaat baik-baik saja, Pak Sekjen. Lang haganupan jemaat, anggo Surabaya galangan naik 150%. Itu bagus. Nah, artini, mungkin sedikit menuntut ya, sedikit menuntut atau mencoba mencari jalan keluar hubani jemaat yang terdampak, na lang boi i ditangani oleh jemaat. Lalu kita bagaimana? Atau saya balik, hubani jemaat yang tidak mampu secara finansial, secara jemaat, nahan resort, nahan pusat. Nah, saya tidak menuntut, tetapi mari kita, boi ma namin dong minimal sapaan, minimal isungkunhon pusat, naha kondisi nasiam, naha sonon, naha sonon. Ase boi, ase banggal otik uhur nami laho mandalankon pangidangion. Nah, ai ma, dob ai kita harus berpikir, anggo nongkan Bapa Jan Kandi mangkatahon kemungkinan pandemi akan berlanjut. Setuju hanami, lalu bagaimana kita? Kita mesti mencari langkah-langkah supaya tetap bisa survive. Halani haganupan gereja sekarang menawarkan ibadah yang lebih bagus dengan teknologi yang lebih bagus. Nah, artinya kita berperang teknologi. Apapun itu, kita tidak bisa lepas sekarang ibadah kita dari teknologi. Nah, dob ai na mangihut, to the point ibaen hanami, masalah TTL, TTD na baru. Perihal juklak samas. On lape jelas, mohon lebih dipertegas lagi kemana arahnya samas ini. Nah, dob ai dengan adanya perubahan anggaran na lama dengan TTL, TTD ini, apa yang mau kita capai? Apa yang sudah dilakukan? Apa yang hasilnya? Kemudian, kalaupun ada yang direvisi, kemana arahnya? Ase mintor boi langsung dear nini uhur nami tene. Nah, dob ai sahali nari mungkin kita udah saatnya mengevaluasi kehadiran jemaat. Sepakat hanami, haganup do hita mencoba pertonggoan per sektor, haganupan hita mencoba dengan metode-metode yang lain sampai ketemu form apa yang harus kita lakukan. Nah, jadi on akan menjadi situasional dan kondisi jemaat masing-masing. Tetapi alangkah indahnya, porini adong panduan, baik han jemaat, han resort, baik han pusat, anggo maribadah online begini loh, anggo maribadah sonon begini. Das hubani mulai pandidion, pemakaman, ase ulang adong kejadian songon na i huta nami Saribu Dolok. Masalah pemakaman, paragendaon, horja banggal, mari kita seragamkan. Boleh opsi A, B, C, terserah, tapi ada standarnya, ada panduannya. Nah, terakhir, mohon jelas juga panduan untuk yang pranikah. On ase seragam hita, tarsonggot hanami, ternyata adong gereja hanami, baen hanami opat kali biasani pranikah. Salemba 10 kali. Nah, artinya itu hal yang baik. Dan itu mari kita standarkan dengan tujuan yang sama, naha ase keluarga yang baru ini tetap menjadi keluarga yang kuat. Ai ma nini uhur nami, humban nami, anggo adong na lobih, mangindo maaf, sahali nari horas banta ganupan, tarima kasih tene, mangindo maaf hanami anggo adong na salah. Horas ma, salom. Horas ma, tarima kasih ma Bapanta Porhanger Lubang Buaya. Sonari panorangta domma jam 13 lewat 5 menit. Adong ope pitu halak nari, dos mariahta, salosei mangan ma holi iteruskon hita seringon, panorang ni ma hita mangan, na pangindo ma inang penginjil Ella boru Purba na jenges. Hun Cengkareng. Tonggo mangan. Ya, sal, ya, pe adong lobei pengumuman, silakan. Paima mangan hita, adong otik pengumuman, hubanta na menginap ijon, ase boi ma mengeluarkan barang ya, karena check out ya. Jadi sambil makan itu juga dikeluarkan, halani siap-siap mau dibersihkan, ada yang mau isi. Anggo barang ai boi holi ititip. Iya. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Na bereng hubani inang penginjil Ella boru Purba, mamboan tonggonta laho mangan. Pasonang hita ma, halai domma sirsir banta sipanganon bani siang ni ari on, paima ipangan hita, ase martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, sombah nami bani panorang on, na tongtong do Ham manramotkon pargoluhan nami, Janah mambere uhur na torang ibagas kuasa ni Tonduy-Mu, Tonduy Napansing, boi pungkah hanami rapat koordinasi GKPS Distrik 7 ibagas sadari on. Janah domma mardalan Tuhan ibagas na dear. Janah tongkin nari sihol lanjutkonon nami do ope das hubani bod ni ari. Tapi marsaran hanami tongkin Tuhan, sihol mangalop gogoh na humbamu marhiteihon ni sipanganon pakon siinumon bannami siang on, janah domma ipasirsir panitia hubannami. Halani ai paima ipangan hanami, pasu-pasu Ham, janah papansing Ham ma sipanganon in, ase mangkorhon gogoh na baru ma in bannami, patambah hasehaton pakon torang ni uhur ampakon pingkiran, ronsi patambah panandaionnami bani haganup holong-Mu, na tongtong mansarihon na porlu bani pardagingonnami age partonduionnami. Ijalo hanami ma in ibagas malas ni uhur pakon tarima kasih hu Bamu. Maidop ma uhur-Mu bannami, ibagas Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on. Amen. Selamat makan ma hubanta. Lang huboto humpasa, Bapa. Aduh. Aduh, ge, humpasa ni ge. Tunggom na birong, hadingan ni bagot puli, in ma na adong, in ma ipauli-uli. Ai ma tongon. Rap-rap lung hopaya, hinariah hinabosur, asa riap tartawa. Ai ma. Ya, sonai ma tong na di hujung, mangan ma lobei. Siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu, dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku alat dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu, bentuklah seturut kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu, memuliakan nama-Mu, memuliakan nama-Mu. serahkan dalam tangan-Mu. Ku persembahkan hidupku kepada-Mu, Tuhan, untuk kemuliaan-Mu. Ku berikan hidup ini sebagai persembahan yang berkenan pada-Mu. Ku persembahkan hidupku kepada-Mu, Tuhan, untuk kemuliaan-Mu. Ku berikan hidup ini sebagai persembahan yang berkenan pada-Mu. Ku berikan hidupku. Ku tahu Bapa peliharaku, Dia baik, Dia baik. Ku yakin Dia selalu sertaku. Dia baik bagiku. Ku tahu Bapa peliharaku. Dia baik, Dia baik. Ku yakin Dia selalu sertaku. Dia baik bagiku. Lewat badai cobaan, semuanya. telah lalu mengarah pada tujuan, dengan mata memandang Tuhan Yesus, bertanding sampai menang, berlari sampai akhir, tanggalkan semua dosa yang melintangi. Ku mau setia kan panggilanku, sebab Kau sanggup menjaga langkahku. Pada janji-Mu ku percaya, Kau kan sempurnakan pekerjaan-Mu. Ku mau setia kan panggilanku, sebab Kau sanggup menjaga langkahku. Pada janji-Mu ku percaya, Kau kan sempurnakan pekerjaan-Mu dalamku. Takkan pernah ku sesali mengiring hidupku lewati lembah air mata. Ku saksikan kemuliaan-Mu dinyatakan. Berapapun harga yang harus ku bayar, ku kan tetap setia melayani, mengasihi-Mu, mengiring-Mu seumur hidupku. Janji-Mu kan tetap ku pegang teguh sampai ku dapat mahkota kehidupan. Sekalipun tubuh dan batinku lenyap, tetap Kaulah Hadirlah, dengar doaku. Yesus Penebus, orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Ini saja andalanku, jasa kurban-Mu. Hatiku yang hancur luluh, buatlah sembuh. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Jangan jalan terus. Jangan jalan terus. Berjuta jiwa tak tahu ke mana kan pergi. Berjuta tangan terulur menantikan kasih. Oh Tuhan, jadikanlah hidupku alat kasih-Mu dan memuliakan-Mu seumur hidupku. Berjuta jiwa tak tahu ke mana kan pergi. Berjuta tangan terulur menantikan kasih. Oh Tuhan, jadikanlah hidupku alat kasih-Mu dan memuliakan-Mu seumur hidupku. Melayani, mengasihi, ku ingin lebih lagi. Ingin lebih lagi. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Tuhan lebih dulu mengasihi kepadaku, mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Tuhan lebih dulu mengampuni kepadaku, mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu. Hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, kerinduanku. Hanya itu kerinduanku. Hanya itu kerinduanku. Miracles when you move, such an easy thing for you to do. And your hand is moving right now. You are still showing up at the tomb of every Lazarus. Your voice is calling me out. And right now, I know you're able. My God, come through again. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you've never lost a battle. No, you've never lost a battle. I know, I know, you never will. Everything's possible by the power of the Holy Ghost. A new wind is blowing right now, breaking my heart of stone, taking over like it's Jericho. And my walls are all crashing down. And right now, I know you're able. And my God, come through again. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you've never lost a battle. No, you've never lost a battle. And I know, I know, you never will. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you've never lost a battle. No, you've never lost a battle. And I know, I know, you never will. You've never lost a battle. You've never lost a battle. You've never lost a battle. You never will. You never will. Jesus never lost his battle. You've never lost a battle. Never, never, you never will. You can do all things. You can do all things but fail. Never lost a battle. Never lost a battle. I know, I know, you never. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you've never lost a battle. No, you've never lost a battle. And I know, I know, you never will. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you've never lost a battle. No, you've never lost a battle. And I know, I know, you never will. And I know, I know, you never will. And I know, I know, you never will. kekuatan di hidupku. Kudapati dalam-Mu. Kau teguhkan hatiku. Tiada yang mustahil bagi-Mu. Sebab aku percaya, bukan karena melihat, namun karena firman-Mu yang selalu digenapi di hidupku. Kupercaya, bukan karena melihat, namun karena firman-Mu tiada pernah berubah. Bukan karena melihat, namun karena firman-Mu yang selalu digenapi di hidupku. Kupercaya, bukan karena melihat, namun karena firman-Mu tiada pernah berubah. Karena firman-Mu tiada pernah berubah. Roh Allah yang hidup penuhiku. Roh Allah yang hidup pulihkanku. Turunlah urapan ke atasku, membangkitkan kuasa-Mu, membebaskan hati yang terbelenggu, memulihkan hati mereka yang terluka, serta mencelikkan mata yang buta. Jadikan hidupku alat-Mu, dipenuhi urapan baru, menyatakan kebesaran kuasa-Mu, membebaskan hati yang terbelenggu, memulihkan hati mereka yang terluka, serta mencelikkan mata yang buta. Jadikan hidupku alat-Mu, kebesaran kuasa-Mu. Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapa pun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilih. setia sampai akhir hidupku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkan ku, sempurnakan jadi karya yang indah. Kini aku percaya, tiada yang mustahil bagimu. Kuasamu kuatkan ku, dasarku berharap. Kini aku berserah pada rancanganmu bagiku. Ku ikuti panggilanmu, ku kan setia sampai akhir hidup. Ku ikuti panggilanmu, ku kan setia sampai akhir hidupku. Engkau Tuhan yang setia, waktumu selalu yang terbaik. Engkau Tuhan sandaranku, dan ku hanya kan berharap padamu. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya, sumber pengharapan. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan. Selidiki aku, lihat hatiku. Apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Selidiki aku, lihat hatiku. Apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Kau dapati aku tetap setia. Kau dapati aku tetap setia. Ku cari wajah-Mu, temukan kasih-Mu. Kau bukan Tuhan yang jauh dariku. Ku panggil nama-Mu, ku dengar jawab-Mu. Kau Tuhan yang selalu dengar seruan hatiku. Sungguh indah Kau, Tuhan, penuh kasih dan sayang. Kau tempat penghiburan bagi setiap hati yang terluka. Sungguh indah. sumber kekuatan bagi semua orang yang membutuhkan. Tiada yang seperti Engkau, begitu mengasihiku. Kau Tuhan sanggup menjawab semua seru doaku. Tiada yang seperti Engkau, begitu mengasihiku. Kau Tuhan sanggup melawan seluruh kehidupanku. Aku percaya Tuhanku ajaib, Kau turun tangan memulihkanku. Aku percaya Tuhanku dahsyat, Kau turun tangan memberkatiku. Aku percaya Tuhanku ajaib, Kau turun tangan memulihkanku. Aku percaya Tuhanku dahsyat, Kau turun tangan memberkatiku. Kau turun tangan memulihkanku. Kau turun tangan memberkatiku. Tinggal sertaku hari telah senja, gelap makin turun, Tuhan tinggallah. Terus kita ma rapat kerja pakon koordinasita. Laho manuruskon on, buka hita usih marhitei ni doding salpu mangan pakon tonggo salpu mangan. Na pangindo ma bapanta pengantar jemaat GKPS Kebon Jeruk mambobahon doding pakon tonggo mangan, tonggo dok mangan. Bapanta pengantar jemaat tahun Kebon Jeruk. Silakan, Bapak. Terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubanta haganupan. Mandapoti ma hasomanta tene. Paima ipungkah hita use rapat koordinasinta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 132, ayat 2. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, parlayak Ham, dodingkon hita. Tarima kasih Bamu, o parlayak Ham, sibahen dalani marhitei Jesus in hu surga i. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma tongon Tuhan, ihatahon hanami, bani haganup pasu-pasuMu, bannami haganup juak-juakMu, bani acara rapat koordinasi, domma pardalan ibagas na dear. Na laho ilanjutkon hanami pe Tuhan, rapat koordinasi nami on, ase roh ma Ham Tuhan mamasu-masu hanami, das ujung ni pe boi torsa haganupan. Marhitei Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami on. Amin. Masalahnya itu sebenarnya cuma itu nih. Terima kasih ma hubani Bapanta, Pengantar Jemaat GKPS Kebon Jeruk, Sintua Lim Turman Saragih Simarmata. Nasiam bapa pakon inang, hita na i ianan on pakon nasiam bapa inang peserta rapat na i Zoom. Sudah nyambung, Bang, ya, ke Zoom? Ea, namin anggo mangihutkon jadwalta, na sihol dalankononta sonari, masuk ma hita hubani sesi na paonomkon dob mangan, tapi halani on do hitenta laho saling mambere pengalaman ibagas pelayananta, teruskon hita ope untuk sharing, tapi on ma termin na terakhir. Adong ope pitu halak nari, age na ibani ianan on, age nasiam na adong i Zoom. Halani ai, teruskon hita ope parsahapanta, dung. Halani ai na mangihut, na bere ma panorang hubani Bapanta, Bendahara Resort Yogyakarta, Bapanta Sintua Hosman Sumbayak. Ya, ninuhur totap ma ingat hita, maksimal ma 5 menit tene. Ase boi namin 1.30, boi hita masuk sesi na berikut. Ya, diatei tupa bani panorang na ibere bannami. Jadi lang pala bahat mungkin na sihol padason nami ijon halani ope pitah partai tambahan mandon tene, nongkan doma partai utama. Ya, jadi ya, na sihol sipadasan nami ijon ai ma songon na ibotoh hita bahasa bani panorang pandemi on, berlomba-lomba do gereja, termasuk GKPS pe, mambahen ibadah na dear secara live streaming ma hatahonon ai tene, terutama gereja-gereja na i Jabotabek. Tapi anggo hanami i Yogyakarta, terus terang ma ipadas hanami, bani pandemi na parlobei, pitah audio rekaman do ibahen hanami ijai. Ya, jadi adong na ipadas tata ibadah hu jemaat kecuali Yogyakarta tene. Anggo Semarang, Pekalongan pakon Tegal, pitah tata ibadah, anggo ambilan na ipadas, irekam. Jadi pas ambilan holi bani tata ibadah ai, ipagoluh ma rekaman. Nah, dob ai anggo Yogyakarta hanya mengandalkan live streaming han Facebook. Jadi pitah bermodalkan HP. Jadi seng tarbahen hanami songon Cikoko misalni, na sumber daya pakon sumber dana ni cukup bagus ma hatahonon. Ya, hanami sandiri pe gati do manorih tene. Tapi na porlu sipadason nami ijon, apakah ibadah yang bagus itu berbanding lurus dengan persembahan yang diberikan oleh jemaat. Nah, anggo online marminggu, huja do persembahanni ai? Nah, jadi ai ma na sihol mungkin sungkun-sungkun nami, das do persembahan ni sidea na online ai hu gareja. Nah, anggo idah hanami setoran na ijon ibaen Bapak Preses do mungkin on tene atap nahan kantor pusat, kantor sinode, justru anggo secara persentase, han luar Jabodetabek do na paling tinggi persentase untuk setoran untuk sonari da. Ya. Jadi Kalimantan Timur 82%, Kalimantan Tengah 74%, menyusul Yogyakarta 69%. Sementara na i Jabodetabek di bawah 60%. Nah, jadi ai ma gabe sungkun-sungkun, huja do na online ai persembahanni. Atap hu gareja na legan do. Atap lang adong do homa tene. Tapi tingki maribadah online ai patumpu hita ma galanganta ni do kan. Tapi galangan na patumpu ai huja? Nah, kan gabe sungkun-sungkun do ai. Jadi ya mungkin ai tene gabe PR do hubanta ai homa sonaha mengaktifkan persembahan na online ai atap boi do masuk hu kurianta be, huta hu kas kuria ma tene. Ase ulang songon na ihatahon Bapak Sekjen nongkan ai, halani berpengaruh besar do masa pandemi on hubani setoran ni han jemaat. Tapi nongkan han Cikoko lang pala berpengaruh nini. Tapi idah hanami han setoran Cikoko ijon pitah piga persen do tene, lang di bawah 60% do anggo lang salah. Hansi pe secara rupiahni banggal do. Nah. Ai do tene. Nah. Nah, jadi ai ma na parlobei. Na paduahon, i kurianta on mungkin berbeda kuria beda tene. Anggo i Yogyakarta bannami bahat do jemaat ai, wah, saya sudah rindu ke gereja nini kan. Tapi begitu gereja dibuka, tidak ke gereja juga. Tapi kalau di omongannya, baik di medsos atau pe na ija pe ai, wah, saya sudah rindu nih ke gereja, sudah lama tidak menginjak gereja. Tapi begitu gereja dibuka, hape lang roh do homa kan. Jadi terbalik tene, humbani sahap pakon perbuatan. Jadi gambaran anggo i Yogyakarta bannami halani bahatan mahasiswa. Jadi live streaming bannami sedo sihol patuduhkon hubani halak sonaha na marminggu, tapi untuk mengakomodasi na lansia lang boi hu gareja, pitah ai do. Jadi begitu lansia kami perbolehkan untuk beribadah di gereja, live streaming juga kami hentikan. Silakan ke gereja datang. Nah, jadi ai ma anggo bannami ijai, begitu lansia kami perbolehkan, berarti live streaming juga kami hentikan. Karena live streaming ibaen hanami pitah mengakomodasi kaum lansia do na lang boi hu gareja. Sementara mahasiswa-mahasiswa na adong i Yogyakarta pulang ke tempat masing-masing karena kuliahnya juga online. Mungkin ai ma tene na boi padas hanami, mungkin 3 menit pe ai, 2 menit na bani hasoman ma ai. Iya, terima kasih ma hubani Bapanta Bendahara Resort Yogyakarta. Na mangihut humbani Bapanta Sintuanta John Rizal Purba. Ya, ulobei otik ase dapot kamera. Ya, horas banta haganupan. Ya, na parlobei ada satu sukacita boi hita marjumpah tene. Jadi hanami han GKPS Bandung Timur sihol berbagi situasi dan kondisi yang ada dan mungkin bisa menjadi sebuah masukan i tongah-tongahta, harapanni homa hubani Bapak Sekjen nami ijon. Jadi begini, Bapak Sekjen nami, yang pertama adalah bahwa gereja GKPS Bandung Timur itu adalah gereja yang bertumbuh dan dihadiri kebaktiannya mayoritas oleh pemuda. Jadi kita terdaftar itu sebenarnya hanya 44 KK, tapi pemuda yang terdaftar itu 80 orang. Nah, selama masa pandemi ini jadi satu persoalan besar. Jadi kita melakukan cara bagaimana untuk menghadirkan pemuda mahasiswa yang ada di Bandung itu dengan cara mereka kita fasilitasi dengan sekali jalan. Lang boi baen hanami memang dua hali jalan PP karena dengan kondisi jemaat yang ada juga, dengan kondisi yang ada di GKPS Bandung Timur. 2 tahun on selama masa pandemi ini jadi satu problem. Hilang pemuda itu. Artinya apa? Mereka itu berkebaktian via Zoom atau mereka pulang. Jadi yang menjadi harapan nami sebenarnya kurang lebih seperti ini, Bapak Sekjen. Kita butuh sebenarnya ada semacam koordinasi yang jelas yang bisa dilakukan di tengah-tengah GKPS terhadap masa depan daripada pemuda, karena mereka yang akan menjadi memegang tongkat estafet kepemimpinan gereja-gereja, khususnya gereja GKPS di masa depan. Caranya seperti apa? Harapan nami kurang lebih seperti ini, Bapak Sekjen. Anggo boi namin, kalau saya mengambil sampelnya Bandung, sebagai juga nongkan ai Jogja yang diceritakan, adalah pusat daripada anak-anak dari daerah maupun dari luar Bandung yang ada di Jawa juga itu berkuliah di Bandung, tapi tidak termonitor. Jadi artinya begini, gati do, ongga do na tangar, tiba-tiba ada yang marujung goluh pemuda. Ada yang tiba-tiba sakit, ada yang tiba-tiba kita ditanya sama beberapa jemaat, itandai ham do si anu kondisi sonon, bantu nasiam. Mungkin Bapak Pendeta Richard tahu karena memang pernah di Bandung ya. Dan berketepatan juga ada Majelis Sinode, Bapak Situharis juga yang bergereja di GKPS Bandung Timur, dia tahu cerita ini semua. Artinya harapannya kurang lebih seperti ini, Bapak. Boleh gak setiap kali jemaat, kalau anaknya bersekolah di luar jemaat itu, disampaikan gitu. Maksudnya kurang lebih seperti ini. Jadi ada seruan sebenarnya yang disampaikan lewat pimpinan pusat kepada jemaat-jemaat yang ada di GKPS di seluruh dunia ini. Kalau ada di anaknya berkuliah di Bandung, di Jogja, di Jakarta atau di mana, tersampaikan ma on, terdas ma informasi on, anggo lang hubani PHMJ, das ma on hubani pengurus resort di tiap-tiap GKPS yang ada. Bayangkan kita mah misalnya sekarang 80 orang, 2 tahun tidak bergereja, sehingga memang kondisinya terkait dengan kehadiran yang kita bahas tadi ya, memang kehadiran pemuda boleh dibilang hanya satu dua hadir di gereja. Padahal kita memikirkan masa depan gereja GKPS Bandung Timur itu ataupun GKPS secara keseluruhan itu kan terkait dengan bagaimana sebenarnya kita mempersiapkan pemuda agar nantinya juga mereka bisa menerima tongkat estafet kepemimpinan di jemaat-jemaat. Ini yang menjadi hal yang penting, Bapak Sekjen nami, yang sebenarnya sesuatu yang mungkin sederhana, simple, tapi lepas dari pengamatan yang ada di kita semua. Ai dasa harapan nami sebenarnya, sihol sipadason nami, selanjutnya begini, Bapak Sekjen, dalam kondisi seperti itu kan, kalau itu berjalan, kita berharap bahwa pemuda itu akan banyak aktif dan mereka akan lebih merasakan mereka itu adalah bagian dari GKPS. Nah, terkait dengan Bandung Timur, mungkin kita sudah pernah undang Bapak Sekjen hadir di GKPS Bandung Timur melihat kondisi yang ada. Otik, sihol padason nami sonon. Na parlobei, ipadaskon nami terima kasih hubanta ganupan na dong ijon, sudah berjalan fundraising. Ya, walaupun apa yang menjadi harapan kita belum tercapai, Bapak Sekjen. Jadi kita masih butuh kurang lebih tadi cerita Bogor, kurang lebih hampir kebutuhannya 1 M. Ya, nami mungkin hanya butuh sekitar 200 lagi, 200 juta lagi memang untuk melengkapi itu. Dan memang kita harapkan dengan kondisi yang ada, Walaupun memang sekarang kondisi pelayanan tidak tergantung pada rumah ibadah, tapi untuk pusat pelayanan itu kami pikir memang kita masih harus butuhkan. Jadi harapan nami anggo hita ijon na hadir, mangindo tonggo hanami, atap pe holi ijumpai hanami nasiam via telepon atap via jumpa secara tatap muka, arap uhur nami boi dukung nasiam rencana ai, karena dalam minggu ini kita akan harapkan kita akan lakukan pembelian untuk itu. Ai dasa mungkin sihol parsahon nami, jadi harap uhur nami pangindoan na sederhana itu, apalagi pimpinan pusat sudah menempatkan satu orang pendeta pemuda di Resort Bandung. Saya pikir ini apa yang kami usulkan sesuatu yang bisa disinergikan, sesuatu yang bisa dikolaborasikan sehingga memang menghasilkan hasil yang maksimal untuk pelayanan di tengah-tengah GKPS. Terima kasih, horas, shalom ma hubanta ganupan. Terima kasih ma Bapanta, pengantar jemaat. Na mangihut, ai ma humbani Bapanta Sekretaris Resort Depok, Bapanta Sintua Jonri Saragih. Ya, dear terima kasih, horas hubanta ganupan, shalom. Jadi hanami humbani Resort Depok pe sihol do humbani sharing tene. Nongkan-nongkan dong bertumbuh jumlah gereja i Sumatera, i Sigundaling, i jalan hu. Terpuji Tuhan, anggo martumbuh martambah-tambah tene gedung gereja ni Tuhan. Nongkan sharing ni hasoman nami, tulang nami hun Bogor, domma tarboli sidea tanoh untuk parkir, sonai homa ni renovasi gereja. Pakon rumah use homa untuk sekolah minggu. Nah, bani 2 tahun na salpu, Pandita, domma terbentuk Resort Depok. Janah Pandita Richard do jadi basada, Pandita Sorta. Nah, bani tahun on domma jongjong gereja ai. Tahun na lewat domma jongjong. Jadi sonari GKPS Tajur Halang lang manompang be. Domma dong gereja ni sidea, banggal tumang. Kan nai do. Domma dong homa ni gedung sekolah minggu. Janah lingkungan ni pe homa ni kondusif. Jadi, halani domma jongjong gereja on, mase boi jongjong dalam waktu hampir lang das setahun, dong hasomanta par-Depok membantu. Ya, jadi ai ma kesaksian nami, domma jongjong gereja ai. Sonari bangkop mamikirhon, naha ma paulakkon hubani na palobihon ai. Kan nai do. Nah, ai ma homa ni sada sura-sura ni porhanger hun Tajur Halang on sekaligus homa ni bendahara resort nami. Tahun na roh songon pangindoan, ijai ma marpesta. Anggo pangindoan ni Bogor homa ni nongkan tahun na roh, tontu sidea kan parkir do na pikirhon ai ope. Anggo on gedung gereja ai do. Ringgas do homa ni hasoman nami par-Tajur Halang ijai marminggu. Jadi hampir Pendeta Richard perlu do hamu jai idah kam. Jadi porhanger Tajur Halang, undang ham sali-sali Pendeta Richard, Pendeta Sorta. Halani diut do nasiam na sapari mamikirhon ai, kan nai do. Ase idah nasiam. Iya, jadi ai ma ni uhur nami na songon sharing nami, pangindoan nami hun Resort Depok. Tahun na roh, ijai ma marpesta bani semester 2 holi hita. Songon on untuk tahun depan. Ase ni uhur nami haganupan pangindoan ni hasomanta hun Tajur Halang untuk paulakkon tarsadia holi sidea hasil ni pestanta untuk ai boi ma terpenuhi. Na mangihut ni uhur nami sonon, terlebih hubani nasiam, santabi humbani pimpinan sinode. Mulai tahun na salpu, bulan Maret kan domma mulai pandemik on. Janah domma dong peraturan pemerintah bahwasanya semua tempat ibadah ditutup. Hanami mencoba do panorang ai meminta surat-surat dari kelengkapan lingkungan, kelurahan, kepolisian, kecamatan supaya kami bisa beribadah dengan gereja secara online via telepon untuk Facebook. Nah, berjalan, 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 lang adong ope dong keputusan ni hun sinode. No aha do bani pandemik ai pasal untuk ibadah. Dokah-dokah konsi pe baru roh keputusan. Maksud nami, ijin roh dong keputusan pemerintah, langsung ma homa ni gereja. Dong surat ni untuk gereja-gereja. Halani aha? Lobian do roh surat ni PGIS Depok daripada surat ni sinode untuk kondisi-kondisi kebaktian pada saat masa pandemi. Mungkin berbeda i Sumatera patorang aja daripada di DKI on. Tapi kan pemerintah langsung buat surat, GKPS bikin surat. Ulang homa ni PGIS parlobei atau Persatuan Gereja-Gereja, hape rumpunta GKPS terlambat memberikan surat. Naha do kegiatan-kegiatan ni jemaat. Ase ulang sonon. Ulang holi menjadi batu sandungan ni jemaat. Kan lape dong keputusan ni sinode, kantor pusat. Masih torus sonon nasiam GKPS Depok on. Halani ai do dong sahap ni sapari hinan. Ulang madoras tu nasiam nini kantor sinode, par kantor pusat tu bennami. Tapi hanami mangidah kondisi jemaat, jemaat ini harus kebaktian, kan nai do. Padi undang do melayani sidea, ulang ilayani halak sidea. Roh markebaktian sidea via Zoom ni halak, via Facebook ni halak, YouTube ni halak. Ai ma ni uhur nami na sihol paduahon nami, sadonari tene pangindoan, domma ijalo hanami SK ni pandita dua na laho sihol roh hu Depok, Bapak Pandita. Tarima kasih ma hubani nasiam, domma ijalo nasiam pangindoan nami ai. Tapi hape, lang pitah ai. Bani SK ai, itempatkan di Resort Depok dan tinggal di Depok. Harapan nami namin, ditempatkan di Resort Depok dan tinggal di Tajur Halang. Mase? Butuh do holi surat-surat administrasi, surat-surat segala macam untuk proses ni izin ni gereja on. Dan SK ai do na perlu hujai, SK penempatan gereja, nda dong i lokasi ai. Jadi pangindoan nami namin Bapak Pandita Sekjen, domma marsahap namin wakil ketua nami situ serta ma hubani nasiam. Tapi halani patar 2 ari nari November ma. Roh ma holi pandita, SK-ku do i Depok do, lang bakku Tajur Halang nini, hape pa-Tajur Halang do pasiapkon rumahni. Nah, jadi boi namin Bapak Pandita, ase dear ma irevisi surat ai, ai dassa tumang. Ditempatkan di Resort Depok dan tinggal di Tajur Halang. Ai tumang dassa. Sonai ma ni uhur nami, tarima kasih ma. Tarima kasih ma Bapakta Sekretaris Resort Depok. Na mangihut, Bapakta Pengantar Jemaat Tangerang, Bapak Sintua John Purba, silakan. Jadi, horas ma banta haganupan. Nah, jadi na nihormat nami nasiam pimpinan rapat. Nah, jadi hanami porhanger GKPS Tangerang, Sintua John Peristiwaman Purba Sidagambir tene, pardahuluan. Nah, jadi hanami sonon, nangkin nai dalam rangka meningkatkan kehadiran marminggu. Nah, jadi sebenarni sanggah hanami pe sekretaris, ya, setiap membuat laporan, kehadiran itu tercatat hanya 55 sampai 60%. Ada sadong kehadiran. Ajanah rata-rata ai do tong jolmani homa. Ya, jadi anggo memang halani Covid, ya menurun ma parmingguan. Tapi Tangerang memang unik do. Sempat kita menurun, terima kasih bani Pendeta Rakuta. Dari hari pertama Covid langsung do kita live streaming. Sederhana tene. Janah sonari, jemaatta sudah manuntut ase marminggu. Sudah penuh lah. Artinya sekali kunjungan itu cuma 125 halak. Jadi, puji Tuhan kita rencanakan mulai 14 November kita dua kali ibadah. Pagi pakon siang, sudah ni on baru sahali. Jadi ni uhur nami sonon, terlepas dari itu, na baru on, ketika dia tetap di level 55 sampai 60%, jadi sebenarnya terakhir on gati do sungkun hanami. Ya, mase nastai tong kira-kira levelta na hu gereja, ya. Jadi sonon, adong tangar hanami sada aha, sada permintaan. Jadi sebenarni jemaatta on, dia sihol sebenarni sidea ikunjungi nasiam full timer di luar program na reguler. Jadi misalkan kan anggo memang partonggoan, manonggohon naboritan, perjamuan kudus, baru do tong hanami pakon ni pandita resortta, ya, kita kunjungi. Tapi maksud sidea, bagaimana anggo misalkan full timer itu roh hubani sidea, lang pala marhitei PHMJ atap pe pengurus sektor, jadi mungkin mereka juga lebih bebas marsahap hita, pabuahon aha masalahni. Kira-kira seperti itu. Nah, jadi mungkin anggo bani pandemi on lape boi kita sonai. Nah, tapi menurut nami anggo mansai pandemi on, sada masukan do homa ni ai. Nah, jadi nah full timerta mengunjungi jemaat-jemaatta, tapi age pe lang pali boto PHMJ misalkan. Alani anggo di PHMJ, ya mungkin terbatas ma parsahapan kan. Nah, nuhur nami ai ma sada cara. Nah, janah nuhur nami anggo ma rajin, anggo misalkan isi sidea, ya disapa, nuhur nami masalah keuangan mangihut do ganupan ai, ya. Jadi anggo keuangan ni Tangerang, anggo secara internal lang pala terganggu anggo nuhur nami. Nah, jadi anggo kas kuria nami sampai sekarang ya cukup lah ya untuk biaya operasional 2 bulan ke depan. Ai ma sharing nami, terima kasih ma. Terima kasih ma. Nari panorang hita tolu halak mantu, guru gubernur, mangan. Gondang semangat patolu nari piakin. Arjahaon ma tungkahkon hita. Dob salosei holi hita na tolu on. Dob salosei holi. Terus. Ya, jadi paima nongkan domma iriahkon hita, lang adong pe mendaftar sonari, tapi tuntas hita ma, tolu mando humbani Zoom, na parlobei bapanta Porhanger Cengkareng, Sintua Raelman Purba. Silakan, bapa nami, via Zoom. Halo, Porhanger. Iya. Horas banta ganupan. Ya. Hanami Sintua Raelman, pengantar jemaat GKPS Cengkareng. Terima kasih bani moderator na mambere kesempatan hubannami. Jadi, na sihol sipadason nami bani rapatta buat ni ari on, lang pala sadia, lang pala das 5 menit moderator nami. Ya. Jadi, na paling krusial i gareja nami tarjadi dobkonsi salosei do pandemi. Domma hampir salosei sesuai dengan peraturan ni pamarentah, bahkan domma boi 50% mengikuti kebaktian i gareja. Tapi isaranhon ase na dob vaksin sekaligus homa na dob vaksin domma bebas, tapi anggo na lansia lape iizinhon. Tapi kenyataan na taridah sonari domma hampir sabulan hanami mangadongkon kebaktian tatap muka na sekaligus homa ibaen do tong live streaming han gareja. Lang dong ope dong gerakan-gerakan na sihol hu gareja. Justru efek ni live streaming on do justru sangat berbahaya. Bahayani niombah-niombahta pe dihut do use mangkonsumsi kebaktian-kebaktian na hun gareja na legan. On ma sada sabotulni sipingkironta. Ai ma na parlobei, na paduahon. Hubani Bapa Sekjen nami, halani tolu gareja i Resort GKPS Cengkareng. Jadi selalu do hanami mangundang sada pendeta untuk kebaktian, baik pe ai untuk sermon, baik pe ai untuk partonggoan. Anggo sonari secara Zoom mungkin lang masalah. Tapi anggo untuk kebaktian, termasuk untuk sermon holi anggo domma tatap muka, on jadi kendala do i resort nami. Ai ma na paduahon. Na patoluhon, ya, himbauan do on hubani hita haganup pengurus harian na dong i Distrik 7 on. Sonari dana hambani Departemen Agama kan domma boi i mampatok hita sebagai gereja na ihaporsayai, na dob iizinhon i Jakarta ma lobei, i daerahta on ma lobei ningon Distrik 7. Ya, lang salahni anggo haganup hita PHMJ mandaftarhon garejanta ase dapot bantuan hita hambani pemerintah, na memang wajib do ai, na gabe hakta do ai. Ai ma nini uhurhu saran nami, ya, lang pala marganjang-ganjang, ai ma lobei na tarpadas hanami. Tarima kasih ma hubani nasiam pimpinan sidang. Tarima kasih. Jemaat hun Cengkareng, na paduahon parpudi, Bapanta Sintua Sarlen. Silakan Bapak Sintua Sarlen. Kita tambah tadi ya. Halo. Ya, rekam, pedas-pedas rekam, Bapak. Silakan. Maaf, hanami lang ibuka nami kamera da. Jadi terima kasih panorang na ibere nami. Otik nami sharing tentang pelaksanaan ibadahta ibani selama pandemi on tene. Memang domma buei nangkin na sharing, janah hampir sarupa. Permasalahan memang na ihadapi hita songon na ipatugah Porhanger Cengkareng. Alani anggo i gereja nami memang sonari on live streaming, tapi petugas dassa i gereja. Artinya i, na martugas i gereja live, baik jemaat haganup i rumah. Tapi anggo dia nami perkembanganni memang dob honsi boi holi baen pemerintah marminggu, naha ma memulai ase riap use haganup jemaat marminggu i gereja on, tantangan ibanta, sondi ma carana ibaen holi, mungkin boi hita saling sharing antara jemaat-jemaat pasal on. Na berikutni hubanta haganup, anggo i gereja GKPS Cililitan memang dong do piga-piga dokah nami cara memang selama pandemi on. Na parlobei, alani seng ongga tatap muka be, na baru on dokah nami YouTube marminggu, tapi anggo YouTube bana seng boi iprediksi hita marminggu atap lang, atap na kondisi i rumah. Jadi sonari dokah nami mar-Zoom, artinya i live, tetap live, tapi mar-Zoom ase ibotoh hita kondisi i rumah, ase boi marsididan, boi marsisisean. Na berikutni, dengan sistem on luar biasa, artinya i ro buei ma halak na dihut mandihuti Zoom dengan kondisi i rumahni, songon na beribadah tene. Dob honsi ai bani kerjasama dohot full timer na adong i GKPS Cililitan pakon pandita na adong i GKPS Cililitan, iprogramhon nami do, idokah nami goranni sisei virtual. Artinya i, pandita-pandita full timer pakon bipo pakon pandita na adong i GKPS Cililitan, saling berkomunikasi dengan jemaat. On iprogramkon nami, janah respon ni jemaat luar biasa, halani isisei oleh pandita ni tene. Jadi bani tahun on pe rencanahon nami do ai homa mardalan tong sisei virtual ai, ai ma dalam rangka hari ulang tahun ni gereja bani tanggal 14 on. Jadi minggu depan mulai ma pandita-pandita na adong i GKPS Cililitan full timer manisei jemaat ni haganup na adong i onom sektor. Jadi ai ma bengkon nami carani ase sidea pe homa merasahon sonaha ma tongon na bani jemaat tene. Boi isisei pandita, boi isisei majelis, on ma cara-cara bengkon nami ase unang adong na merasa selama pandemi on seng ongga isisei majelis atap pe pandita. Jadi anggo mengenai keuangan atap pe durung-durung ni jemaat tetap do mardalan normal. Dari segi jumlah memang betul jolma ni ai dassa tong, lang bertambah. Artinya ai buei dope memang jemaat, lape mungkin boi atap dong iuran, atap aha pe ai lang boi dope mandihuti. Tapi anggo dari segi jumlah justru makin bertambah anggo dari segi jumlah, tapi dari segi partisipasi ni haganup jemaat agak berkurang. Jadi ai ma na boi laporhon nami, na sada na anggo permintaan nami sada hubani pimpinan sinode, selama on kan lape dong sada ibaen hita cara sonaha do marhorja banggal di masa pandemi. On sada mungkin boi ase seragamhon, naha do tongon carana marhorja banggal i masa pandemi on dengan live streaming. Na paduahon, bani TBTL tai domma ibaen ijai na mangajari parguru boi ma sintua tapi na bersertifikat. Naha do laho mandapot sertifikat on, naha do carani ase boi hanami patorangkon homa hubani majelis na adong i jemaat, boi sidea mambotoh tene. Jadi harap uhur ase baen nasiam ma penjelasan mengenai on, ase unang sungkun-sungkun hanami PHMJ, sonai homa majelis-majelis ase saling mambotoh hita tene. Naha do tongon aturan ni ai, anggo maningkon sertifikat do, sertifikat ni ai hanja kaluar, atap boi do isertifikatkon sandiri i resort, atap maningkon hap pusat do. Jadi mungkin ai ma sungkun-sungkun nami hubani pimpinan sinode. Tarima kasih ma. Tarima kasih ma. Na parpudi tumang ai ma Bapanta Sintua Abner Silalahi, Wakil Resort Bandar Lampung. On ma na parpudi, dungkon sian doskon hita hubani pimpinanta, atap dong na sihol sobuton nasiam. Silakan. Shalom. Ya, rekam, Bapak. Halo, Bapak. Halo. Horas. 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 Rekam, Bapak. Domma tartangar. Ya, tartangar do. Halo. Ya, na parlobei. Rekam ma podas, Bapak. Di mardalan rakor GKPS itu. Na paduahon, nami mohon maaf, pengurus resort pakon PMJ Bandar Lampung lang boi hadir secara tatap muka. Tapi na pasti panorang on adong do hanami lima halak ijon na mandihuti rapat Zoom. Lima halak hanami na ijon. Ai marhalani adong perubahan anggaran. Maka do mangatahon nami hubani nasiam pimpinan sinode, ija terjadi mutasi pelayanan full timer di Resort Bandar Lampung. Pengalihan anggaran rakor untuk renovasi rumah. Maka terima kasih nami bani pimpinan sinode, na ijai bani rapat resort tahun na lewat, ipangindohon nami anggo terjadi mutasi full timer, ase full timer na tapang pakon inang ma na roh hu Bandar Lampung. Halani domma tolu hali pendeta nami lang full dilayani, berdampingan pakon inang melayani. Jadi bani hari Sabtu on, tenota ma serah terima full timer di Bandar Lampung. Ai do halani lang boi hanami roh, pengalihan anggaran humbani biaya rakor untuk renovasi rumah dinas. Tapi terpuji ma Tuhan, hanami pe ijon, di nami do rapat. Pasal evaluasi pelaksanaan ibadah. Resort Bandar Lampung, ai ma ibadah lima daerah. Lima kabupaten dan kota atau provinsi. Sehingga dibani pelaksanaan ibadah selama pandemi memang tidak boleh sama. Karena perbedaan-perbedaan level setiap kabupaten sehingga tidak bisa sama. Tapi na pasti, Bandar Lampung pelaksanaan ibadahta mardalan ibagas na dear, age pe dalam pandemi. Tapi kami sungkun-sungkun hubanta, musibah COVID-19, anggo boi kategori hita, ai do ma musibah nasional. Musibah nasional. Na gabe sungkun-sungkun bangku, apakah tidak ada satu bidang khusus ataupun lembaga khusus di KPS na menangani musibah? Baik itu musibah secara nasional maupun regional. Ketika ada musibah seperti COVID-19, ada pelaksanaan kegiatan di setiap gereja. Yang terjadi na songon na sadokah on, setiap jemaat yang mempunyai inisiatif untuk ibadahnya. Atau Bandar Lampung misalnya, tolu kuriata i na lang boi mambaen Zoom. Anggo dua kuria Bandar Lampung pakon Bratasena, ya, do mardalan. Sehingga berpengaruh hubani keuangan, songon na ihatahon ni kegiatan nokon ai, pandemi COVID-19 berpengaruh kepada keuangan umum. Na pasti, anggo lang mardalan kebaktian, terganggu ma keuangan umum. Sehingga setoran-setoran humbani kuria lang boi diarap hita, buei na kebaktian na lang mardalan secara khusus tolu kuria. Tapi khusus untuk jemaat Bandar Lampung, mana mangkatahon, untuk keuangan jemaat tidak ada masalah. Tapi boi do homani on, ada evaluasi banta. Keuangan yang tidak bermasalah ataupun mencukupi, karena disebabkan adong program-program na lang boi idalankon. Namun, program-program na lang boi idalankon ai pe, berusaha do jemaat i Bandar Lampung on tetap mengadakan ataupun melaksanakan program, walaupun tidak sesuai dengan jumlah ataupun yang diharapkan. Secara khusus, misalnya sermon tetap mardalan, kebaktian tetap mardalan. Pasal untuk menata kebaktian, Bandar Lampung mardalan ibagas na dear, alani adong do ibaen ini gugus na manangani musibah. Jadi nami adong lima sektor. Tapi ditambah satu sektor pemuda. Dua sesi, pagi tiga sektor, dan yang termasuk. pala patorang ham laporan ai be sonari. Masalah ke sama Bapak, ringkas. Masalah kehadiran. Boi do mardalan dear sesuai pakon petunjuk dari pemerintah. Apakah persentase dan jumlah yang hadir. Karena sonari sudah diperbolehkan sekitar 50 sampai 75%. Memang sanggah waktu 25%, banyak kewalahan kita untuk menangani kehadiran jemaat. Jadi Bapak, apalagi situasi Padahal na perlu ibotoh hita i Bandar Lampung. Bandar Lampung ai ma jemaat berdekatan dengan kampus ITERA. Mungkin permasalahannya hampir sama dengan Bandung tadi. Pemuda-pemuda kita na masuk ITERA susah untuk mendata karena tidak ada laporan langsung ke PMJ. Kami sangat setuju, ya, atau Pak Komandan Bandung. Ya. Maka himbauan bani haganupan jemaat terlebih, nah, ketika nyombah dia merantau ke satu daerah, supaya mendaftarkan diri. Ya, santabi Bapak, Sintua Silalahi, Bandar Lampung. Unmute ham mic-mu, sanina, Bandar Lampung. Suara tene, madas pesan ni ham ai pasal naha keadaan jemaat ijai, atap boi persingkat ham 1 minit nari. Ya, halo. Oke, penonton. 1 minit nari ma ham, tulang na burju. Masalah na i Bandung ai, masalah mahasiswa di Bandar Lampung pun tidak pernah terjadi. Sahalak niombahta marujung goluh lang ditanda kuria in. Jadi adong ma perlu himbauan. Himbauan ni pimpinan sinode hubani haganup jemaat anggo memberangkatkan niombah sekolah ke perantauan, membawakan surat untuk dibawakan ke na adong di daerah ni. Jadi on ma sada hal na perlu ibanta, sehingga terdata niombahta haganupan ija. Halani boi hatahonon, age pe mahasiswa na membutuhkan pengayoman bani orang tua, hanya melalui gereja lah yang paling utama. Gereja yang paling utama yang bisa gampang menerima pengayoman. Jadi ulang terjadi namin adong. Ya, santabi Bapak Sintua Silalahi. Ya, boi ma das ma ai na ibagas uhur ni ham ai. Ya, boi ma ai sintua nami. Nani bahat dope sahapononta, tontu domma das bannami Bapa haganupan na gabe evaluasi nasiam ai. Jadi hita haganupan peserta rapat koordinasi na hinormat, age na bani ianan on, age na bani Zoom. Namin memang buei ope hita na sihol marsahap mambere pandapot, age na bani tempat on, age na i Zoom. Tapi nini uhur tarsonai-sonai do holi haganupan ai, pandapot ai, pengalaman ai, piga-piga do ai marbeda. Tapi ya, nini uhur nami soal aha do on? Mungkin anggo program adong do holi ra, anggo program do. Anggo program do holi ma itanggapi hita, adong do holi program untuk tahun na roh. Jadi dobkonsi ijalo hita haganupan pandapotta soal evaluasi parmingguan, ai pe atap adong na boi ipadas nasiam, pimpinan sidoni nami di praeses, boi ma ipadas nasiam secara singkat tumang atap adong na porlu tumang. Na bere ma panorang, silakan Pak Sekjen nami. Dear, terima kasih, horas ma hubanta haganupan. Iya, adong piga-piga hal, anggo informasi-informasi na ipadas nasiam, tontu hal na maharga ma ai banta. Jadi na sihol sobuton nami, ketika kita menghadapi pandemi ini, nggak ada yang siap kok. Nggak ada yang siap. Tapi lang mangkatahon itu menjadi excuse bagi kita untuk tidak melakukan apa-apa. Jadi anggo boi ibuka hita datata, ketika diumumkan bulan Maret oleh pemerintah kita pandemik, maka tanggal 4 Maret kita sudah terbitkan surat yang pertama. Kemudian kita susul dengan tanggal 16, dalam bulan Maret ada tiga surat kita terbitkan dalam satu bulan itu saja. Termasuk di dalamnya masalah haruan bulun. Mungkin adong fileta, mungkin sonaha ase boi ibadah kita bisa berjalan dengan baik. Jadi memang tidak sama semua situasi, kondisi. Hasa memang dalam situasi itu kita berupaya mengingatkan, meneguhkan kuria, sonaha ase boi rup hita mandompakkon na masa on. Jadi hatahononta dobkonsi agak melandai juga sedikit, tidak serentak juga kita bisa bersama-sama memulai ibadah. Halani dong pe na zona merah, adong na sudah hijau, ada yang masih kuning pakon na legan. Ya, tapi hatahonta haganupan ai, ya memang kita berupaya untuk merespon haganupan ai. Baru dobkonsi ai porlu sobuton nami, bahasa tata dasar tata laksana GKPS itu kita baru launching setelah sinode bulan yang lalu, sehingga juga belum semua juga memahami, termasuk age hasoman-hasoman pandita juga belum semua memahami, tapi masa transisi ini sama-sama kita melihat, membaca, mencek, dan pimpinan sinode sudah menugaskan di bawah Litbang GKPS tim untuk menginventarisir kira-kira apa saja itu yang perlu ditinjau atau perlu disempurnakan, bahkan kalau perlu ayat tertentu diamandemen. Jadi itu sudah kita antisipasi. Jadi anggo dong masukan melalui praeses distrik masing-masing lah memberikan masukan. Ah, ini tidak tepat. Ya, silakan dikasih masukan, baru nanti akan dilakukan pengkajian lebih dalam sampai nanti kepada sinode bolon. Apakah sinode bolon memutuskan itu untuk diamandemen atau lang, tontu ai di sanalah tempatnya. Dobkonsi ai anggo dong nongkan pangindoan ni Porhanger Surabaya, ya kami nggak pernah dapat vikar. Jadi vikar, santabi hubanta haganupan, itu bukan tanda petik pelayan penuh waktu. Tidak. Itu adalah masa persiapan, masa belajar. Jadi sadokah on, ya dua dasa petugas i kuria nami, tambahi ma vikar, ase tambah pangidangi. Bukan seperti itu prinsipnya. Ase marsiarusan hita tene. Ya, kita mau, makanya dalam peraturan kita, tata kerja kepegawaian, itu sudah ditentukan. Yang bisa membimbing vikar itu adalah pendeta yang sudah 5 tahun masa dinasnya. Jadi, dong na 2 tahun, kebetulan wilayah pelayanannya agak banyak, ah, tambahi ma vikar ijon. Bukan seperti itu. Iya, jadi ase marsiarusan hita pasal ai. Baru Dobkonsi ai mengenai dalam masa pandemi, kan sopat do sanggah mangan marbuali, yang memang tidak sama kita semua bisa merespon ini. Deba, kuria atap resort, justru ada peningkatan persembahan. Tapi deba memang merosot. Nah, ipatugahkon nami nongkan se-GKPS itu ternyata tidak meningkat, tapi justru merosot. Karena semua kita kaget dengan tidak boleh beribadah, tidak boleh melakukan kegiatan-kegiatan di gereja. Pada awalnya kita kaget sehingga memang terjadi penurunan, tapi perlahan-lahan tentu ini bisa kita atasi. Artinya sonon, di distrik on pe nggak sama kita cara menghadapi. Jadi anggo boi, itangar hita nongkan dong piga-piga resort yang justru bisa dengan cepat atau lebih cepat dari yang lain untuk mengatasi sehingga keuangannya bisa lebih baik, mungkin bisa share informasi tentang itu. Mungkin ai do homa perlunya rapat koordinasi seperti ini, sehingga kita tahu, naha ibaen nasiam. Jadi tadi juga dari Lubang Buaya mengatakan, wah, hancur sekali. Tetapi di resort yang sama, di Cililitan itu ya, Lubang Buaya, ternyata nggak semua seperti itu. Di satu resort yang sama juga. Jadi, ibagas on mungkin kita bisa bertukar informasi pasal sonaha hita mengantisipasi haganupan ai. Baru dobkonsi ai malas uhur nongkan, khusus dari menurut kami daerah-daerah perantauan yang banyak mahasiswanya, Jogja, Bandung, atau Surabaya, atau nongkan di rumah Bapak Silalahi bicara soal mahasiswa di sana, menurut kami itu usul yang bagus sekali. Artinya, boi ma holi, ketika ada anak yang akan berangkat sekolah, bahkan kalau bisa kita minta dia bawa surat. Surat hun kuria ni, pandita ni, dibawa supaya ketika dia sampai di Jogja, ipatuduh ni dia beribadah di GKPS Jogja. Sehingga ketika terjadi sesuatu, komunikasi sudah lebih baik. Mungkin seperti itu nanti. Ya, jadi usulan nongkan ai itu kita tampung. Saya pikir hal na madear do ai untuk kebaikan secara administrasi juga, dan juga untuk pelayanan hubani generasi muda. Baru dobkonsi ai, nongkan hun Resort Depok kene, Bapak. Sukun-sukun ni amai sebenarnya sudah kita respon lebih dari seminggu yang lalu mengenai penempatan, bertempat tinggal di mana, itu sudah kita buat surat resminya. Lang huboto masih lape das Indonesia. Oh, lang huboto pengurus resort atau pandita resort kan pengurus resort do, Bapak. Iya, tapi itu sudah. Kepada yang bersangkutan juga sudah. Iya. Jadi, anggo pasal ai, kalau perlu dikirimkan lagi, kami kirimkan. Iya, tapi perlu ma kita mungkin soal komunikasi saja ya. Iya, tapi itu sudah lama. Bahkan sebelum minggu na lewat ai domma. Iya. Baru nongkan manungkun Bapa tena hun Cililitan dak ni tene. Baru Cililitan manungkun pasal pasal pelaksanaan horja banggal na pansing dalam masa pandemi. Perlu patugahkon nami bahwa dalam surat panduan mengenai ibadah pada masa pandemi, sasintongni sudah ada gambaran secara umum saja pasal ai, tetapi karena ini adalah produk dari majelis pendeta, jadi ipatugahkon nami hubanta bahwa hal ini Ini akan menjadi pembahasan pada sidang majelis pendeta pada Januari yang akan datang. Ya, tapi domma ijalo hita masukan-masukan, kita sudah mengadakan seminar waktu itu tentang ini, tapi halani kita berlatar belakang Lutheran, kemudian kita bandingkan dengan gereja-gereja yang melakukan itu dari berlatar belakang Calvinis dan dari Roma Katolik, ya, akhirnya itu harus diputuskan dalam sidang majelis pendeta. Karena itu menyangkut masalah teologi. Jadi ai ma ninuhur nami na boi irespon hanami humbani piga-piga sharingta nongkan. Jadi anggo pasal usul nasiam mangadongkon pesta tahun na roh, pembangunan segala macam, tontu ai riah bani rapat koordinasi on ma ai na ibobahon preses. Atap dong na suhut pada preses? Ya. Cek, cek, audio, cek. Tes, tes, tes. Tes, tes, satu. Tes, satu. Tes. Cek, cek. Tes. Tes, satu, satu, dua. Tes. Tes, satu. Satu. Dites, dikopi. Satu, dites, dikopi, lalu diminum. Tes. Tes, satu, satu, dua. Tes. Cek, cek, satu, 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 dua, tes. Tes, satu, satu, tes. Satu, satu. satu, dites. Cek, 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 cek. Cek. Cek, wah, cek. Cek. Cek, cek, satu, satu, cek. Cek. Tes, satu. Cek, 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 tes, cek. Tes, tes. Tes. Tes, tes. Tes, satu. Tes, satu. Cek, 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 cek. Cek, cek. Tes. Cek. Tes, satu. Cek, satu, dua, cek, cek, tes, cek. Tes, satu. Cek. Tes, satu. Cek, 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 satu, cek, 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 satu, cek. Cek, cek, satu. Tes, satu. Cek, satu, satu, cek. Cek, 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 cek. Tes, tes, satu, satu, dua, dites, satu, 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 dua, tiga, tes. Tes, satu, satu. Tes, tes, satu. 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 Tes. Satu. Oke, Bang. Dan dipersiapkan ada screen. Sudah, Pak. Silakan. Jadi masuk ma hita bani sesi na mangihut, ai ma informasi tentang pelayanan oleh Majelis Sinode. Na bere ma panorang bani nasiam, silakan. Cek, satu, cek. Abang mau screen-nya dari sini apa mau dari sini? Kalau di sini kan nanti berarti dari sini. Kalau kita kan dari TV itu nanti. Bisa, ya, bisa aja. Ini satu dari laptop. Laptop ini sini yang ini. Yang ambil ini siapa? Si Bapak itu, Bapak itu. Cek. Satu, dua. Lape dear lalap mic nin lo. Kak Sordame, mohon izin Kak Sordame, saya masuk kam, Kak Sordame. Ah, jodoh Kak Sordame. Salom, Bapa Inang. Horas banta haganupan. Terima kasih ma bani panorang na ibere hubannami padaskon laporan ni Majelis Sinode tene sejak hanami ditunjuk, dipilih sebagai anggota Majelis Sinode. Terima kasih ma bani Tuhan homa bani parjumpahan na dear na ibere banta sadari on. Sebetulni Bapa Inang, hanami agak-agak canggung do hanami jongjong ijon. Janah on jadi perdebatan nami do homa pakon Pak Preses. Alani hanami merasa sebenarnya Majelis Sinode itu songon na hurang pas do pangahap nami namin ijon. Alani hanami kan di tingkat sinodal, tapi age pe sonai hata ni Preses, nasiam kan Majelis Sinode Distrik 7 do. Jadi wajar do nasiam padaskon laporan hubani Distrik 7 nina. Ai ma dasarni Bapa Inang. Ase ulang holi sungkun-sungkun nasiam, mase homa Majelis Sinode ijai nini uhur nasiam tene. Ai ma latar belakangni. Jadi Bapa Inang, hanami sihol padaskon lang pala dokahon lebih kurang mungkin 5-10 menit. Aha ma na dob terjadi selama hanami sebagai anggota Majelis Sinode. Jadi laporan nami singkat saja pe hanami, itu bani screenshot tene. Mungkin next slide. Ya, jadi next slide. Ya, Bapa Inang, songon ibotoh hita, hanami terpilih bani sidang Sinode Bolon na pa-44-kon tene. Nah, songon ibotoh hita homa bani panorang ai apa yang terjadi pada sidang Majelis Sinode 44, domma terpilih ijai pimpinan sinode na songon na dob ibotoh hita, janah terpilih homa ijai Majelis Sinode sebanyak 36 orang, termasuk ma tolu halak han Distrik 7. On ma hanami na tolu halak ai. Sada Bapa Sintua Haris Sumbayak, jongjong kam le, dari Resort Bandung. Na paduahon Inang Sijengesan, Kakak sama Sordame Purba, han Cikoko. Baru hanami tene, Sintua Sehat Damanik han Resort Tangerang. Na dob ai, next slide. Selain ai, bani sidang Sinode Bolon pa-44-kon adong do piga-piga rekomendasi tene. Na parlobei ai ma pasal menerima laporan pertanggungjawaban pimpinan sinode periode 2015-2020 dengan catatan. Bapa Inang, terlebih bani hasoman nami anggota Majelis Sinode, apakah hubanta haganupan na mamboto tene. Sampai sonari memang agak jadi polemik do on. Karena memang ada ketidaksesuaian antara yang terjadi pada sidang dengan surat tongosan na ikirim ni pimpinan sinode. Ijon ipadaskon nami hubani nasiam, sabetulni bani sidang Majelis Sinode pe domma jadi pembahasan nami on. Janah domma das homa pesan ai hubani pimpinan sinode, harapanta mudah-mudahan hu lobei on boi padear tene. Jadi, artina rup ma hita paimahon, mudah-mudahan akan ada perubahan ke depan. Ai ma na parlobei tene. Na paduahon, bani sidang Sinode Bolon ai pe adong do homa merekomendasikan pembentukan tim revisi terhadap tata dasar tata laksana. Alani memang bani sidang ai, bani panorang ai sangat besar perdebatan antara apakah disahkan atau ditunda dulu gitu. Tapi disepakati waktu itu nggak mungkin nggak disahkan karena nggak ada lagi peraturannya. Disahkanlah dengan catatan akan dibentuk tim revisi. Nongkan ai domma ipadas Pak Sekjenta, ternyata timnya sudah dibentuk. On dope homa ibotohkon nami ai, mudah-mudahan tim bekerja dengan baik, dengan sungguh-sungguh demi hatotorsan ni pelayananta hu lobei on tene. Ai ma na paduahon, dob ai pakon na legan mengesahkan program kerja GKPS tahun 2020 sampai 2025. Jadi program kerjanta sebetulnya domma isahkan dari 2020 sampai 2025. On na ihorjahon hita sadari on, ini bagian dari program yang sudah disahkan bani sidang Sinode Bolon na lewat ini. Next slide. Ai ma mengenai laporan sidang Sinode Bolon ini. Dob ai, selama hanami terpilih sebagai Majelis Sinode, sebetulnya domma opat hali iadongkon sidang Majelis Sinode. Domma opat hali, Bapa Inang. Antara ada yang langsung, ada juga yang virtual. Jadi kita di Majelis Sinode pun mengikuti perkembangan juga. Lang harus online, hita lang harus langsung, tapi bisa juga lewat online. Nah, pertama, bani tanggal 23 November tahun 2020, domma iadongkon sidang Majelis Sinode yang pertama secara virtual. Ya, lewat Zoom. Nah, bani sidang na parlobei on, domma berhasil dipilih ketua yang pertama, ai ma Ketua Majelis Sinode, Bapak Pendeta Marlan Damanik, dob ai berhasil homa menentukan tata kerja pimpinan sinode, dob ai menerima Juklak Siamas dan menerima juga Risalah Sinode Bolon ke-44 dengan perbaikan redaksional. Dob ai homa menyepakati untuk membentuk konvener. Jadi songon na somal, memang di setiap bulan November itu disepakati bentuk tim pengawas, pengawas keuangan dan pengawas program bani aha na ihorjahon pimpinan sinode tene. On ma na ihorjahon bani sidang Majelis Sinode na parlobei bani tanggal 23 November tahun 2020. Next slide. Dob ai, ai ma na parlobei tene. Dob ai iadongkon ma homa sidang Majelis Sinode pada bulan April tahun 2021, sidang Majelis Sinode paduahon on dilaksanakan secara langsung i Siantar tene. Nah, jadi bani panorang on domma berhasil disahkan Tatib Majelis Sinode. Adong otik perubahan bani tatib on tene. Anggo sebelumni cuman ada ketua dan notulen, sonari lang be. Sonari Majelis Sinode itu udah jelas perangkatnya. Ada ketuanya, ada sekretaris, bahkan ada komisinya. Komisinya ada komisi A, B, C. Ma ibagi-bagi hanami tene. Sehingga dengan harapan bisa menjalin kerjasama yang lebih baik dengan pimpinan sinode. Dob ai tugas, wewenang dan tanggung jawab Majelis Sinode pun makin diperinci di sana. Nah, bani April on homa, pada saat ai pimpinan sinode domma membuat rancangan tata kerja kepegawaian dan harta milik. Nah, tapi lang boi isahkon bani panorang ai, janah bani sidang on ma iondoskon draft ni ai hubani Majelis Sinode untuk didalami, dibahas lagi oleh Majelis Sinode. Next slide. Nah, kemudian iadongkon ma sidang Majelis Sinode na patoluhon bani bulan Juni tahun 2021 on ilaksanahon secara virtual. Anggo na somal memang sidangta dua hali satahun do tene, di bulan November sama bulan April. Tapi sonari marhite kemajuan ni zaman, ya bisa kita lakukan, bisa tiga kali, bahkan mungkin dimungkinkan dilakukan lebih dari tiga kali. Alani ma boi baen hita secara virtual. Nah, bani bulan Juni on, anggo program ni namin bani panorang ai, harusnya dilakukanlah pengesahan tata kerja kepegawaian dan harta milik na dob iondoskon bani Majelis Sinode draft ni sebelumnya. Akan tetapi ternyata dari Majelis Sinode lumayan banyak tambahan dan perubahan, sehingga lang boi isahkon hanami bani panorang ai. Ya, alani ai, alani lang boi isahkon, maka pimpinan sinode membentuk tim perumus. Goranni biasa dia sebagai tim 10. On ma na membahas tindak lanjut ni tata kerja kepegawaian pakon harta milik ai. Next slide. Ya, dob ai on ma sidang Majelis Sinode na terakhir na ihorjahon nami pada tanggal 7 sampai 9 November. Sorry, Oktober, sorry ya, Oktober. 7 sampai 9 Oktober 2021, on iadongkon secara langsung. I Siantar do homa ihorjahon nami on. Bani panorang on, domma berhasil disahkan tata kerja kepegawaian dan juga tata kerja harta milik. Nah, jadi sonari, ya nanti boleh kita share lah itu, mudah-mudahan hasilnya lebih mendekati kepada kebaikan-kebaikan buat semuanya lah. Dob ai sebetulnya masih banyak PR yang mau dikerjakan. Alani bahat pe taker lansia belum disahkan, tata kerja remaja, pakon bahat pe peraturan-peraturan pelaksana turunan ni tata dasar tata laksana yang belum dilaksanakan sampai sekarang, belum dibuat. Ase bani rapat nami na terakhir juga kita buat salah satu rekomendasi, sepanjang peraturan belum ada, sepanjang peraturan pelaksana dari tata dasar tata laksana belum ada, maka kita berikan kebebasan kepada pimpinan sinode untuk mengambil kebijakan. selama belum dibuatnya peraturan pelaksana tersebut. Next slide. Nah, Bapa Inang, ai ma nongkan nai laporan na boi padaskon nami selama dari bulan November sampai panorang on tene. Nah, lalu apa program strategis ke depan? Bani pemikiran nami, diskusi nami ampa hanami na tolu sebagai majelis sinode, sebetulnya diskusi on pe domma homa iarbiskon nami hubani piga-piga hasoman, termasuk Pak Preses, sonai age Pak Sekjen ijon. On ma menurut hanami program strategis yang harus kita kerjakan ke depan. Pertama, kita harus mengupayakan supaya GKPS mempunyai kemandirian secara finansial. On tontu bergerak dari pengalaman tene, Bapa Inang. Bagaimana kita rasakan, hanami botoh hanami ma, dalam semester ini, semester sebelumnya, sempat keuangan kita itu defisit. Coba. Alani 100% mengharapkan dari jemaat. Ke depan sangat berharap, kami sonari sedang digodok juga peraturannya, sehingga nanti ada biro badan usaha, kalau nggak salah, laho ibentuk ma sonari ai. Harapan kita ke depan, dari badan usaha GKPS ini, GKPS akan punya kemandirian secara finansial gitu. Jadi, humbani jemaat ini nanti supporting aja, bukan yang utama. Harapan kita seperti itu. Nah, mudah-mudahan ma pimpinan sinodeta bisa melakukan terobosan-terobosan untuk on. Nah, paduahon, kita pun berharap jemaat yang mempunyai kualitas secara SDM yang maju. Nah, on, Pak Sekjen, sebetulnya ma diskusi hita pasal on, tapi kami belum, mudah-mudahan dalam rancangan tene, ijon do Pak Kabiro, bagaimana kita mempersiapkan ini yang baik nanti, sehingga SDM kita ini, alani SDM yang hebatnya membuat gerejanya hebat. Nah, alani ai serius do hita, harus betul-betul kita buat program ke depan yang bisa mengangkat kualitas SDM ini lewat pendidikan tentunya. Ya, on uhur nami, mudah-mudahan hu lobei on Pak Sekjen juga Pak Kabiro sedang merancang ini, sehingga dalam waktu dekat bisa kita laksanakan. Dob ai, hal lain yang juga tidak kalah penting adalah terkait dengan Ya, sorry. Tes. Cek. Cek. Lanjut, lanjut. Tes. Oke, mudah-mudahan terdengar suaraku dah. Oke. Jadi, Bapak Inang, hal lain yang tidak kalah pentingnya adalah terkait dengan penguatan ekonomi jemaat. On pe uhur nami sangat strategis ke depan ini. Jadi gereja itu harus memikirkan ke depan bagaimana supaya ekonomi jemaat juga bagus, kualitas SDM-nya juga bagus, imannya juga bagus ini. Tiga hal ini. Jadi menurut kami, hu lobei on mudah-mudahan dari pimpinan sinode nanti tentu bekerja sama dengan majelis sinode untuk membuat terobosan-terobosan baen hamajuan ni gerejanta. On ma ra uhur nami na boi padaskon nami sebagai laporan singkat nami sebagai anggota majelis sinode. Lang botou adong tambahan bani kakak? Kakak ada? Oke, lang adong tambahan bani nami, ai ma laporan singkat nami, mudah-mudahan bisa memberikan informasi bani nasiam. Terima kasih ma, Tuhan memberkati. Ya, terima kasih ma hubani nasiam Bapa Inang, anggota Majelis Sinode Distrik 7. Songon sesita on ai ma informasi. Jadi aha na ipadas ni Majelis Sinode informasi do hubanta pasal aha na idalankon sidea domu hubani pelayananta i GKPS khusus ni Distrik 7. Jadi dalam informasi do ai, lang pala ibuka hita parsahapan pasal ai. Ijalo hita ma informasi ai, jadi ididah hita ma bagaimana peran aktif pakon keterlibatan ni Majelis Sinodenta, tonggoh hita lambin dear homa pelayananta hunjon hu atasan. Jadi salosei ma nini uhur nami sesi pasal informasi, terus hita ma sesi na papituhon, informasi pelayanan tahun 2021, na pinadas ni Bapanta Pareses Distrik 7, na bere ma panorang hubani Paresesta. Horas, selamat sore ma hubanta haganupan. Bapa inang, hasoman sahorja bani pohon anggur ni Tuhan na adong i Distrik 7, na riap hita ijon bani Wisma Remaja PGI Cisarua Bogor, pakon nasiam hinaholongan bapa inang na mandihuti rapat on marhitei Zoom meeting. Jika kita compare dengan rapat koordinasi piga-piga panorang na salpu, diperhadapkan dengan waktu yang sekarang, setelah diberlakukannya tata dasar tata laksana yang sudah diputuskan melalui Sinode Bolon GKPS yang ke-44, Preses sebagai koordinator wilayah na ihunjuk humbani pimpinan sinode bertanggung jawab hubani pimpinan sinode. Ai do ase bani halaman 1 ini hanya barita pakon informasi. Barita pakon informasi, anggo adong pe na hurang, kita boleh manambahi. Anggo adong pe na salah, kita boleh mengkoreksi. Tapi bukan menjadi laporan yang harus dipertanggungjawabkan. Buka hita halaman na parlobei, serah terima Preses GKPS Distrik 7 domma berjalan dengan baik. Na ipamasa bani Sabtu 20 Februari 2021 i GKPS Tangerang. Na paduahon, domma terbentuk kepanitiaan pembangunan renovasi rumah dinas Preses GKPS Distrik 7 dan pelantikan kepanitiaan bani hari Minggu 28 Februari 2021 di GKPS Bekasi, roh do Bapa Pimpinan Sinodeta, Bapa Ephorus pakon Bapa Sekjen melantik sidea. Ai ma Ketua, Sintua John Radiaman Purba, pakon haganupan kepanitiaan domma tertera bani halaman yang pertama. Na patoluhon, malas ni uhur humbani orang tuanta, Bapa Sintua Marsiaman Saragih, mangondoskon 1000 eksemplar buku Budaya Simalungun, karya Triadil Saragih. Hari Jumat 5 Maret 2021 di GKPS Salemba, dan 1000 eks buku itu kita serahkan secara langsung hubani koordinator pelayanan pemuda, riap pakon pengurus na maposo GKPS Resort Salemba. Na paopatkon, rapat parlobei, ai ma Preses pakon Pendeta Resort Jabodetabek tanggal Senin 15 Maret 2021 di Buperta Cibubur. Na paduahon, rapat kedua Preses pakon haganupan pendeta penginjil, vikar Distrik 7 melalui virtual Zoom, Jumat 19 Maret 2021. Na paonomhon, pasal fundraising ipasada hanami on pakon poin nomor 19, halaman yang ketiga. Malas uhur domma terbentuk kepanitiaan, janah domma resmi ilantik, janah ibagas hatotorsa pelaksanaan fundraising na seyogianya idalankon hita bani tanggal 1 Agustus 2021 na salpu, tapi domu hubani situasi pandemi COVID-19 na sonai ma mandorab hita khususni i Jakarta on, pakon i daerah-daerah na legan, ibagas rombuk riah pakon koordinasi tugah-tugah mangindo sumbangsaran hubani pimpinan sinodeta, iundur ma pelaksanaan gabe tanggal 10 Oktober 2021 secara tatap muka dan virtual YouTube, Facebook, GKPS TV, ai ma i GKPS Cikoko. Malas uhur secara target Distrik 7 1,5 miliar. Domma ijojei, domma ibagi ai secara resort. Ibagas ai bani panorang hari H na itargetkon 1,5 pakon 3 M hubani haganup, boi do tercapai 3,9 miliar, tapi belum termasuk humbani haganupan target na adong i Distrik 7 on melalui resort-resort. Pangarapan panitia fundraising, panitia pelaksana pakon panitia umum, apa yang sudah kita terima sebagai target bani resort, pangindoan ibagas malas ni uhur pakon hormat, panitia mangindohon ase boi ma ilunaskon das hubani panorang tanggal 31 Desember 2021. Ase bani awal Januari 2022, boi ma ibubarhon kepanitiaan panitia fundraising ai. Rapat kategorial kita laksanakan Selasa 20 April 2021, pakon pembekalan pelatihan preses haganupan di kantor sinode, tukar mimbar Minggu 30 Mei 2021 wilayah Jabodetabek pakon Bandung, mardalan ibagas na torsa janah dear. Bani situasi na idompakkon hita, tolu hali do hita mambahen ibadah bersama, ibadah laho manonggohon hasomanta pagori ni kuria sa-Distrik 7 na terpapar COVID-19 melalui Zoom meeting. Jumlah jemaatta yang terpapar bani doa bersama ai na masuk hubennami melalui haganupan PHMJ tiba pendeta resort sebanyak 765 orang. Haganupan pendeta, penginjil, vikar Distrik 7 turut ambil bagian dalam doa bersama dan doa penghiburan yang sama kita laksanakan Minggu 18 Juli 2021 kepada keluarga na ibagas pusok ni uhur, domu hubani parujung goluh ni keluarga na marujung goluh halani COVID-19. Ai ma 59 kepala keluarga na langsung ibobahon Bapa pimpinan sinodeta, ai ma Bapa Ephorus pakon Bapa Sekjenta. Doa keluarga bersama tenaga penuh waktu yang mengalami COVID-19 di Distrik 7 on terlaksana dengan baik Senin 19 Juli 2021 melalui Zoom meeting. Rumah dinas sudah selesai dan panitia melalui kinerja ni sidea mangondoskon kunci rumah untuk bisa dimasuki Preses Distrik 7, Kamis 5 Agustus 2021. Laporan panitia pembangunan dan renovasi rumah dinas preses na gabe gugutta, na gabe kontribusi humbani resort-resort pakon usaha panitia, domma ilaporhon sidea secara pertanggungjawaban melalui Zoom meeting, domma homa dear haganup. Itu bisa kita baca bani lembaran terakhir sebelum kertas biru. Ada laporan di situ, semua terinci dengan baik. Adong do kertas biru, dapot hita do ai kan, pemisah ni. Ijai adong pertanggungjawaban humbani panitia pembangunan dan renovasi rumah dinas Preses GKPS Distrik 7 melalui ketua Sintua John Radiaman Purba, Sintua Jahmada Girsang, Sintua Rias Damanik, Sintua Robert D. Saragih, Sintua Rudi Sinaga. Domma clear dan jelas dipertanggungjawabkan bani laporan pakon pembubaran sadistrik on melalui Zoom virtual. Na berikut ni, Pelatihan multimedia songon na iharapkon hita, ada peningkatan kualitas dalam SDM, tenaga penuh waktu, pendeta dan penginjil, ilaksanahon do ai bani Senin 16 Agustus 2021, bertempat di Yayasan, di BLK Yayasan Diakonia GKPS Cikoko. Kita berkolaborasi dengan pengurus Yayasan Diakonia GKPS Cikoko. Na pasapuluonomkon, public speaking, songon na ihatahon inang bendahara GKPS Cikoko tentang public speaking ini. Ini adalah harapan jemaat bagaimana kita tampil. Janah malas uhur, dear mardalan Senin 13 September 2021 dengan offline dan online melalui pembicara Coki Sitohang dan pimpinan Sinode GKPS. 17 tukar mimbar PHMJ terlaksana Minggu 3 Oktober 2021. Paima ipamasa hita rapat kerja dan rapat koordinasi 29 dan 30 Oktober sadari on, hanami pe mangadongkon do pra rapat kerja rakor di Bandung, Minggu sampai Senin, 3 sampai 4 Oktober 2021, yang difasilitasi oleh GKPS Resort Bandung melalui Pendeta Resort, Pendeta Albert Antonius Purba. Na berikut ni pengumpulan dana nongkan domma, rapat pimpinan domma mardalan, haganupan preses, kepala departemen pakon kepala di biro GKPS, Senin, Selasa, 18, 19 Oktober 2028 yang lalu di Tongging. Rapat kerja sadari on ma ilaksanahon hita. Halaman 4, informasi mutasi dan penempatan, anggo on lang pala ibasahon hanami. Halani domma i resort ni bei on haganupan mangidangi. Deba, dong pe homa na lape. Jadi, boi didah hita ai, halaman 4. Oh, bertempat tinggalnya do ai. Contoh, Pendeta Juniati di Depok bertempat tinggal di Tajur Halang. Ah, ai do ai. Sonai do ai, Pak Porhanger nami. Iya. Pakon das hubani halaman 5, penempatan vikar pendeta tertanggal 3 Maret 2021. Ai ma lobei na boi padaskon nami na gabe informasi, barita pasal kinerjata, mamungkah humbani bulan Februari das hubani 30 Oktober 2021. Terima kasih, ondos ma hubani moderatorta. Ya. Ya, terima kasih. Domu hubani panorang nini Bapak moderatorta pakon Bapak sekjenta. Iuduti ma pakon program kerja, ase langsung ma holi dob konsi ai ondos hubani moderatorta. Rencana program kerja 2022. Oh, ya, betul. Laporan keuangan. Terima kasih ma. Sadalan hubani informasi na ipaondos Biro Keuangan ni tonga-tonga GKPS tertanggal 23 Oktober 23 Oktober, berarti seminggu yang lalu. Kenapa seminggu yang lalu? Karena tidak mungkin sekarang. Halani domma icetak on piga-piga panorang na salpu. Ase marsiarusan hita. Ulang holi hanami domma setor da nantuari nini nasiam, kenapa di sini tidak pas? Ini per 23. Anggo di atas 23 tidak masuk di sini, ulang pala sonaha uhur nasiam. Tarsurat do ai, tapi di sini belum tersurat. Bani laporan na pinaondos ni bagas informasi humbani Biro Keuangan per tanggal 23 September 2021, Pak Sekjen mangkatahon Distrik 7 adalah penunjang keuangan umum GKPS. Bani setoran keuangan umum untuk bulan September per 23 Oktober yang belum setor. Resort Bogor, setor ma ai. Mana pendetanya? Yang belum setor bulan September, Surabaya. Yang belum setor bulan September, Depok. Yang belum setor September, Salemba. Olop-olop. Yang belum setor 23 September. Yang pertama, Bogor. Na paduahon Cililitan. Na patoluhon Surabaya. Na paopatkon Lampung. Bapa nongkan ai kan? Ya. Na palimahon Cengkareng. Na paonomkon Kalimantan Barat. Na papituhon Depok. Na pasiahkon. Na pasiahkon Salemba. Na i ma pasal keuangan. Ai bagas na saminggu on, anggo istor nasiam tidak masuk, ai ma untuk ai. Lanjut. Iya. Marsitangi-tangi hita. Tongkin, Bapak. Ya. Semuanya harus melalui moderator. Nai pe sonai do, alani lape masuk, alani lape masuk hita hubani diskusi. Kan ai do, holi, au pe lupa na ija holi nongkan ai, mago ma pusuk. Ya. Rencana program kerja, kegiatan yang bersifat distrik untuk ke depan tahun 2022. Sermon full timer berjalan dengan baik sekali dalam 2 minggu. Na iarapkon hita ada pembekalan secara baik hubani kantor sinode melalui tim katekisasi guru-guru sidi na songon nongkan i isungkun hita. Pembekalan ni on na parlobei hubani pendeta penginjil hubani kantor sinode, dob ai turun ma hu resort. Na ikoordinir, na ifasilitasi humbani pendeta penginjil atap langsung hubani narasumber na adong i kantor sinode. Ai ma ketua tim Pendeta Tri Putri Saragi. Itu akan kita laksanakan secepatnya melalui Zoom. Kami akan koordinasi kepada tim yang ada di kantor sinode. Ai ma bulan November akan kita mulai, ase boi ipungkah holi pengajaran katekisasi hubani niombahta dalam waktu yang cepat dan bisa terealisasi dengan baik. Sertifikatnya tidak dibuat sendiri atau dari resort atau dari jemaat ataupun dari distrik. Tapi sertifikatnya akan dikeluarkan oleh kantor sinode di Pematang Siantar. Na patoluhon, pembinaan hubani keluarga na memasuki pernikahan dalam masa pernikahan 5 tahun sampai 10 tahun. Ini menjadi sesuatu yang perlu kita sikapi. Sadalan hubani masa pandemi on, harmonisasi romantisnya pakon malas ni uhur i tongah-tongah keluarga bani bage-bage hamaholon, di sini yang paling banyak gelombangnya. Di sini yang paling kencang arus mambahen maseda, ai ma komunikasi dalam harmonisasi keluarga. Tim pembinaan marhite Pendeta Juniaman Tawar Saragih, Pendeta Dendi Fando Sidauruk, pakon penginjil Ella Purba, domma mambahen tahapan-tahapan untuk pembinaan on, nanti akan dikolaborasi hita hubani haganupan resort-resort, melihat beberapa keluarga dan akan dibekali, dibimbing, janah pangujungi ni holi, anggo domma 10 kali pertemuan, akan ada retreat hubani sidea itontuhon tim pembinaan hubani keluarga ai. Dob ai pesta-pesta songon na domma isahapkon hita. Yang pertama, marhitei surat na domma masuk hubannami, ai ma GKPS Tajur Halang Resort Depok, panorang ni pesta, ai ma Oktober, November, tentatif do on, disinkronkan dengan panorang rapat koordinasi Distrik 7. Halani sidea dassa na masuk surat ni untuk sonon, na legan lang adong. Ai do sepak hanami mambahen na sonon. Oh? Na legan lang adong masuk surat. Bogor masuk surat, ai ma untuk semester 1 tahun 2022. Domma adong surat ni. Dob ai na paduahon, GKPS Persiapan Sampit, Resort Kalimantan Tengah, persiapan jemaat dan PBO Patibal Batu Onjolan, Minggu 11 September 2022. GKPS Ancol Resort Cempaka Putih, pesta pembangunan panorang pesta direncanakan. On ma luar biasa ni Ancol. Domma masuk surat ni on 2 minggu yang lalu. Padahal pestanya 2023. Tepuk tangan untuk Ancol. Anggo lang hupamasuk ai, lang dear. Walaupun ini rencana 2022, tapi harus kumasukkan. Apalagi moderatornya pendeta resort. Ya, aha do ai. Sadalan hubani pangindoan ni sidea do ai. Jadi harus kita masukkan walaupun terlaksana dalam semester pertama tahun 2023. Dob ai Bogor pesta pembangunan semester awal. Poin 3, pelayanan bersama. Ijon ma nongkan ai yang perlu kita sikapi, songon na ihatahon Bapa Sintua Jan Kandi Saragi Sumbayak, GKPS tidak habis manis sepah dibuang. On ma na ididah kita, kami juga rindu untuk membuat ibadah haganupan orang tua nami, baik pendeta, penginjil, sintua na emeritus pakon keluarga, kita combine di distrik ini. Adong do on. Sintua, pendeta, penginjil yang dikoordinir oleh reses dan full timer bersama-sama dengan haganupan full timer yang, haganupan pendeta penginjil yang emeritus, itulah yang kita akan kerjakan. Halani bani sidea butuh pe kebersamaan. Atap na melalui Zoom pe holi, kami bisa kondisikan ini dengan baik. Na paduahon, pemberdayaan kuria, songon ni nongkan ai pemberdayaan remaja, mangadongkon ibadah Minggu sore hubani remaja GKPS Distrik 7, na ikoordinir preses dan full timer ini setiap minggu, kita boleh melihat pemberdayaan. Contohnya, untuk minggu ini pemuda Cempaka Putih yang melayani secara song singer. Tapi penanggung jawab tempat pakon na legan masih tetap di GKPS Cikoko. Na patoluhon, pembekalan dan pembinaan pendeta penginjil GKPS Distrik 7 direncanakan Mei ataupun Juli 2022. Tukar mimbar full timer wilayah Jabodetabek Bandung. Tanggal 20 Februari dan 26 Juni 2022. Ase anggo mambahen jadwal nasiam, boi ma kita sejajarkan dengan ini. Tukar mimbar PHMJ, itambai hanami riap pakon majelis, halani aha, adong pertimbangan pakon masukan humbani piga-piga PHMJ, na das hubaen nami melalui WA dan komunikasi handphone, anggo tolu ma hanami pandita preses nami berangkat hu Sukabumi, berangkat hu Cililitan, tading ma sada PHMJ, lang homa hadir halani magin-magin, ise ma na i kuria in. Ai do ase itambahi tukar mimbar PHMJ pakon majelis. PHMJ ma manontuhon majelis ni ai pakon guru-guru sekolah minggu. Ijon tidak ada tanggalnya, tapi direncanakan tanggal 2 Oktober. 2 Oktober 2022, tukar mimbar PHMJ, majelis jemaat, dan guru-guru sekolah minggu. Lang tarsuratkon ijon sadalan hubani rapat kerja na ipamasa nantuari tentang tata dasar tata laksana, marhite penugasan SK pimpinan sinode na ondos hubaen nami untuk menjadi penginventarisir haganupan apa yang perlu bani tata dasar tata laksana. Kita akan mambahen pertemuan secara Zoom, pendeta penginjil, ASB, pengurus resort, PHMJ, bani dua atap tolu hali panorang. Pendeta holi pakon penginjil pulik, ASB pulik, pengurus resort pakon PHMJ ipapulik hita. Jadi tiga kali, mana yang menjadi benturan-benturan di akar rumput, khususnya di jemaat, kita bisa berikan masukan hubani tim agar bisa disempurnakan. Panorang ni holi kita sejajarkan marhite surat na ondos hubani nasiam marhite hanami. Dob ai bagian C kita naikkan, bagian C, D naik ke atas. Halaman 6. Inventaris turun. Inventaris jadi D, dana menjadi C. Nai ma buei ni nongkan ai program-program na ihobaskon hita, nini bendahara nongkan ai, ya kalau tidak ada duit, organisasi tidak berjalan. Betul. Jujur saja kita mau katakan ini, public speaking, pelatihan-pelatihan na ihobaskon hita, ini non budget. Haganupan ai hanya komunikasi secara personal. Preses pakon hasoman pendeta, penginjil, hubani piga-piga hasoman. Tapi tidak akan mungkin begini terus. Kan lang mungkin. Lang mungkin. Organisasi harus ditopang ini. Ibaen hita holi acara on, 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 semuanya harus ada topangan. Jadi nantuari bani rapat kerja, bagaimana mungkin kita berjalan, kita tidak mau seperti yang ondi-ondi, lang adong dana, tapi berjalan program. Anggo sahali dua hali do preses mengkontak nasiam, siap do Pak Sinurat. Kan ai do. Contoh do on. Siap do Pak Jan Kandi. Tapi ke depannya, ididah kosilah nomor teleponku, i-reject ma. Ada apa lagi ini preses ini, nini do. Jadi kita mau hilangkan image yang seperti itu, tidak banyak dana untuk program ini, kita butuhkan sedikit do. Tapi bisa menopang on ibagas haganupan, berjalan haganupan, dear haganupan. Anggo na hurang-hurang otik, lang pala gabe batu partolsuhan anggo riap hita mangkobaskon. Ase nantuari baen do badan anggaran untuk on, nanti bisa ondos hubani moderator sonaha hatipakanni. Silahkan dipatugah untuk anggaran pasal pendanaan on. Bagian D, inventaris Distrik 7. Bani laporan pertanggungjawaban panitia renovasi rumah pakon pembubaran, domma isahapkon hita untuk ada berita serah terima pasal on. Ai ma Cijantung pakon Resort Cikoko, riap pakon pengurus resort. Sedo dalam arti anggo maseda ma bangunan rumah itu, atau maseda ma lampu pakon na legan, gabe tanggung jawab ni Cijantung ai. Lang homa gabe tanggung jawab ni Cikoko ai, lang. Tanggung jawab tarombang do ai. Ase anggo 5 tahun ke depan, kami mutasi, kami pindah atap na huja pe ai, yang bisa cek dan cross check haganupan inventaris on dengan posisi baik atau tidak baik, rusak atau masih sehat, ai ma Cijantung pakon pengurus GKPS Resort Cikoko. Dan itu sudah kita sepakati. On ma ai ada 21 item. Semuanya new. Kecuali nomor 2. Rumah dinas yang ada di Lubang Buaya. Kalau yang lainnya itu 20 item itu semua baru yang dipersiapkan oleh panitia pengadaan mobil, panitia pembangunan dan renovasi rumah, haganupan dear do. Jadi, lang pala ibasa hanami on, tepuk tangan ma hubani panitia pengadaan mobil dan panitia renovasi. Luar biasa horja ni sidea, terpuji ma Tuhan. Lang pala ibasa hanami on, tidak usah ya menyingkat waktu. Dob ai pasal keuangan. Pasal keuangan halaman, tidak punya halaman. Enam lembar ke depan setelah warna biru. Setelah halaman 20, setelah halaman 28, halaman 29 ma ai. Halaman 29. Anggaran keuangan Distrik 7 2022, malas uhur, tarima kasih bani Tuhan, fundraising domma mardalan, janah pimpinan sinode manjojei mangidah, gabe tolu ma pos yang akan kita selesaikan bani tahun 2022. Untuk keuangan umum GKPS, anggaran pesta olop-olop pakon dana pensiun. Cempaka Putih, setelah dikondisikan dan dikoordinasikan hubani Kepala Biro Keuangan GKPS yang tertulis 1 miliar 62 juta sekian-sekian, direvisi, diperbaiki menjadi 760 117 101. 760.117.101 rupiah. Mahua, dapot do? Domma untuk Cempaka Putih. Domma icatat nasiam, dicatat dulu. 760 117 101. Anggaran olop-olop 17 juta 325, anggaran dana pensiun 17 juta 930 ribu rupiah. Cikoko 728, Cililitan 801 juta, Tangerang 516 juta, Bogor 638, Surabaya 218, Bandar Lampung 228, Bandung 321, Jogja 126, Bekasi 440, Cengkareng 421, Kaltim 238, Kalteng 92, Kalbar 220, Depok 318, Salemba 440, hun distrik ta on 6 miliar 800 juta 13 600 6 juta 813 juta 201 528 ratus rupiah. Anggaran pesta olop-olop boi ma ididah hita dengan total distrik ta on 216 juta 196 ribu 112 rupiah. Dana pensiun total hun distrik ta on 169 juta 740 ribu rupiah ibagas tahun 2022. Ai ma na boi padaskon nami, tarima kasih ma, ondos ma hubani Bapa moderatorta. Ya, terima kasih ma hubani Bapa Praesesta. Domma ijalo hita piga-piga informasi, janah sasintongni domma terjadi penggabungan piga-piga sesi, lang pola mahua ai, ase hemat homa panorangta. Ijon domma ipadas hubanta antara lain informasi kegiatan distrik, age pe songon iboto hita tano salpu lang adong rapat distrik, tapi ipadas do homa aha na ihorjahon, ai pe boi do homa ibaen hita holi pandangan pakon tanggapan. Na paduahon, ipadas do homa hubanta anggaran keuangan pusat na domma terrealisasi hun distrik on. Termasuk nongkan piga-piga resort na lape boi das hubani September pakon Oktober. Dokkon sekaligus domma ipadas hubanta program kerja distrik. Ai ma pembinaan nongkan ai, pelatihan pakon na legan. Pakon pesta-pesta. Pesta tahun 2022 pakon pesta tahun 2023. Dokkon ai ipadas do homa hubanta anggaran keuangan 2022 dari distrik 7 on. Ai ma na parpudi ipadas nongkan oleh Praesesta. Dokkon ai singgung Praesesta do nongkan, halani ni adong ma kegiatan bersih pasar distrik tahun 2022, tontu dear do homa adong dukungan anggaran untuk ai, ijon kan lape dong bagian de ai, sambil ipersiaphon nami pandita nami, domma nami nantuari isahapkon pandita Paran Leo, ada bang ya dipersiapkan, tapi nantilah. Terakhir ma holi padas nami ai, sonari ai ma na sihol tanggapanta, informasi kegiatan, laporan keuangan pusat das hubani bulan Oktober, dokkon ai program kerja distrik tahun 2022, anggaran pelayanan tongkin nari lape padas nami, dokkon ai anggaran keuangan na parpudi nongkan ipadas. Halani ai, na bere ma panorang hubanta laho mambere pandapot pakon tanggapan domu hujai. Buka hita ma termin na pertama. Na parlobei, Bapanta Wakil Ketua Resort Bogor, Bapa Sintua J. Purba. Silakan Pak, supaya lobei ijai lang ini masih lari-lari, Bang. Notulis, notulis, dicatat Bang dulu ya. Yang pertama tadi wakil resort Bogor, na paduahon lape. Ya. Ya, Bapak Situalohon, na paduahon han Tigaras do ge? Tigaras, salah ai do? Ya, na paduahon, na patoluhon. Ya. Cililitan, na patoluhon, na paopathon Cikoko, na palimahon Tajur Halang, Porhanger, na paonomkon sekretaris resort Cempaka Putih, nomor 6. Wakil ketua resort Cempaka Putih nomor 6. Na papituhon Bandung Selatan, Pak Sipayung, Porhanger, Bandung Selatan. Pitu do asa. Ya, dok kesehatan adong hajum. Tori sambil mardalan nanti, holi turun siam. Na bere ma panorang pertama bani wakil ketua resort Bogor, bekam Bapa. Dear, terima kasih atas kesempatan na ibere bannami. Na sihol tanggapan nami na parlobei ai ma mengenai informasi pelayanan tahun 2021 terkait keuangan tene. Jelasni, sihol hanami masuk hubani laporan tentang setoran-setoran sepanjang tahun. Anggo bani catatan on, Resort Bogor itu baru tercapai 29%, dengan catatan bulan September lape, pakon ni khusus Sukabumi untuk September, Agustus, dan Juli. Ya. Na sihol patangkason nami ai ma, na pertama mengenai jumlah memang bendahara yang lebih tahu, tetapi terkait kepada persentasi, niuhur nami ada permasalahan sehingga nanti mungkin bisa dikoreksi dan disampaikan kepada keuangan di pusat. Ai ma masalah anggaran tahun 2021. Ijai tertulis anggaran ni 635 juta 002 049. Na sihol pasingoton nami sasintongni, ini adalah anggaran ketika saresort dope hanami pakon ni Depok. Ketika itu masih lima kuria. Jadi ketika ada pemisahan Depok, ilantik, iresmihon ma, maka sepakat ma hanami panorang ai, janah mungkin ai dong do bani catatan ni pelantikan, bahwa Depok ai halani dua kuria, mereka menanggung beban 48%, sementara Bogor itu, Bogor tolu kuria dengan kondisinya 52%. Nah, sehingga anggo ikaiton hujai, sasintongni anggo Depok bani anggaran ni domma pas, cuma Bogor lape hurangkon. Ya, jadi mungkin ai holi boi koreksi, bahwa anggaran ni Bogor, Resort Bogor untuk 2021 itu anggo perhitungan nami itu sekitar 330 juta sekian-sekian, dan kalau diperbandingkan sudah mencapai 55,6% dengan data yang masuk. Ya, jadi uhur nami on sangat, alani on berkaitan do on hubani anggaran tahun 2022. Tong tercatat sonai begal ni tong. Age idah hita nokkan ai songon na ibasahon Bapak Presesta, Bogor tetap dengan angka di atas 600 juta, 638. Sasintongni angka on domma sangat tidak realistis sebenarnya. Jadi niuhur nami koreksi na ipadas nami ai ase boi dear pembukuanta janah lang adong be kesalahan-kesalahan holi ai tolong dikoreksi. Ya, kira-kira ai ma tene. Terima kasih. Na paduahon, terhadap program kerja, ijon memang lang adong program kerja mengenai perpindahan full timer, hanya menceritakan tentang apa yang sudah terjadi. Sementara informasi na ibotoh hanami atau mungkin informasi yang bocor atau apalah namanya ini, sada pendeta full timer na hun Bogor mungkin akan segera dipindahkan ke tempat lain. Lang patuduh hanami goran ni tak na huja, sehingga kemungkinan nanti itu akan kosong. Sementara di Sukabumi itu karena jarak yang jauh dengan Bogor, Itu sangat rawan kalau di sana itu tidak ada full timer. Nah, na sihol padason nami, kalaupun dari majelis sinode, dari sinode, pimpinan sinode menempatkan seorang full timer di sana, niuhur nami boi do hita berkomunikasi anggo ra nasiam, tapi kalaupun tidak kami sampaikan, memang karakteristik jemaat kita itu khusus menurut kami. Dan mungkin boi sungkun nasiam hubani full timer, full timer yang pernah bertugas di Bogor. Sehingga memang perlu sesuatu, apa namanya ya, untuk full timers itu fighting spiritnya mereka itu harus luar biasa. Ya, niuhur nami harus plus dia. Karena ada misi yang mau dikerjakan di sana. Karena itu terkait dengan profesi jemaat kita yang di sana itu. Lang pala marsipatangkaskan nami ai, mungkin boleh diperdalam sehingga perlu pendalaman tentang kondisi jemaat di sana. Idah kita ijon 4 bulan itu kosong karena memang 2 bulan di sana tidak ada ibadah. Ibadah. Padahal di sana itu ada full timer loh. Ya. Tidak ada ibadah sehingga dongkon sidapot hanami informasinya, kami dari pastor langsung turun ke sana bagaimana cara supaya partonggoan ada, supaya ibadah minggu ada, dan syukur-syukur sekarang sudah berjalan dengan baik, cuma mungkin laporan ini lebih masuk sehingga ya menurut hanami ai ma masukan nami hubani nasiam pimpinan sinode ya. Ase artini menurut pendapat nami GKPS on GKPS kita bersama do on. Ya, itu bukan hanya urusan Bogor gitu loh. Kita umat kita juga itu, umat Tuhan juga di sana gitu. Jadi ai ma na boi padaskon nami, lobih hurangni hanami mangindo maaf. Terima kasih. Terima kasih ma Bapakta Wakil Sekretaris, Wakil Resort Bogor. Na paduahon Bapakta hun Tigaras, Pak Sihaloho, silakan. Shalom. Horas banta haganupan. Iya, jadi hanami kuria GKPS Tigaras tene. Hanami ai ma bagian dari hubani pagaran Resort Tangerang. Jadi GKPS Tigaras marianan ibu kota Tangerang ai ma Tigaras, ai ma ruko. Jadi gereja nami bentuk ruko ukuran 4 kali 15 meter, dua lantai. Lantai pertama ai ma untuk ibadah umum, lantai dua untuk sekolah minggu. Jadi secara gerejawi hanami memang pelayanan biasa-biasa sonaha na masa bani GKPS haganupan. Jadi hanami jai jumlah kuria sonari 69 KK. Jadi anggo marminggu haganup lang siat be. Jadi adong piga hanami jai gereja, adong lima gereja, namun ternyata hanya tiga yang mau bekerja sama untuk pengadaan lahan gereja dengan catatan harus punya pendukung, dengan catatan harus ada yayasan ase boi dapot hita izin humbani pemerintahan setempat. Ternyata hanami tolu gereja, HKBP, GKPS, GBK, sepakat mengadakan Yayasan Kasih Pelita, janah on ma sarana nami mengajukan hu pemerintah setempat ase boi sada sarana untuk mangadongkon peribadahan. Tapi anggo nama gereja sama sekali tidak boleh disebut ijai. Jadi domma sepakat hanami dapot ma tano ai, jadi untuk HKBP 1.500 meter, GBKP 1.000 meter. Jadi Tigaras hita dapot ma ijai 600 meter. Jadi dob iukur hanami tano ai, hanya 350 meter na boi ipake gabe untuk bangunan. Dengan catatan holi homa i irancang hanami gambar ai dua lantai tene. Jadi sonari na sihol dipadas hanami janah sekalian homa laporan nami hubani distrik 7 on, terlebih hubani praeses nami, iya. Memang domma irancang na baru on untuk pembelian tanah yang 600 meter dengan harga 1 juta per meter, berarti 600 juta. Irencanahon hanami on pesta pembangunan gereja, bani panorang ai bahwa praeses Pendeta Jamil Sipayung bahwa dan ephorus pe panorang ai Pendeta Martin Rumanja ope. Jadi memang proses on ibagas situasi memang pandemik. Jadi tertunda 21 Juni 2020 na pesta on, alani situasi pandemik ternyata kita tunda pakon kesepakatan pakon Pendeta Resort, pakon Ketua Umum Sintua Jan Kandi. Tapi dob ai ternyata sebelum ai deadline ni untuk pembayaran tanah ai ma Juli 2020 harus lunas. Ai do rencana nami baen pesta pembangunan on. Ternyata pesta pembangunan gagal. Akhirnya hanami ma berusaha sendiri, sonaha ase lunas tanah on, waktu panorang nami hanya 200 juta. Dalam tempo 4 bulan sampai bulan Juli, boi dope tercapai ai 600 juta, janah tanonta ai domma lunas sonari. Ya, ai ma GKPS Tiga Raksa. Nah. Dob ai untuk selanjutni, irancang ma use pesta pembangunan tene. Jadi on domma presesta sonari, ipangido nai pandapot pakon saran na baru on, bahwa itotaphon maningon tanggal 31 Oktober asogot pesta pembangunan ai. Ternyata bulan Juni, Juli, Agustus situasi tidak memungkinkan, ya, hanami pe menyadari do ai, ya. Jadi sonari program na ipadan ai GKPS Tiga Raksa ai ma na parlobei mengurus izin bangunan gereja. Jadi humbannami, humbanta GKPS Tiga Raksa membutuhkan dana kira-kira 400 juta. On ma. Jadi boi hatahon nami otik laporan nami jon, dana na masuk hubannami setelah pelantikan ketua tanggal 2 Mei na salpu, na masuk bannami tondolan ni subak sampai sadari on ai ma kira-kira 150 juta, ya. Jadi na butuhkan nami, anggo boi namin sampai Desember on 250 juta namin, boi namin sipatupa tene, ai ma mangindo tonggo hanami banta on haganupan. Jadi rencana nami pakon Kasi Pandita na mengadakan aha ni KPL aha ni on, izin on, target nami Desember. Anggo boi namin Desember dapot ma izin on, tapi ya, di na uhur nami domma sibotoh daerah Banten lang na ura mandapotkon surat izin mendirikan rumah ibadah. Jadi ya, on perlu pasiat hayo otik tene, ijon nangkin memang lang huboto na masuk do, on kritik do on tami preses nami tene. Lang adong masuk program laporan kegiatan jon di hanami, ai do sai tene, untuk GKPS Tiga Raksa. Alani domma sepakat hita bahwa 31 Oktober do panorang ai rencana pesta pembangunan GKPS Tiga Raksa. Jadi hanami rapat pakon majelis, pakon ijon do ketua nami, ijon do ketua jan kan etik ai memang ate ketua umum nami. Untuk Tiga Raksa memang lang targogoh hita ra tene, ai ma lobei keputusanta sonari tene, ai do kira-kira. Lape do intini ai. Alani, am do ketua umum ni uhur nami, tontu hormati nami, paham kan, ai do ai kan. Ketua umum pesta pembangunan GKPS Tiga Raksa kan ai do ai kan. Alo, jadi artini hita kan na baru do Selasa, alani membaca situasi kondisi, lang memungkinkan be horjahon ai kan. Jadi pangindoanta kira-kira 2022, 2023 pangindo use. 2022 do. Marisi ada tuh. Asa langsung deal sonari, di masih pangindo kira-kira. Halo. Ya. Ya, jadi. Jadi, paima butuh toki-toki nasa. Ayo, toki do. Lang panjang be salion. Oh. Jadi kan ani domma na semangat ni leto masuk ke sana dasa. Halani kan domma tajur halang ai ulang be iganggu-ganggu ai. Ai domma masuk suratna. Jadi maksud nami hanami songon na fundraising ai ma lobei hita Tiga Raksa on. Nami lobei hita kemas hita panorang. Ani. Jadi anggo dapat hanami 3 miliar, ya, boi do be, ya, ikut kumaha tene. Kan saya juga target lagi. Anggo target 2,5 M. Iya. Iya. Aham, ham di do. Iya. Sonai ma be hita Bapak Preses. Lang pala ibe hita pesta, tapi kemas hita ma songon fundraising ni Cikoko ai. Cukup ma sonai be hita, halani situasi kondisi be homa, idah hita do lang ope dear. Halani anggo tajur halang, pakon ni Bogor, pakon ni Ancol, doa. Halani anggo tolu lang mungkin hita tolu pesta. Jadi pandohan nami bani Pak Pares, pakon ni Pak Sekjen, pakon ni anggota Majelis Sinode, ase untuk Tiga Raksa, be hita ma model fundraising songon na i Cikoko. Ya. Panorang ni boi be hita antara bulan 6 pakon ni bulan 7. Ya. Oh. Ya, marsiurupan hita pandita. Nah, siap. Iya, martonggo, martonggo, ya. Jadi ada pangidoan nami hubanta, age hubani abang-abang, ompung, pakon ni ise ijon hita haganupan. Ya, hubani pandita siang par-Cikoko, hita ijon haganupan Bogor, Tajur Halang, Depok, Cempaka Putih, Pak Ricardo, Bekasi. Ai sahali on anggo Tiga Raksa on, maningon maekok hita ma. Dengan cara fundraising na songon na i Cikoko. Halani, oh, targetta 2,5 M lah. Ea. Oh, panitia ni totap do hanami, tapi dengan dibantu oleh partonggo-partonggo na utusan. Songon Pendeta Alek ai. Pakon ni haganupan hita. Nai ma lape hita uakkon anggo hita panitia, nai use ribut. Susah. Cocok pe sebagai anggota Sinode Bolon. Siap, siap. Nai ma tene. Ai ma, na penting dapot hita. Ya, ya. Iya, terima kasih bani ketua umum nami. Jadi gambar ni bestek ni gereja domma adong haganup gambar domma lengkap. Jadi itaksir haganup biaya bari pembiayaan awal sampai akhir hampir 2,5 M. Jadi ma gereja ai hampir, tapi on tonggot tapi on tene. Iya. Jadi iya, jadi na parlobei anggo madapot izin aha pendirian gereja ai kira-kira 400 juta ai duit nami sonai 150 ya mungkin boi ma parlobei tek nai baen pe aha ge songon sopo-sopo ge lobei alani mabiar dope hita, hita pe masih tetap do wanti-wanti alani banten on. Jadi ai ma pangidoan nami buat haganupan sa distrik pitu on tene. Boan hita ibagas tonggo kuria nami kuria GKPS Tiga Raksa dohor ni kantor pos do tano ai jalan besar do jalan ai tene. Jadi terima kasih buat haganupan, terima kasih buat tarlobih bani nasiam pimpinan sidang, terima kasih banggal. Tuhan memberkati semua. Amin. Ya. Dear Bapa, satonggo hita. Na patoluhon Bapanta Sintua John Jansen Purba Sidagambir, anggota Sinode Bolon Resort Cililitan, Jakarta Timur, Provinsi DKI. Ya, terima kasih ma pendeta nami, Pendeta Doktor Richard Purba Siboro. Jadi dear, bani nasiam pimpinan sidang, sonai homa ni bani pimpinan sinode. Adong lima poin sihol padason nami. Podas-podas do beka nami, na parlobei. Bani susuk karata, susuk kara GKPS halaman 449. Das hubani 450, judulni tugas khusus pakon na studi lanjutan. Torih nasiam lobei ge nomor 6, lang dong mungkin iboan nasiam. Ya. Pendeta Jadasri Dosdo Saragi, pendeta pemuda dan bapa di distrik 7. Hadir do ijon, sonari. Nomor 16, Pendeta Doktor Martin Lukito Sinaga, kosong, Jakarta. Ai ma sungkun-sungkun nami ase lengkapi. Ija do sidea on ase jorei. Janah dong homa bani nomor 7, Pandita Yeni Sepliani Purba, pendeta sekolah minggu di distrik 7. Malas uhur nami, marhitei ni Sinode Bolon na pa-44-kon, on homa iondoskon hanami do hubani Sinode Bolon. Ase itempatkon guru sekolah minggu i distrik 7, terjawab. Ni uhur nami namin markoordinasi ma on totap pakon ni preses distrik 7 on, ase tugas pelayanan ni dikhususkan ma hubani sekolah minggu. Jadi tiap minggu misalkan hu resort Cililitan ma lobei ia maginagi sekolah minggu, i samping ni ai mambere sermon hubani guru-guru sekolah minggu. Karena kebetulan homa hanami pembimbing seksi sekolah minggu resort Cililitan. Arap do uhur ni guru-guru sekolah minggu, ase dong homa totap pembimbing ni sidea. Ai ma na parlobei, na paduahon mengenai halaman 5, kegiatan na bersifat sedistrik. Pelatihan dan pembekalan pendeta, penginjil dan majelis jemaat, materi pengajaran katekisasi di GKPS. Aha do materi ni on? Pergamon, pakon na legan. Terus bani tata dasarta, tata gerejanta, tata laksana, na mangajar parguru manaksihon on pe, parguru sidi, harus ada sertifikasi. Domma singgung preses nongkan ai, sertifikasi ni ai, ai ma humbani pimpinan sinode. Naha sonari hanami on na lang marsertifikasi on ope. Hape sebelum ni hanami domma mangajar parguru. Mulai tahun 2005, Domma mangajar parguru manaksihon hanami. Halani hanami pengantar jemaat periode 2005 das hubani 2015. Dengan adanya syarat tidak bisa mengajar kalau tidak ada sertifikasi. Domma memang ibaen balos nangkon ai humbani majelis sinode bahwa itu diberikanlah kebijakan. Nah, ni uhur nami baen nasiam ma ketentuan untuk mangkorjahon ai, ase boi tarhorjahon ai. Paima iadongkon pembinaan, paima kaluarhon sertifikasi bagi orang yang selama ini telah mengajar parguru manaksihon, diizinkan tetap untuk mengajar. Ase ulang ganggu uhur ni hanami pagajar-pagajar na lape isertifikasi on. Ya, ni uhur nami ai ma. Ai ma na paduahon. Na patoluhon. Oh. Ya, puji Tuhan, pimpinan sinode pe mamikirhon honor do ai homa. Poin 3, pembekalan dan pembinaan pandita penginjil GKPS Distrik 7, Mei Juli 2022. Mabagus on, malas uhur. Tapi sungkun-sungkun hamba nami, attigan pakon bani keluargani. Halani berpengaruh besar do on humbani keluarga. Anggo nasiam full timer das iadongkon pembinaan, keluarga lang ipembina homa, ase sinkron pelayanan on, ni uhur nami perlu do iadongkon pembinaan hubani keluarga ni full timer. Ibaen jadwalni, ijai misalkan full timer iadongkon pembinaan, ijon keluargani. Ijai ganup padaskon naha ase lebih torsani horja pelayananta. Na mangihut, adong pertukaran mimbar pelayanan. Parsahapan nami nongkan salosei mangan. Pertukaran mimbar pelayanan on, na mangidangi ijon ai ma PHMJ pakon majelis jemaat. Melayani hu kuria na legan. Hape i gereja ni sandiri lang ongga marambilan on. Naha do ia marambilan hu GKPS Sukabumi, songon i nangkon ai. I gerejani pe seng ongga marambilan on. Jam terbang ni boi hatahon nongkan minim. Anggo ibani langgatan i gereja nol. Halani lang ongga marambilan. Usul nami ase sepakat hita i Distrik 7 on ase lebih torsani horja pangidoanta. Bila mana ada 5 minggu setiap bulan, diberikanlah untuk melayani hubani sintua. Ase ijai ia hatahon nongkan patamaskon lang marlajar. Jadi ijin itugaskon pertukaran mimbar misalkan hanami hu Sukabumi, lang parlajaran hu be hu GKPS Sukabumi. Pelayanan ma, lang marlajar be untuk pelayanan. Ai uhur nami ase boi putuskon ai. Na palimahon, na parpudi. Diatei tumang ma. Iya, mauliate ma amang na burju. Dobkonsi ai na mangihut, ai ma bapanta wakil ketua Resort Cikoko, na bereng hubani bapanta Sintua Walmin Purba Pakpak. Bangun Purba. Iya. Terima kasih ma. Hanami singkat. Na pertama nongkan ai isobut, isinggung preses terkait daftar inventaris tene. Sukun-sukun nami dong sada ijon rumah dinas di daerah Lubang Buaya. Jadi poin na 20 na legan on berarti di rumah dinas preses nai do on. Lalu di rumah dinas Lubang Buaya ise do mangiani on, dong do daftar inventaris ijai, ase holi jelas ibaen hanami pengurus resort untuk membuat berita acara serah terima sehingga nanti masuklah ini di aset GKPS Cijantung tene. Ya, holi dong mago i Lubang Buaya, songon nidokon nongkan ai, ketika pulang kita harus melakukan inventarisasi sehingga tidak ada curiga-curiga atau na iboan tok na huja. Lalu pindah penditani, tontu na baen ma verifikasi terkait aset on. Jadi ai perlu, sai boi holi ibahen hanami berita acara serah terima hun preses hu GKPS Cijantung diketahui oleh pendeta Resort Cikoko tene. Ai ma na parlobei domu hujai, tontu memang GKPS Cijantung pe domma ipadaskon bannami ai, Pak Waka, ulang holi bebankon hu hanami pemeliharaannya ai dah. Gitu, seperti itu. Lalu usul nami halani kosong pe ijon pasal dana ai, tontu boi ma ra ipamasuk ijon tene, kira-kira untuk anggaran biaya pemeliharaan dan lain-lain sebagainya untuk 1 tahun anggaran, ase boi holi ibaen hita berapa sih dana yang dibutuhkan untuk kegiatan Distrik 7. Jadi ulang holi untuk mengakomodir nongkan nai piga agendata tene, hanya delapan itu ya. Jadi ase tambahkon ma hujon kira-kira apa kebutuhan ni songon Lubang Buaya ai, apakah kita perlu renovasi? Ai ma ra ni uhur nami domu hujai. Domu, lalu patoluhon anggaran 2022 ni uhur nami domma given on tene, lang perlu be otak-atik. Cuman adong hal na baru masalah fundraising. Nah, naha do fundraising on? Apakah mekanismenya diserahkan ke resort? Mekanisme penyetoran maksudnya hu kantor pusat, apakah sama dengan, apa namanya, dana olop-olop? Anggo olop-olop biasani sekitar bulan September olop-olopta, Oktober, na setor ma ai hu kantor pusat. Naha do fundraising on? Jadi ai ma ra sungkun-sungkun bannami, terima kasih, Pak. Terima kasih, na mangihut Bapanta, pengantar jemaat Tajur Halang, silakan. Dear, terima kasih, Bapak Pandita. Au dua posisi ijon tene, sada bendahara resort, sada pengantar jemaat GKPS Tajur Halang. Jadi parlobei bendahara resort ma au lobei ma tene. Anggo huidah anggaran 2022 untuk Resort Depok, ai kan 318. Anggo 48% compare hubani Resort Bogor hinan, hita hanya 269 juta 1 tahun. Ai do anggaran nami homa bani tahun 2021. Lalu kalau kita lihat halaman 37, keputusan Sinode Bolon hanya naik 1% dari situ. Jadi naik 1% dari 269 juta. Berarti 318. Kan ai do, lang 318 juta ai. On ongga do hupadas hubani kabiro kantor sinode. Nah, kan ai do. Jadi ai ma catatan untuk keuangan tene. Lalu dana pensiun. On sodap do homa manangar dana pensiun on, Pandita. Ada koreksi ke kami juga. Anggo hanami pensiun, hunja do duit nami? Anggo hanami swasta dapot do pensiun, lang dapot. Jadi memang harus dipikir ini jalan keluarnya. Misalnya, pendeta itu didaftarkanlah jadi anggota Jamsostek tenaga kerja. Dipotonglah gajinya, dikontribusi keuangan umumlah juga untuk itu. Mase, anggo jemaat nami i Tajur Halang, kami ada 59 KK. 80% itu kira-kira PKP-nya itu hanya 6 juta rupiah. Itu gross. Untuk mendapatkan 6 juta, dia harus mengeluarkan berapa persen untuk itu? Kan gitu. Jadi, au sebagai porhanger, marsahap hubani sidea, songon na mangodoh-ngodoh, hape hata ni ambilan ai ulang iodoh-odoh. Orang yang nggak mampu. Kan ai do. On koreksi do banta on. Jadi, harus dipikirkan memang. Nantuari fundraising Resort Depok diminta 35 juta. Akhirnya kami penuhi juga itu. Walaupun perutusan bilang, saon ma ham bennami. Hanami Depok Tajur Halang na etek on dope, yang baru kemarin pun baru belajar lari, mangihut ma. Lang pang nami homa manlawan orang tua. Kan ai do, mangihut do. Iya. Jadi halani ai, mengenai dana pensiun on pe seharusnya kita pikirkan bersama, lang sonon be ibaen. Kan ai do. Ai ma untuk dana pensiun koreksi otik. Kemudian halaman halaman 5 tene mengenai on, apa namanya, ibadah Zoom untuk anak remaja. Saran kami enggak Zoom lagi ini. Karena kalau anak remaja kita dikasih Zoom, percayalah, mereka main game itu. Orang bersekolah saja lebih pintar mereka dari gurunya saat ini. Anggo iarahkon hita homa mar-Zoom beribadah, mendengarkan firman Tuhan dengan orang berbicara di sebelah mana, mereka pun asik dengan dunianya mereka. Jadi anggo saran nami, onsite lah kita. Dengan catatan, di bulan 12 ini kan diharapkan tidak ada gelombang ketiga COVID itu. Ai kan catatan-catatan do ai. Nah, kalau Februari nanti sudah bagus, mungkin itulah. Kita onsite lah. Akan jauh lebih efektif menurut saya. Menurut hanami han Resort Depok. Ai ma untuk ai tene. Sonari au marsahap sebagai porhanger Tajur Halang ma. Kan ai do ge. Dua halak. Nah. Jadi terima kasih bani Bapak Praeses, dob ai pimpinan sinode, pimpinan sidang tene. Ipamasuk kita do rencana kita untuk berpesta tahun 2022. Kami perlu bercerita juga untuk itu. Lang dokah on. Ya, sabar ham. Jadi GKPS Tajur Halang itu jemaatnya hanya 59 KK saat ini. Dan memang orang-orang muda. Dan tinggal di Kabupaten Bogor, bukan di Kota Madya Depok kami. GKPS Tajur Halang itu berada di Kabupaten Bogor, Provinsi Jawa Barat. Masalahnya memang untuk izin di Jawa Barat kita sangat tahu, sangat susah. Tapi untuk izin lingkungan, kami sudah mendapatkan tahun 2019. Kemudian muncullah COVID tahun 2020, memang kami mengeluarkan anggaran untuk izin itu hampir sampai tiau. 300 juta. Murah do ai. Ya. Kemudian kita tidak tahu, memang Tuhan punya rencana. Datang COVID, kami boleh mendirikan gereja dengan ada Bapak Sortaman memberi pinjaman. Pinjaman ya, catatannya pinjaman. Bulan 7 kita bangun, bulan 12 kami udah pakai gedung itu. Biayanya yang kami pinjam 1,150 miliar. Dan saat ini memang utang kami Tajur Halang ada kurang lebih 900 juta. Perencanaan kami semua harus direncanakan 2021 dibayar, 22, 23, 24 dibayar lunas. Solusinya untuk melunasi itu bagaimana? Salah satunya adalah marpesta. Paduahon, memang manorihi han luar ni GKPS. Ketiga, ya jemaat yang ada marpesta tadi membantulah untuk itu. Ase boi beres ai. Karena setelah itu ternyata masalah yang kita hadapi adalah izin untuk mendirikan IMB-nya. Itu pun kita harus bayar, nggak ada nggak gratis itu. Tidak ada yang gratis. Jadi halani ai on kan duit do ganup. Roh pandita dua, malas uhur nami, isiapkon hanami Tajur Halang do rumah. Ikoordinir oleh Resort Depok. Kan ai do, malas do uhur nami. Dengan hope itu nanti pelayanannya juga meningkat. Lalu kalau bisa meningkat, jemaat itu juga memberikan ikhlas, kan on do, lang bersungut-sungut. Saya meyakini kita semua di sini di dalam hati, cuman mungkin tidak berani terluar. Anggo iodoh-odoh do hita, ya mambere, mambere, songon ni hata ni Praeses nongkan, sekali dua kali diterima, ketiga di-reject langsung nomornya, karena sudah ditulis. Supaya diterima nomor telepon Bapak Praeses, dia harus ganti nomornya, pasti diterima lagi. Kan gitu. Jadi halani ai salenari, ase iurupi hita ma hanami homa, manlunasi utang ai. Hansi pe ai utang, utang do ai da, kan ai do. Utang itu adalah janji. Jadi ai ma sebenarnya perencanaannya sudah ada. Jadi begitulah di jemaat ini banyaknya masalah keuangan, ternyata juga ada banyak beban. Sampai hari ini keuangan Resort Depok pun cukup baiknya. Lalu yang bulan September kami sudah bayar tanggal 25 bulan 10 jam 15.50 lewat 13. Lengkap do anggo ai. Tapi memang masih terlambat ai, masalah teknis i perbankan do ai. Ya. Kami ke Biro Keuangan sudah janji dari Resort Bogor itu, Resort Depok itu uang akan masuk antara tanggal 23 sampai tanggal 27. Itu waktunya, pasti masuk uangnya. Jadi, ai ma hamban nami, jadi salinari, tarima kasih ma, domma ibere kesempatan, dob ai boi hita marpesta bani tahun 2022, sekalian patibal batu onjolan dan mamongkot gereja ya, kira-kira itu. Jadi, sonai ma, tarima kasih ma, horas ma hubanta ganupan. Ya, tarima kasih ma Bapa. Na paonomkon Bapanta Wakil Ketua Resort Cempaka Putih, Sintua Ferry Alan Purba. Bahen ham ma Bapa. Tes. Ya, shalom hubanta ganupan. Tarima kasih hubani pimpinan sidang. Na parlobei ai ma revisi penamaan. Masih ada tertulis persiapan Harapan Indah. GKPS Harapan Indah sudah siap 5 tahun lalu. Jadi minta tolong direvisi namanya GKPS Harapan Indah. Na paduahon, terima kasih bani Pak Preses, halani nantuari domma ijalo hanami bahan rakor, langsunglah kami melakukan cross check dengan anggaran keuangan GKPS yang 1 miliar ini. Dan sudah, terima kasih sudah direvisi. Namun revisinya juga masih terlalu tinggi bagi kami. Karena jika dilihat dari semua resort yang 15 resort lainnya, kenaikannya hanya 4 atau 5 juta. Kalau kami naiknya langsung melejit 128 juta. Gitu ya. Kami tidak mau menahan rezeki atau berkat Tuhan, tapi secara tertulis administrasi saat ini saja kami masih 60%. Walaupun masih ada 3 bulan, ya kemungkinan masih dapatlah 150 juta. Berarti kan hanya 500. Padahal targetnya itu 634. Jadi kalau ibaen nasiam Resort Cempaka Putih 760, menurut kami tidak realistis. Jadi mohonlah agar dilakukan revisi. Karena resort lain pun kalau kita lihat yang setahun ini dan tahun akan datang, bedanya hanya 3, 4, 5 juta kok. 1% nggak nyampe. Jadi mohon untuk dilakukan revisi setoran keuangan umum dari Resort Cempaka Putih. Na patoluhon, saat Zoom fundraising dengan panitia fundraising dan preses beberapa bulan yang lalu, dijanjikan bahwa fundraising untuk GKPS hanya itulah yang terakhir. Dan solusinya untuk ke depan 2022 dan 2023 akan dimasukkan di pesta olop-olop. Namun saat ini terlihat dimasukkan ke olop-olop ada dan panitia fundraising juga ada. Jadi saat di Zoom itu yang kami tangkap adalah setoran olop-olop itulah yang akan menjadi dana fundraising, namun ternyata ditambah posnya lagi saat ini. Kemudian yang terakhir tadi disebutkan ada setoran untuk distrik yang akan disampaikan dan itu untuk membiayai operasional distrik. Pertanyaan pertama saya, apakah nanti setelah ada setoran partian dari jemaat ini, dari resort ini, untuk tim pembinaan di distrik itu, apakah mencari lagi dana dari jemaat atau tidak? Kedua, bagaimana mekanismenya? Mekanismenya untuk kegiatan apapun untuk pengumpulan dana tersebut. Harus ada tim independen untuk menerima dana tersebut. Tidak mungkin langsung ke Pak Preses ataupun tim yang lainnya. Karena ini adalah setoran resmi untuk distrik. Jadi itu saja yang kami sampaikan. Terima kasih. Horas. Terima kasih ma Bapa na parpudi, humbani na i ruangan on, dungkon sihali na Zoom. Ai ma Bapa pengantar jemaat hun GKPS Bandung Selatan, bahen ma sintuanta Riden Sipayung. Ya, horas, terima kasih. Terima kasih hubani nasiam pimpinan sidang na dob mambere panorang hubannami. Ya, na perlu informasihon hanami bani rapat on, ai ma bani rencana atau program kerja bani tahun 2022. Sonai homa isangkut pakon nasiam ijon, ai ma tahun 2023. Ya, sesuai hubani rapatta atau koordinasi tahun 2019, ijai bani panorang ai iputushon do bahwa GKPS Bandung Selatan mangadongkon pesta tahun 2020. Tapi alani situasi pakon kondisi na ialami negaranta on, ai ma COVID-19, jadini lang jadi. Janah homa bani tahun 2020 lang adong rapat koordinasi. Jadi tindak lanjut ni ai sonaha rencana ai lang adong keputusan na iadongkon program distrik 7. Bani rencana nami alani lang jadi ai tahun 2020, pangindoan nami hubani nasiam, khususni Bapak Presesta distrik 7 on, pangindoan nami dengan hormat, bani tahun 2023 ma irencanahon hanami pesta ai, sekaligus ai ma pesta batu onjolan GKPS Bandung Selatan bani semester 2. Ya, ai ma pangindoan nami, ase mase ibaen hanami jai alani bani tahun 2022, domma adong terencana ijon ibaen nasiam. Lang mungkin homani hanami mangindo ijai. Lang mungkin homani ibagas na sataun tolu hali kan. Jadi mempertimbangkon alani bahat dope na kewajiban-kewajiban nami GKPS Bandung Selatan na laho siparaekon nami. Jadi bani tahun 2023 ma ipangindohon nami bani semester 2. Holi, ai ma elek nami hubani nasiam. Terima kasih. Terima kasih ma pengantar jemaatta hun Bandung Selatan. Ai ma ninuhur nami humbanta na hadir secara offline bani ianan on, na mangihut, ai ma tanggapan humbani hasomanta na via Zoom. Na parlobei ai ma Bapanta Sekretaris Resort Yogyakarta, Bapanta Sintua Mori Waruwu Yogyakarta. Silakan Bapak Sintua Waruwu. Diatei tupa, Bapak Moderator, Bapak Pendeta Richard, nami Wakil Ketua Resort i Resort Yogyakarta, sekaligus anggota Sinode Bolon perutusan hun Yogyakarta. Terima kasih bani panorang na ibere nasiam bannami. Na pertama, hanami merespon positif tentang wacana diskusi, adanya diskusi pembahasan revisi tata dasar dan tata laksana yang kami harapkan ini bersifat bottom up, melibatkan jemaat, resort, dan anggota Sinode Bolon. Ase ulang terjadi use holi pengesahan songon Sinode Bolon na salpu, terlalu banyak dinamika dan kita tidak mengerti. Padahal itu untuk kita semua jemaat. Jadi anggo boi namin tongon-tongon ma on ibaen, dijaring dari jemaat itu sampai holi tingki Sinode Bolon boi iputuskon hita. Na paduahon, pangindoan nami hubani praeses namin, anggo boi resort-resort ini dikoordinir dalam bentuk forum lah. Atap baen ma forum ni pengurus resort, ase unang adong kesimpangsiuran informasi, sonai ge perencanaan yang matang dalam setiap resort. Piga-piga kebijakan na ibaen ni distrik, atap pe na domma isiapkon bagas laporan pe ai bahat na miskoordinasi. Langsung do berita on mungkin atap langsung hu pendeta resort tumang, tanpa meminta input dari pengurus resort. Jadi menurut nami ini penting ada forum pengurus resort, ase boi terjaring informasi yang sebenarnya, realita informasi atap pe keadaan ni kuria-kuria. Lang mungkin ibaen hita langsung koordinasi PHMJ ganupan, tapi minimal ada koordinasi dari pengurus resort. Jadi mungkin catatan do on, alani piga-piga, apalagi na terjadi bani pandemi on, adanya apa, kurang komando. Jadi nokon ada missing leader. Jadi kehilangan kita masalah komando dan koordinasi. Jadi mungkin ini perlu usul nami bon bani Bapak Preses, ase boi ma ijajaki ada forum koordinasi minimal lah di pengurus resort. Nah, patoluhon ai ma adalah perlu memikirkan bentuk pelayanan yang melibatkan wilayah di luar Jabodetabek Bandung. Domma piga-piga hali rapat koordinasi padas hanami on, anggo boi Distrik 7 lang fokus tumang bani Jabodetabek Bandung, Yogyakarta, Surabaya, Kalimantan, dan Bandar Lampung juga bagian dari Distrik 7. Mungkin lang seintensif bani nasiam na adong i Jabodetabek Bandung, tapi minimal ada perhatian. Halani merasa tidak terpikir ataupun tidak terlayani ini jemaat-jemaat di luar utama ini. Sebagai bentuk ni adalah lang pi marayoh atau marayoh maningon ai, lang semangat kuria-kuria non Jabodetabek Bandung marrapat koordinasi, halani lah tidak ada